velkomin að Rauða borðinu á Samstöðinu klukkan 8. Það var ekki sagðar fréttir hérna, við erum það var reyna að finna eitthvað fjárhagsgrundvöll til þess að halda áfram fréttaflutningi en hérna eru fréttamennirnir samt, Björn Þorláks og Sigurjón Magnús. Gott kvöld. Þetta er ekki stór fréttadagur, það er svolítið timburmenni eftir Grænland, það sem var svona spenningur fyrir ykkur fundi sem var síðan ekki neitt. Nei, eins og flestir reiknum með reyndar að það ekki. Jó, ég held að við höfum nú sagt það. Það var svo kam og fór út í smókuna. Já. Það þóttu mörgur smart. Við erum veltað fyrir hvort það verði ekki að prins. Ég reykti prins mikið. Og Danir reykja mikið. Þeir voru síðustur allra til þess að hætta að reykja á veitingastöðum. Já. Það manni til því. Má ekki enn reykja á Jónshúsi. Það var bara hægt fyrir ótrúlega fáum árum. Já. Þeir komið þangað. Já. Ég man að það var eitthvað að fá sér að borða eitthvað í Danmörku og það bara alveg hissa og það var allir reykjandi. Það er búið að afleggja það eiginlega í öllum löndum. Drottningin reykti náttúrulega, fyrir opnum tjöldum. Það var reykingar hjá Dönum voru mun meiri þéttbíl heldur en sjábíli. En sko það sem náttúrulega... Þetta er náttúrulega, þetta er eina sem var hægt að ræða eftir fundin. Það var náttúrulega sýnir að hann... Það var ekki mikið. Nei, það var ekki þannig. Bara Bandaríkjamenn tilkynntu það að þeir ætla að taka Grænland. Er ekki stærsta fréttin bara tengd Grænlandi og vilja Trump til yfirtöku á öllum heiminum? Þessi undirskriftasöfnun sem er í gangi núna gagnvart verðandi sendiherra Bandaríkjanna. Sem er að beðast afsökunar. Það kallaði þetta sig efsökun. Að hann beðist afsökunar ef að einhver móðgæðist. Nú, já, svoleiðis. Þetta heitir efsökun, þetta er ekki afsökun. Já. En hann við ræddum þetta aðeins í Trump-tímanum í gær. Billy Long heitir hann, fyrrverandi þingmaður, fyrstu stuðningsmannum Trump. Hoppaði á Trump-lestina eins og ég held að hann hefði orðað það sjálfur. Það mynda hann á Vísi þar sem hann er ekki bara Make America Great Again, heldur Make Israel Great Again. Það er ekki svoleiðis kall, sko. Þetta er nú engin hvalreiki á leiðinni hingað til okkar. Þannig í laginu. Já, ég ætla líka að segja það. Þetta var einn skepna úr í þaðri farið, sko. En ef þið verða að sækja vinnu og þið ætluðu að koma vel fyrir, þá væri þetta ekki frábær byrjun á starfsferli. Hann er ekki að sækja vinnu í okkur. Hann er búinn að sækja vinnu hjá Trump. Hann fékk vinnu hjá Trump. Og hann er bara að tala við hann er alveg saman hvað okkur finnst. En kaupið þetta sé bara grín? Þetta er eigum að taka mark á, það er sagt svona í Bakarbyrgjum og það er náttúrulega komið að sumleiti var sumt af því sem Trump bara segja að já, menn bara tala svona eins og það sé svona innistæðulust eins og reyndar Bakarbyrgis tal getur verið, það stundu getur að verið bara svona anstíkilegheit, við nú stundum talað að það sé gott að hlusta á þjóðmál spjalli til þess að heyra hvernig talað í Bakarbyrgjum valhallar. Það er eitthvað svoleiðis. En mér finnst þetta að vera svona, þetta er ekki fyndið í hans Bakarbyrgi, nema að sé eitthvað til í því, sko. Það eru fáir sem hafa þann húmor sem eru bara með algjörlega fullkomlega absúrt húmor. Það segja eitthvað sem bara meikar engan sens að það sé fyndið. Þú heldur að sé meira bak við þetta. En erlendir miðlar hafa skrifað þetta mál eins og það sé ekki grín og það hefur verið fjallað að svona stönd geti orðið banabiti Trump, sko. Ef hann ætlar sér of mikið, of hratt að með þessari hugmynd að Ísland sé næst á fórnarlamba listanum í aðeins annari stöðu en Danmörk en Grænland af því Danmörk af því Grænlandi er ekki fullveldi er það ekki rétt skilið hjá mér? Þeir eru fullveldi en þeir eru ekki sjálfstæðir. Ég segi það, sko. Raunverulega hefði maður getað sagt að hvað var danski sendin eða utanríkisráðurinn að vappast að það? Já. Því þeir eru bara í ríkjasambandi við Danmörk. Já. Og Danir með utanríkismálið þeirra. En það er ekki þannig að Grænland heyri undir dönsk stjórnvöld. Nei, en í utanríkismálum, þess vegna var hann náttúrulega. En það hefur aðeins verið fjallað að þessi heimskulegi brandari, ef þetta er brandari hjá þessum verðandi sendiherra Íslendinga, að hann hafi augrað og ítt á takka og efli mótstöðu og hraðinni. Ég held að þetta skipti engum máli innan Bandaríkjanna, sko. Ég held að enginn í bandu. Nei, alveg saman, sko. En það bara hér eins og þú segja, það er undirskrift á söfnunum að afþakka hennan kvalreka. Ég var eitthvað að skoða svona fylgið við Trump. Það er hann er alltaf í svona 42%
sem eru sátt við hann, Bandaríkjunum, 54% ósátt. Og það hefur verið svona, hann hefur verið með mesta stuðningin, það hefur fallið minnst stuðningur hans við hann í innflytjendamálum, en hann er líka að falla. En síðan það er verðbólgan, efnahagsmálin, sem eru að grafa undan honum. Sko. Ég held að það sé það sem að mun skipta máli í Bandaríkjunum, ekki Venezuela eða Grænland, ég held ekki. Sko. Hann er þannig að selja. Sömu vandamál og Kristrún Frostadóttir stendur frammi fyrir núna hér á landi. Það er verðbólgan. Hann er fann að selja olíu frá Venezuela. Hágeð olíu. Það segir hann, já. Trump. Hann segir það. Já. Það er bara að taka olíuna, hún mun öll fara til Bandaríkjanna og bandarísk olíufyrirtæki munu endurreisa olíuðinaðinn í Venezuela. Allir forstjórar, allir stærstu fyrirtækina segja að svo verði ekki. Þannig að það er bara svolítið munur á því sem hann er líka heldur ræður og segir að hann sé búin að berja niður verðbólguna. Hún er nákvæmlega sama og var þegar hann kom. En hefur hann látið taka mynda sér með sleggju? Nei. En hann hefur sagði eitt, þegar ég kom að þá var mesta verðbólga sem hafði verið í sögu Bandaríkjanna. Og enginn vissi almennilega hvað er hann að tala um. Sko. Það kom svona kúfur í verðbólgunni eftir COVID 2003, en var meira búið að sjatna niður í eitthvað svona 3,5%. 2023. Og var búin að sjatna niður í svona þessi 3,5% áður en hann kom. En hann var að tala um að hann hefði unnið á það. Það er bara... Það var Sleepy Joe sem gerir það. Það var raunverulega þannig. Og svo var náttúrulega verðbólgu kúfurinn þar, ég man ekki alveg hvað hann fór upp í, það var 7-8%. En þú þarft ekki að fara nefna bara í hruni 2008 eða ég tala ekki í kreppuna og eitthvað fleira til að vinna eitthvað. Og hann var eitthvað að segja, já, maður var eitthvað að finna að því að ég sagði að þetta væri mesta verðbólga í sögunni sem ég barði niður, sem hann náttúrulega gerði ekki. Þannig að sem svo ég ætti að segja að þetta væri mesta verðbólga í 49 ár, sem þá hvað, svona 1980 eða svona olíu kreppu verðbólgan á Jimmy Carter tímanum. Og ég er að skipta bara yfir það. Þetta er ekki mesta verðbólga sem hefur verið í sögunni, sem þetta var aldrei. Heldur mesta verðbólga í 49 ár og það eru 2 kúar sem eru hærrið það á leiðinni. Sko. Hann er náttúrulega ævintýralegur maður. Já, ég verið að fylgja svolítið með honum og mér finnst ruglið í honum verða alltaf meira og meira. Sko. Nefn að ég sé bara, talaðum sem þól við myglu er þannig að það er að grafast undan því en þú verður ekkert varfið það fyrir allt í einu bara þólur ekki myglu. En það getur verið að ég sem búin að hlusta svo mikið á hann og var að reyna að fylgjast með þessu að allt í einu sem ég bara komin í það ég bara þoli ekki meira rugl frá Donald Trump. Voru ekki aðeins að fjalla um það í Trump-tímanum í gær að hann væri að eldast og sæjust mörk á því? Það er ótrúlegt að hlusta á þetta. Og ég velti fyrir mér að eins og Þorgerður Katrín og fleiri sem er eitthvað að tala um Bandaríkin, og Kristrún í viðtalinu. Þessu traust samskipti við Bandaríkin. Ekki er það að horfa á þetta, hvernig hann talar. Mér finnst þetta orðið ótrúlegt mál orðið Það er þá allan með aðstofmenn til að hlusta á þetta. Og hann var hann að hóta, þess að ég ætla að breyta þessu í Trump-tímann. Hann var að hóta því núna í dag að setja svoköldu uppreisnarlög, að skilgreina að það væri bara uppreisning gangi í Minnesota út af mótmælunum, út af morðinu sem að ICE, hinn vopnaða útlendingastofnun framdi. Skauti bana. Hann ætlar að setja skilgreina að segja bara uppreisn og hann getur sett herrlög. Þetta er bara komið svo langt Þannig að mér finnst stundum svona, ef þetta er svona, ég er ekki að segja að verði endilega þannig, en eigum við ekki að horfa á það alveg þannig. Eigum við til þess ekki að ræða það hvernig er NATO án Bandaríkjanna. Og þá er náttúrulega kemur ljós að NATO án Bandaríkja er ekki neitt. Við skulum tala um það, við skulum ekki vera að blekkja okkur að það sé til eitthvað fyrirbyrði sem heitir NATO. Ef að það er ekki þetta stóla á Bandaríkjum, þá er það ekki til og þá er þetta bara, það er eitthvað dót sem að Frakkar eiga og Bretar. Þeir eiga nú einhver kjarnorkuvopn, ég veit ekki hvað það er. En þú veist, bara að fara að skoða það, hvað það er. Þannig að það er eins og Þorgerður Katrín segir að utanríkismál eru innanríkismál á Íslandi. Já. Það eru kannski stærsti málin. Helst innanlandsmálin. Helst innanlandsmálin. Mér finnst þetta sem fólk talar helst um. Við vorum með prófkjörslag Samfylkingarinnar í gær og mér finnst fólk vil tala um það við mig. Já. Ég hef ekki ennþá verið neitt sem hefur sýnt áhuga á Viðreisn, kannski er ég lokar í einhverju búblu, þessi bara engin Viðreisnarmaður í minni búblu. Ég hef ekki séð neitt áhuga á því. Það er sikur frétt um það. Nei.
Ég heldur þetta klárist ekki fyrir en tilkynningaskyldan fyrir en á morgun. Já. 16. Þannig að kannski fólk að bara bíða. Já, getur verið. Við ætlum að reyna að fá þau eða ekki í spjall í næstu viku. Jú, það náttúrulega mjög stutt í úrslit í prófkjöri Samfylkingarinnar. Hvað 15 í dag, 9 dagar, þá liggur þetta fyrir. Ég held að Viðreisn ætla að klára fyrir mánaðamótin. En hvað lesið út úr þessu með Pétur Marteinsson og Skerjafjarðarlóðirnar? Mér finnst þetta ekki gott fyrir hann. Það eiginlega mesta megin í Reykjavík undanförnum árum eru lóðabraskar sem að fengi útlutað lóðum og selja það síðan næsta við fjalla þetta í orkureiknum. Ég held að það hafi verið losað þá 4 milljarðar upp í Ártúnsbrekkunni og þar. Þegar þorpið keypti þar, þá þetta voru einhverju kallar í Gamma sem að tóku til sín 4,5 milljarðar minni mig þá. Og þetta er bara algjört mein í samfélagið. Það er kannski að leggjast 16 milljónir á hverja íbúð út á lóðabraski. Uppbæðnar í honum er ekki alveg svona háar, en þetta er samt. En fengu Pétur og félagar lóðurnar bara gratist. Þurftur ekkert að borga fyrir þar? Nei, ég er ekki, þeir allavega, þegar hann selur það, þá er hann með miklum hagnaði, sko. Já. Og hann segir að þetta sé raunlega ekki hagnaður vegna þess að þeir hafi eytt peningunum á leiðinni í að borga arkitektum og svona. En þá kæmi það alltaf fram sem útgreiðsla úr félaginu hans, sem arður. Það er svolítið erfitt að segja að þú sett með, þú gerðir ekki neitt, áttur eitthvað í 5 ár, það er ekki eins og komið skóflustúka, sko. Og þú selur það með miklum hagnaði. Og þú ert að segja að peningurinn hafi farið í arkitektarleiðinni, en hvaðan kom þá arðurinn sem þú greiddir út? Þannig að það er eitthvað... Já. Ég myndi segja að hann væri í vondum málum, sko. Þannig að Jóli, ef hann er aðal ráðgjafinnes, hann hlýtur að vera... Með magasár. Hver segir þú? Jóli. Hver er það? Formaður ungs jafnaðarmanna fólks, eins og það heitir núna. Hann er að kynni sig með þessu nafni. Við erum ekki að hæðast á hann með því að... Nei. En svo veit ég ekki hvort kjósendur fara svona djúpt í þessi mál þegar þeir ganga til atkvæða. Það voru nokkrir eftir þáttinn okkar í gærkvöld sem að skrifuðu það á samfélagsmiðlum að Pétur hefði svo mikinn sjarma. Hann myndi bara vinna allur sjarmanum. Já, en ef svo kemur fram að hann hafi kannski ekki sagt satt og rétt frá, ég veit ekki, ef það er það. Nei. Og hann sé að hagnast 10 milljóna. Það er ekkert verra, sko. En kosningunum 2021, þá voru, held ég, kannski 3 vikur til kosninga. Þetta voru síðustu kosningarna sem að Logi leiddi fyrir Samfylkinguna. En þá var komið í ljós að stjarna Samfylkingarna í þessu kosningu var Kristrún Frostadóttir. Og hún var mjög framalega í öllu. Þá kom Morgunblaðið með fréttum það að hún hefði fengið stóran, feitan kaupauka út úr Kvikkubanka. Og þá hvarf hún. Hún eiginlega sást ekki síðustu 10 dagana í kosningabaráttunni. Ég held að hafi verið vegna þess að hún hafi, eins og fólk gerir oft þegar gengur inn í pólitík, þá allt innu bara verður hissa á það hvað er mikil harka, hvað er það sem að þú taldir að ættir svona eitthvað frið, bara að þú átt hann ekki. Ég held að það verið út af því frekar heldur en að Samfylkingin hafi sagt þess svo að við skulum fela hana. En mér finnst þetta að vera svipamál. En svo hefur fólk rætt við mig eitt augnablik í þættinum í gær og það er þegar Heiða spyr okkur hvað hún eigi að gera, hvað var þar bílastæðin. Hvað eigum við að gera, spyr hún í þættinum. Ég var búin að spyrja hana, okkur gerir þið ekki? Það er borgarstjóri sem á að segja okkur hvaða lausnir borgarstjóri ekki að leita ráða hjá okkur strákar. Þetta kom að því að fólk tók eftir klaufanlegu augnablikki. Að ráðherran er allt inn að grípa inn í þetta. Atvinnuvegar ráðherra út af þessu bílastæði okri. Borgarstjóri. Við spurðum hana, og því hún nefndi það, og þá spurðum við Akkur er borgin ekki búin að gera eitthvað? Þetta er búin ástand sem voru að vera í borginni. Hvenær byrjaði þú fyrst að kvarta yfir bílastæða kostnaði niður í bæ? Ég hef ekki gert opinberlega allavega. Nei, en svona 6-7 ár. Mér fannst það þegar ég þurfti að fara þegar á Hringbrautinni sinni í viku. Fannst mér þetta svolítið mikið, sko. Það er hættulegi kjallari þar sem að 2 geta rukkaði á sama svæði út á milli 1.500–2.500 krónur fyrir smá stopp, sko. Það er svolítið mikið, sko. Þannig að mér finnst fólk voru að tala um þetta í 6-7 ár, sko. Þannig mér finnst að borgarstjóri ekki geta sagt eitthvað borgarstjóri á að hafa lausnirnar, sérstaklega þegar hann er í framboði. Og mér finnst þetta eitt af því sem fólk kvartar yfir í bænum. Þessi orðið erfiðar að búa þetta og þá verður fólk náttúrulega að bregðast við því og kunna eitthvað svör saman með öll þessa umferð og svona.
Það er ekki endalaust þetta, við láta eins og þetta komi bara öllum óvart, sko. Það er allir að koma öllum óvart í, sko, 3 mánuði. En ekki 3 ár og ekki 30 ár eins og Sundabraut því að vera 30 ára. Já, reyndar nota ég bílastæðhúsin mikið ef ég fer í miðbæinn. Þú hefur engan annan kost, er það? Þú hefur engan annan kost ef þú ferð í miðbæinn en að nota bílastæð. Þau eru svo fá. Já, það er hægt að kaupa svona miða eða ekki. Já, jú. Herðu, en Alþingi kom saman í gær, það voru litla fréttir af því. Já, og ónýttar fyrirspurnir á Alþingi. Maður hélt að þeir spurt einhver alvöru mál, Grænland eða eitthvað, en nei, þeir voru bara spurt jólakökur og furstatertu, sko. Það er í matinn í möndunum. Greinilega löngu búin að semja spurningarna, sko. Já, þeir voru ekkert að bregðast við svona, því sem er að gerast í heiminum. Það byrjaði ekki með svona sprengjur. Reyndar Ingibjörg Isaksen sem enn er líklegust til að vera næsti formaður Framsóknarflokksins að ég held. Já. Hún var að spyrja hvort að þeir, sko, Framsókn væri búin að vera með menntamálin í 7 ár. Og hvort að ríkisstjórnin vildi nú ekki stökka á vagnin hjá þeim og laga það sem þarf að gera í menntamálunum sem þau höfðu verið með í 7 ár, sko. Það var afskaplega furðulegu málflutningur. Opinbera rannsókn á Lilju Alfreðsdóttur. Já, og Ásmund Einari. Já. Þetta er mjög sérstakt, sko. Er hún í formannslag með þessari fyrirspurn? Er hún komið í veg fyrir að Lilja... Sigurður Ingi var með henni í þessu reyndar, en hún kom í fyrirspurnina. Já, Sigurður Ingi er ekki Lilju megin, skils mér. Nei, ég held að hann sé að fara að draga tilbaka að hann ætla að hætta, held ég. Finningan kandidat í þetta, hvað er það að gera? Willum Engi, sko, veit ekki hvort hann er með fullan stuðning, færi aldrei fram nema að væri vissum að myndi vinna. Það er alls konar blóðugar sögur hann á bakvið sem er ekki verið að fjalla. Það var ein frétt út af þessu blaðamannafundi. Þar kom Jón K. Jakobsen sem nú komið til okkar, eða ekki? Jú. Hann er faðir drengsins sem að dó á Stuðlum. Já. Hann mætti á fundin. Ég fylgd með blaðamann eða einhverju fjölmiðli sem ég reynda vissi ekki að vera til. Samson.is. Samson.is. Sama letur og Samuel var skrifað hérna málið. Var hann ekki með blaðamann að passa? Ertu búin að skoða þetta? Hann er með svona passa utan hálsinn. En hann kemur og ávarpar þau sín mál. Og það fréttina voru það, þú veist, hvort þetta væri mætti eða hvort þetta hefði verið eitthvað mistök eða hvað. Nei, hvort að þetta var blaðamannafundur, hvort að hann væri blaðamaður. Ég skildi þetta þannig. Já, mér er ekki bara allt í lagi. Ég er ekki að sitja út á það. Nei, en mér finnst bara fréttina alltaf að vera, þú veist, hvort þetta hefði farið eitthvað á böndunum eða eitthvað svona. En maður sem hefur mist son sinn og mér finnst hann alltaf að hafa málfrelsi, sko. Já. En það var ekki tekið af honum hana. Svo bara ykkur blaðamaður ykkur stað sem að byrjum á þetta með bara fyrir okkur eitthvað. Þetta var ekkert. Við ætlum að gefa honum málfrelsi hér á Samstöðinni næstu viku. Ég er búin að bóka henni viðtal meðal annars til þess að ræða þetta. Mér finnst þetta svona þetta var eiginlega aðalfréttir frá þinginu í vikunni. Já að svo var eitthvað reyna að sauma að daða má hana, það var ekkert nýtt. Mér finnst eitthvað að þessu hjá ríkisstjórninni. Ef ég verð ríkisstjórninni sem ég er ekki. En stjórnarandstöðinni? Hún bara bregst við það sem hinni gera. Mér finnst að ríkisstjórnin hefði átt að halda fund fyrir þingið og segja að þetta eru málin sem við ætlum að ná í gegn í vetur. Þetta eru verkefnin okkar og bara alveg frá fyrsta degi stýra umræðinni. Þetta þing er komið saman til þess að afgreiða þessi mál. Og hann er að vera einhvern veginn svona þess að fyrir að þingi bara byrjar í einhverjum ótilbúnum fyrirspöttum og einhvern veginn í miðju kafi í einhverju gömlu leikriti sem allir er búin að missa á. Sko. Jóhanna Vigdís fréttamaður Ríkisútvarpsins spáði því í einhverjum útvarpsþætti á Rás 1 held ég í gær, hvort það var Samfélagið í nærmynd eða hvað það var, að það myndi ekki mikið ganga undan ríkisstjórninni. Og hún taldi að það færi mjög mikil tíma í gamla máli bókun 35 afsikið og ég sammála þér það er eins og að sko ríkisstjórnin sjái fram á bara að það verði erfitt að setja málið á dagskrá og koma þeim áfram og það hlýtur að vera aðal ástæða þess að þau segja okkur ekki hvað við ætla að gera. Þeim hefur ekki gengið vel hingað til. Nei.
Það strönduðu mál. Það ekki komið málar frá það gengur ekkert mikið undan þessari stjórn. Það voru mál sem að alveg leikur ljóst fyrir allu þing, það er mikill meiri út í þinginu fyrir, eins og til dæmis útlendingamál dómsmálaráðherra. Þau strönduðu í sumar, þau strönduðu aftur í jólin. Þannig það er eins og sé eitthvað sem að veldur því að þú veist, það er eitthvað ef þú kemur ekki málum í gegn sem engin andstæði við. Það er mitt. Já, hvað kemur andstæðan til þess við útlendingamálum? Það er engin andstæða, sko. Nema það sé bara þá inn í ríkisstjórninni sjálfri. Já. En ég held að sé bara þannig að til þess að koma einhverjum fjárlónum í gegn, það var eina sem komst í gegn núna, eiginlega. Ekki? Jú, það var bara þannig. Og ég finn að þú varst í þinginu í gamla daga að fylgjast með. Það var aldrei þannig að það væri bara fjárlögin sem komu fyrir jól. Það var alls konar mál. Nei, það var samt oft fætingur, sko. Já, vaka fram á nótt. Milli jól og nýjárs og svona, sko. En þegar þingið hætti skyndilega þarna í sumar, þá var sagt, sko, já, við verðum að henda öllum þessum málum en við munum bara taka upp þau strax í haust og þá eru þau undirbúin eitthvað svona. Ekkert að þeim málum fóru í gegn. Nei. Þannig það er eitthvað. Ég held að ríkisstjórnin ætti að fara, þeir finnst þau ganga vel hjá ríkisstjórninni. Þeir finnst hún afgreiða nógu mörg mál. Finnst þér? Finnst þér afgreiða? Nei, finnst þér ríkisstjórnin ganga vel undan henni? Nei. Það má bæði setja spurningamerki við vaxta málin og verðbólguna og verkstjórnar hugtakið. Þetta á að vera svo mikil verkstjórn. Það endar sem einhver brandari, sko. Ef þau fara ekki að spýti í. Já. Það er eitt sem að auðvitað stýra, þá verður að tala svona inn í hópinn, þannig að allir viti sér samtaka. Við erum með heimsmálin á hverfanda hveli. Þú veist, Þorgerður Katrín fer í alla fjölmiðla nema reynda samstöðuna. Og endurtaktu þetta, sko. Hún talar alla fjölmiðla nema okkur. Já. Kemur hún ekki hingað? Nei, ég held að vilja það ekki að því að hún veit að við verðum með beittari spurningar, ég veit ekki. Á ég að prófa bókana? Já, prófa það. Ég segðu að ég verði ekki við borðið, það kannski kemur þá. En hún kemur og ég myndi ekki segja það að þegar hún mæti að þá séu allir síðan, já, nú, ok, já, þetta þá, það er ekki þannig, sko. Hún er frekar að svona gefa, hún bara talar í og úr einhvern veginn. Þú veist, það er ekki eins og þau sem eitthvað plan, hafið tilfinninguna ríkisstjórnin sem eitthvað plan. Í sambandi við utanríkismál eða öryggismál Íslands eða eitthvað, ég verð ekki verið það. Nei, ég tristi mig ekki til að segja til það. Okay. Kannski ekki. Það er vaxandi atvinnuleysi. Það er verðbólgan er ansi slæm. Það var ekki 70-80% af þeir sem eitthvað fyrirtækir að segja þeir ætla að segja fólki. Þannig að atvinnuhorfur eru slæmar. Nú erum við með 2 hagfræðinga í efnahagsráðuneytinu og forsætisráðuneytinu. Mættu þeir að koma það sem við erum að fara í gegnum, það er þetta og það við ætlum að gera með þessum hætti og það er ekkert svoleiðis samtal. Ekki svo við vitum. Nei. Sko, villi okkar Birgis á Akranesi út af hvað verðbólguna að vaksa. Þá segir hann, nú byrjað milljarða flutningu frá skuldugum heimilum yfir til fjármagnseigenda. Sko milljarða. Ég held að hann hafi reiknað daginn að sko bara ákvörðunum að hækka gjaldið á bílana. Það eru 14 milljarðar sem verður lagt við þurfum að borga til fjármagnseigenda. Stóri ykkur verðbólgu. Já, bara þetta eina atriði. Það eru 14 milljarðar. Og þú verður náttúrulega eins og kallaða atriðsetta, þú verður að tala þetta. Þú getur ekki látið Villa og stjórnarandstöðuna það. Mér finnst þetta vanta í ríkisstjórninni. Það er líka allir lagi að sé formaður starfsgreinasambandsins sé vakandi fyrir svo tala það. Ég er ekki hvort yfir hans að gera það, mér finnst að hinn er að hafa sko fórustun í málunum. Og við erum þá líka að fá Villa til okkar sem er búin að láta reiknandi út fyrir sig. Það vantar mögulega eitthvað í stærstu málin þegar sólarhringsumræðan dag eftir dag læsi barna. Og mitti marga Inga Greinla. Inga mitti marga Greinla. Já, hún líka er ekki svolítið að koma í ljós að það sem hún var að segja var ekki alveg, hún var ekki hárnákvæmt. Nei, hún var að kenna kennslu í byrjandalæsi og svo koma allir skólamennir og segja að það stenst ekki, við sjáum engan mun, það voru að tala að það væri byrjandalæsi sem að væri þess valdandi að drengir
útskriðust ólæsir. Já. En mér finnst það umræðan snýrst líka svolítið hvort að þetta gefa út einhvernir í tölustafum eða bókstöfum og máli getur ekki snúist það. Ef það vandamálið, þá ekkert vandamál í íslensku menntakerfi. Ekki neitt. Ekki í íslensku þjóðfélagi bara. Nei, bara þá getum við bara þá getum við bara að fara heim og haft það gott, sko. Hvort að sé B plus eða 7,5. Já, það ekki. Ég er nú hrifnar að tölustofunum samt, sko. Og því að það er búið upp á rifrildu þetta, þá ætla ég að skella mig í það. Herðu, við ætlum að vera með ýmislegt í þættinu. Eftir kemur það sem er kallað altunga í birtingi. Maðurinn sem segir að við lifum í allra besta heimi, allra bestra heima. Já, og færi fyrir... Gíslason, hann er kallað frumkvöld, ekki? Jú, hjá Gritt, hann Hjálmar er áhugaverður náungi. Hann er ekki bara einhver businessmaður út í bæ, hann hefur líka sýnt rekstri fjölmiðla mjög mikið áhuga, var einn af aðaleigendum Kjarnans áður og hefur svona verið Sittur það núna í fúlum minnihluta? Já, hefur verið með samfélagslegt erindi svona á einvörum og honum var það á að skrifa eftir, það var aðalega eftir fréttaannál Ríkisútvarpsins sem er eins og ár eftir ár og áratug eftir áratug, það 99% þeirra viðburða sem eru nefndir þar eru neikvæðir með einhverjum hætti og hann fór að benda á það að margt hefði aldrei gengið betur í heiminum heldur en á árinu 2025 og eftir að hann talaði í Kastljósi daginn þá Sólveig Anna Jónsdóttir, hún hjólaði í hann og sagði hann fullan af forréttindablindu og þegar hann væri að ýta því að heimurinn væri bara æðislegur líka sko, ekki bara slæmur og það var það voru margar spurningar sem að kviknuðu hjá mér sem bara blaðamanni og svona Íslendingi og veraldar veru þannig að Hjálmar kemur hér í mjög ítalegt og mörguleiti finnst mér áhugavert viðtal í kvöld, við ætlum að byrja dagskrána því. Hann hefur lengi haldið fram sjónarmiðum sem hvað heitir hann sænski læknirinn sem var alltaf að benda á að það hefur aldrei verið færri stríð og aldrei fleiri sem að hafa unnið sig upp úr fátækt og eitthvað fleira. Og hann hefur í mörg ár verið að endurflytja eiginlega þann boðskap, Hjálmar. Ég sagði stundum þegar það var verið að þylja þetta upp og þá sé eiginlega allt sem hefur verið að þylja hann upp er eiginlega verk kínverska kommunistaflokksins. Það sem að honum finnst hafa tekist hvað best til á árinu, það eru Kínverjar og hvernig þeir eru að búa til sólarorku og endurnýjanlega orku og allt það. Þannig að svona til marks það að veröldin er ekki svarthvít. Þú varst með einhverja mannesku daginn í viðtali sem að sagði að Kína væri ógeðslegt land og svo rættur við aðra mannesku sem að sagði að Kína var nefnilega ekki bara ógeðslegt land, þetta er líka alveg frábært land. Þannig að bara svona, inn í þetta. Já, þegar þú búin að tala við Hjálmar, þá ætla ég að tala við Hilmar. Þór Hilmarsson sem er prófessor á Akureyri og komið fastagestur hjá okkur. Vin samstöður hennar. Mikinn vin samstöður. Já, og ég bara tekið eftir því að fólk hlusta mikið á hann. Hendir hann með svolítið svona aðra sýn á heimsmálin heldur en er víða annars þar. En ég tala við hann að því að mér finnst vera samfella í því sem hann er að segja sem að passa miklu meira við hvernig hlutinni þróa sko. Og ég veit ekki hvað við komumst yfir sko, það er náttúrulega að tala um Grænland og það er að tala um Úkraínu, það er að tala um Gaza, það er að tala um Íran, það er að tala um Venesúela. Ég efast við náum yfir þetta allt saman. Þannig að við verðum ekki mest á Grænlandi og kannski aðeins á Úkraínu því að Trump var að senda frá sér eina yfirlýsingu, hann er duglegur kallinn. Hann var að segja það að Putin var eiginlega til í að ganga frá þessum samningum en vandamáli var í Zelenski. Þannig að hann er núna á þeirri blaðsíðunni, Trump. Hann er ekki alltaf sömu blaðsíðunni, en núna er hann á þessari blaðsíðu. Og þegar það er búið þá er alltaf verður nýjung við Rauðabarðið, þá byrjar íþróttaþáttur. Já, íþróttaþátturinn, bekkurinn. Og ég ákvað að byrja með fá til mín bara 2 margreynda og rómaða íþróttafréttamenn, Guðjón Guðmundsson Gaupa og Arnar Björnsson. Það eru okkar bestu menn. Já, og það er náttúrulega eðlilega er það handboltalandslið sem er í
undir sem er smásjón. náttúrulega búin að marg vinna mótið áður en lagtur á stað. Það er pressa á Gaupi íslenska segir nú, hann handboltafélaginu. er nú grína þessu sko. Já. En það er pressa á þeim. Þeir verða að standa sig nú. Það var líka sem síðast og þar að vera. Ekki þar áður. Þá var fyrsta árið að Snorra og þetta mátti fara illa fyrir 2 árum. Í fyrra átti þetta fara betur en það fór. Við varum rosalega óheppin, alltaf bara einhvern marka hlutvall. En núna verða þeir að standa sig vel. Já, hann er sko, já, þegar landsleikur á morgun við Ítali og það er sem sagt sýndviðin ekki gefin eftir því sem segja um þessi strákar sem allt vita um þetta. Já, ég er alltaf svolítið svag fyrir Ítölum. Mér finnst alltaf ítalski landsliðsbúningurinn alltaf flottasti búningurinn, alltaf í fótbolta. Það er fótbolta. Það er aldrei sé ekki svipaði landsliðsbúningarnir í. Já, það er hérna, sá sem að velur landsliðsbúningin á Ítalíu, hann er betri í því heldur en það allir er aðrir. ekkert blátt í þeirra þjóðfána. Nei, þetta er bláu, það er sama á, ég held þessu kallaði bláir, það er ekki, sama á frakkanir, það kallaði sittlið bláa. Já. En Sigurjón, þora þeir Arnar og Gaupi ekki að vera bjartsýnir fyrir okkar hönd? Aðalega spenntir heyrðis mér á það. Aðalega spenntir? Já. Jó, það er svona, þetta verður bara að gerast, sko. Það er þannig að ef þú ert að fara í svona mót, þá er nú skemmtilega að fara inn í það bara byrja á fyrsta kaflanum. Ekki vera bara alltaf spenntur yfir hvernig bókin endar, sko. Nei. Þú getur ekki bara endað í... Já. Þú verður að njóta þess að fara leiðina líka. Smári bent okkur á að í gæri eða fyrradag að Ungverjar hafa ofta runnið okkur en við þá á liðnum árum. Og þessari öld. Á þessari öld, já. Bara mjög, talið ekki 6 leiki. Við höfum unnið 1 í jafntefli og þeir hafa unnið okkur 4 sinnum. Þetta er bara... Ég man ekki alveg tölum, það getur verið að vera 5 leikir. Ég held sko, ég vissi að þriðjudagskvöldið væri erfitt framöndan, en ert þú að segja að annað kvöld sé líka erfitt og líka sunnudagskvöldið? Já, allt kvöld. Okay. Allt mótið, sko. Þetta hérna, er bara þannig. Já. Svo finnst ég er að reyna að venja mig af íþróttaáhuga. Það er ekki hægt. Það er svona keppni, þess vegna nenni ég ekki HM næsta sumar, af því það eru 100 leikir. Ég nefnilega læriði það að leiðin til þess að hafa gaman að HM er að horfa á allt fara í gegnum riðlana. Því að þegar þú kemur í 16. úrslitin þá þarf þetta að vera að þekkja liðin. Þannig ef þú ætlar bara að horfa á þriðjudagsleikin að þá missur eiginlega af kynningu persóna sem er mjög mikilvægur þáttur í öllum skálsugum. Það er allt eða ekkert. Já, það er bara annarkvæmt tekur þetta allt eða sleppur. Herðu, en varðandi landsliðsþjálfarana sem að þú ert að í að ef að við lendum í 10. sæti, er hann ekki búin að missa vinnuna? Nei. Nú, 12. sæti? Ég veit það ekki. Ég er að spyrja þig. Ég segja sko 3 ár. Hann hafi 3 ár og hafi verið stígandi í þessu í hánum. En við lendum ekki inn einu 10. sæti. Ég er að spyrja bara. Veistu hvað mér dettur í huga Snorri myndi sjálfur gera ef við myndum enda í 10. sæti? Mér bara dettur í huga hann myndi sjálfur segja upp. Hann er svo mikil prinsip maður Snorri. Ég þekki hann mjög vel í gegnum 10. sæti þá segir hann upp 8. sæti þá kemst hann í er ekki 8 lið í undanúrslitum? Nei, það eru bara 4 lið í undanúrslitum. Já, 4 í undanúrslitum en til að komast áfram úr eru beint úr riðlunum eða í þessu milliriðlunum það er bara 4 sæti. Í 8 liða úrslit. Eru þið ekki 8? Er það ekki? Jú, það lítur að vera. Ef hann sko kemst áfram úr milliriðlunum í 8 liða úrslit, þá myndi ég segja Nei, í 4 liða þá. Já, 4. Já, ef það er bara 4 sæti það er ekki krafan finnst mér hjá íslenskum almenningi að þeir komist í 4 liða úrslit. Jú, það er búin að segja það. Með sérfræðingarnir sem hafa verið á RÚV, það er bara krafa þeirra Já, þetta eru með sem að stíði ölduna maður. En við þurfum að vera nálægt í að komast í 4 liða úrslit. Þannig að 10. sætið er langt frá því. Við tökum þetta samtal upp seinna. Það er hérna, hvað liggja mörkin? Herðu, þú ætlar að vera í sportinu, ég ætla að fara í leikhúsið. Ég hef gert það farið á sýningar og fengið svo aðstandendur sýningarnar. Ég fór á Óriðstegu sem er sýning sem hefur fengið bara yfir þyrmandi lof, bara allar stjórnundar sem eru til í húsinu. Verður búin að sjá? Já, frábær sýning. Frábær sýning, ég veist bara ef þið ætlið að vera, ef þið hafið eitthvað snefil áhuga á menningu, þá verður náttúrulega að horfa á það sem eru sko mestu tíðindin í menningunni á þessu ári. Það er þessi sýning, kannski þetta segir kannski 1 af 3
til 5 atriðum sem eru mikilvægast. Þetta stórkostleg sýning, þannig að blómstrar bara íslenskt leikhús. Algjörlega. Og ótrúlega áhugaverð efni, ótrúlega vel leikið, ótrúlega vel uppsett, svakalega góð sögumennska. Þetta saman að þeir sýningi með hléðum eitthvað svona 4 tíma sem ekki neitt, sem svona svipað og hver alltaf kveli var í Kanada. Þér fannst það bara líða eins og nokkra mínútur? Algjörlega. Er þetta ekki í Borgarleikhúsinu? Nei, þetta er í kjallara, þetta er ekki kjallara, þetta er kassanum á Þjóðleikhúsinu. Ég er búin að bóka með það og hlakka til að fara og ég ætla að horfa á þessa stórkostlegu leikara sem að verða hjá þér. Þá förum við aftur sem við vorum í áðan sem svoköldu væntingastjórnun. Þannig þá betra fyrir þig að fara og ég segi við þig að þetta sé nú ekkit sérstætt. Já. Það svoleiðis, sko. Það sem er sérstætt maður þú munt kannski hafa gaman að þessu, sko. Já, sko það sem er sérstætt er að fólki úr svo ólíkum áttum lofar sýninguna. Já. Það er einhvern veginn. Alls konar leikhúsgaldrar og bara 5 leikarar í algjöru súperstuði. Það er náttúrulega, þóttum að við kannski engan áhuga á söguna, þá getur bara horft á sko, fólk sem að gera hlutina sína vel. Ég meina, mér finnst gaman að horfa á góða kokka, skera gulrót og ef hann gera það vel. Sko. Góðan fótbolta. Já, en það er stundur sem það gerist. Herðu, en hérna í lokin ætlar að tala brennivín. Þú ert alltaf að tala brennivín, Bjössi. Þetta er eiginlega 3. skiptið í vikunni sem við tala brennivín. Þarf ég að skammast það er eitthvað að kallinn. Kannski er eitthvað að samfélaginu. Þið vitið það að stór blaðamaður í Íslandi, Árni Þórarinsson, sem var oft ritstjóri, hann ráðlagði ungum blaðamönnum þegar voru að taka viðtöl að spurja trúmál, kynlíf og brennivín. Ástæðan var ekki það að þetta þætti eitthvað svona djúsi mál. Mál er að ef þú spyrði að þessu þá er alltaf eitthvað saga á baku þetta. Og ég notaði þetta þegar ég var með Fókus, þá var ég bara með órenda blaðamenn. Og ég sendi það með þetta og endaði með þetta var bara fastu dálkur í blaðin sem var bara þetta. En það kemur nefnilega í ljós að það er alltaf svo, fólk hefur óendanlega gaman að tala þetta. Það er alltaf einhverja sögur á baku þetta og þetta eru alvöru mál sem er gaman að tala Ég ætla bara að verja Bjössa. Takk að fyrir það, Gunnar Smári. Þetta er gott efni. Já, þeir koma hérna Ólafur Stephensen hjá félagi atvinnurekenda og Árni Guðmundsson forvarnafulltrúi. Það er sprútsali og ekki sprútsali. Sprútsali og ekki sprútsali með náttúrulega gjörólika sín á ýmis álitaefni sem eru uppi núna. Meðal þess að verður rætt er náttúrulega hvernig er verið að tróða áfengi fram nánast upp í börnin okkar á íþróttaviðburðum af því þú ert nú svo mikill íþróttamaður og ert að byrja með nýjan þátt. Það er svona ein skuggaliðin í sambandi við íslenskt íþróttalíf. Það er hérna hvernig áfengi er orðin einhver ráðandi stærð þar á áhorfendaböllum og það er með lögleysu eða löglega netsölu og bara einmitt siðferðislegt og samfélagslegt hlutverk og á ríkið að vera með forvarnar hlutverk og forræðishyggju hlutverk í þessum efnum eða hvað margt að spjalla. Þetta með að vera með áfengi á íþróttavöllum, munið ekki eftir þegar heimsmeistaramótið var að fara til hvert fór það? Til Kúveit? Nei, hvert fór það? Já, Katar. Þá var verið að því að það er bannað að selja áfengi óbyrlega þar. En það er náttúrulega alls konar að má selja hótelum og eitthvað svona. Og þá var verið að deila það. Og það voru eiginlega bara ein knattspyrnusamtök sem lögðu höfuð áherslu og yrði selt brennivín á völlum. Og það var Bretandir. Það var mjög frægt myndband af því þeir voru að koma út af fundinum þetta. Og þá labbaði breski fulltrúin ofan í gósbrunn sem er svona típist fyrir breska fótboltaböllu. Það labbaði ofan í gósbrunnin í hótellobbyinu. En þá voru skrifað svolítið fréttur þetta. Og það er í Danmörku og í Bretlandi, það sem er þetta selt einhver ráði. Annars þar er yfirleitt einhverjar mikla takmarkanir við þessu. Þannig að ég veit ekki af hverju við að taka þetta upp. Þegar allir eru að fara í hin áttina. Allir eru meira og minna takmarketa megi bara selja eða eru sko 2% eitthvað sem var víða eitthvað reglar, sumir bara búin að banna þetta. Ég man að þegar ég bjó út í Frakklandi þá voru þeir að reyna að losna við þetta helvíti. En þá komum við alltaf og segjum að þetta sé að við verðum að hafa frelsi hér til þess að geta verið fullir af fótboltaleik. Þetta eru bara einhver verstu rök sem ég heyrði á árinu sem leið, árinu 2025.
þegar forráðamenn íþróttafélaga sögðu að þeir yrðu að selja áfengi til þess að bjarga sér frá taprekstri íþróttafélagana. Íþróttafélagin eru starfrækt til þess að halda meðal annars ungmennum frá áfengi og svo framvegis. Þannig að þetta er eins og að éta eigið útsæði, éta sjálfan tilgang íþróttafélagana. Það verður gaman að hlusta á þetta. Þetta er prógram sem verður í kvöld, hérna rétt eftir auglýsingar þá verður kemur Hjálmar Gíslason, altunga okkar Íslendinga. Hérna Bjössi og Sigurjón kærar þakkir og Laufey Líndal fyrir að taka upp og senda út, en ykkur þakka ég mest og minni á að það sem að drífur samstöðuna áfram er sá hluti áhorfenda sem að gerst áskrifendur, og það er þannig fáum við afl til þess að haldis úti og ef fleiri koma þá getum við haldið áfram að byggja upp samstöðuna sem að við heyrum mjög víða að fólk kann að meta. Þannig ef að þú vilt leggja þitt lóð á lóðaskálandar þá getur þú gerst áskrifandi með því að fara inn á samstöð.is áskriftur, það getur þú skráðið fyrir grunnáskriftur sem er 2.750 krónur, máttborgum eru vilt, og því sem að kjósið getur látið áskriftunar renna þessi félagsgjöldin í alþýðufélagi, það er mitt alþýðufélagi sem áur eitthvað samstöðuna. Þetta maður smá auglýsingar hérna og svo tölum við það góða í heiminum. Gleði er svo mikil dauðans alvar. Ef að það er ekki gleði, það vantar svo mikið kraft. Ég heiti Edda Björgvinsdóttir og ég trú á gleði. Jæja, krakkar, þetta er síðasti dagurinn minn. Ég ætlaði náttúrulega aldrei að fara að vinna sem leiðbeinandi. Ég hef náttúrulega aldrei lært þetta, að kenna. Ég lærði nefnilega hagfræði. Hæ krakkar, ég er nýji kennarinn ykkar. Ég er búin með 5 ára kennaranám og ég hlakka til að vera með ykkur þangað til þið útskrifist. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Byltingunni hefur verið frestað vegna skorts á ríkisfjármagni. Gluggagallerið Stétt, Bolholti 6, opið allan sólarhringinn alla daga ársins. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, ótrúlegt en satt. Þá er til fólk sem heldur því að okkur hinum að lífið sé að jafnaði gott og að kannski hafi það á sömu sviðum aldrei verið betra. Það getur verið hættulegt að tala þannig á tímum óöryggis og vaxandi sundrungar í veröldinni. Enda má segja að Hjálmar Gíslason, framkvæmdastjóri Gritt og frumkvöðl, hafi fengið að kenna á því hjá sem dæmi Sólveigu Önnu Jónsdóttur hjá Eflingu eftir að hann skrifaði pistil og kom fram í Kastljósi í síðustu viku og lagði áherslu á að margt væri nú bara harla gott. Vertu velkominn, Hjálmar. Takk, takk. Þú fyrirgefur mér að ég fari svona með léttum hætti inn í þetta, en tilefni umræðunar voru semst meðal annars vangaveltur þínar að frétta annálar, fjalli langmest hörmungar, en síður það sem er framúrskarandi gott og fallegt og skemmtilegt og þessar pælingar þínar, sko, þær vöktu athygli mína áður en aðri fjölmiðlar fóru að fjalla þetta vegna þess að
að þær eru innlegg í umræðu verklag fjölmiðla meðal annars. Og í mínum huga þá takast þarna á rauninni kannski það sem þú ert að segja sko svona fræðunum mögulega að takist á 2 svið innan fjölmiðlunar. Hins vegar hið svokallaða community building svið eða samfélagssmiðsvið eins og það hefur verið þýtt á Íslandi þar sem að hlutverk fjölmiðlunar að einmitt að varpa ljósi á ekki síst í ákvaða auka samlöðun og fleira, binda okkur saman. Og svo það hitt hlutverkið, þetta aðhalds- og eftirlitshlutverk sem stundum kallað varðhundshlutverkið og þá gelta fjölmiðlar fyrir hönd almennings og benda á það sem miður fer og fréttir sem sagt oft sagt það að þær eigi ekki að spegla veruleikann eins og hann heldur bara benda á það sem betur mætti fara og svo tekur bara fólki við. Þannig að mér fannst hérna þetta innlegg þitt gott, áhugavert og það verður gaman að rappa við þig þetta en fyrst svona að því að ég dróð þarna Sólveig Önnu inn í innganginn þá langar mig að biðja þig að bregðast við því áliti hennar að sko eins og hún sagði það hefur sem sagt verið ákveðið að þörf væri á sérstakri umfjöllunum hvað allt gengi í raun vel í heiminum í ljósi heims ástandsins og hjá okkur á Íslandi sérstaklega af því að við barnalegur almenningur erum töluvert áhyggjufull yfir hinn og þessu við þurfum einhvers konar stundina okkar allt gott og mamma og pappi passa þig á hverjum degi sjáðu sætu kissuna og ég held að henni finnst að þú sem sagt ávarpir þessi mál úr einhverju forréttinda sæti. Einmitt. Kannski bara áður en við förum í það þá var kannski bara gaman að ég fekk miklu meira af hinnum viðbröðunum, það að segja af jákvæðum viðbröðum við þessu og svona þennan vinkil vantaði svolítið og kannski svona inn í þú veist árslokin þegar fólk að gera upp alls konar hluti að bara minna á að það alls konar hluti sem ganga í rétt átt, þannig að það var miklu meira af jákvæðum viðbröðum heldur en viðbröðum á borði þau sem að þú varst að rekja þarna að því sögðu þá líka þá held ég að það sé mikilvægt að kjarnin í því sem ég að reyna að segja komist til skila. Það ekkert að því það getur hvort ekki verið rétt samtímis að heimurinn sé bara býsna góður og fari jafnvel batnandi þó að það sé margt sem að sé hörmulegt og sumt gangi jafnvel í ranga átt að minnsta kosti tímabundið. Og þetta ekkert þetta hljómar eins og mótsögn en það það ekki. Og ef við horfum á söguna til lengri tíma og svona kannski mátulegt að horfa á hana svona áratug fyrir áratug þá held ég að nánast öllum sviðum hvort við horfum á réttindi, lífsgæði eða hvað það sem við viljum nota sem mælikvarða þá hefur heimurinn orðið betri þá hafa orðið framfærir og til þess að geta sagt að eitthvað sé betra þá maður náttúrulega að mæla hvað gott og svona minn einfaldi mælikvarði það bara því fleiri sem fá að vera og gera það sem þau vilja því betri heimurinn og ég held að heilt yfir þá erum við á leiðina í þá átt að fleiri okkar geta verið og gert það sem við viljum stærri hlut af tímanum og með meira frelsi þó að sumstaðar gangi hlutinni í ranga átt. Ég neita því síðan alls ekki að sjálfur, eins og lífið hefur svona bara farið með mig þá er ég í forréttindastöðu í dag. Ég kem samt úr mjög hóværum og eðlilegum íslenskum bakgrunni og ekki fættum en enn að silfurskeið í munninum þar og hef unnið alls konar störf og þekki hitt og þetta þannig að svona ég tel mig alveg að hafa ágætis sjónarhald þó að auðvitað skilji maður heiminn alltaf bara út frá því sem maður þekkir af eigin raun. Já, þannig að þú svona hvaðst til hljóðs til þess að leita eða svona í þeirri viðleitni að kannski tala jafnvægi. Já, ef við förum kannski bara svona fyrir þau sem ekki hafa séð þennan pistil, þá var sem sagt svona kveikjan að þessu var svo að ég satt með fjölskyldunni á gamlárskvöld og hafði verið að horfa á áramótaannálinn hjá RÚV og í rauninni hefði verið hægt að skrifa nákvæmlega sama pistil eftir hvaða áramótaannál eða hvaða fréttatíma nánast sem en ég fann það að kynslóðurnar sitja þarna saman í herberginu og þetta fólk stendur ekki upp eftir þennan klukkutíma eða rúma klukkutíma með einhvers konar
jákvæðni í huga. Það búið að sýna allt það hræðilegasta sem hefur gerst á árinu og jú, einhver svona nokkur krútleg vídeó af einhverjum svona minniháttar viðburðum sko, en það stendur ekki upp með það að þetta ár var ár þar sem að einhverjir stóri hlutir gengu í rétt átt og síðan týndi ég bara til alls konar hluti sem að verða að gerast á síðast ári og síðustu árum sem að fara ekkert hátt en eru á leiðinni í rétta átt held ég á nánast sama hver ætti að setja mælikvarðana þá getur verið sammála að það eru hlutir sem að þróast í rétta átt og það er sá balans sem vantar og aftur fréttirnar eru eins og þú bendir á þú veist það er þetta svona við viljum sennilega tvennt úr fréttunum, annars viljum við kannski sko, ef ég myndi fylgjast með hverjum fréttatíma ársins, þá myndi ég vilja að ég geti sagt eftir árið að ég vissi meira heiminn heldur en ég vissi áður en árið byrjaði. Það er kannski svona þetta samfélagsbyggingar en það er líka bara svona þetta fræðslu hlutverk. Hitt er að, algjörlega benda á það sem að sko miður fer, það maður betur fara vegna þess að öðruvísi verði ekki, það er að segja við þurfum bæði að teikna mynd af einhverju jákvæðni framtíð svo einhver sé að berjast fyrir henni en líka benda á það sem að miður fer og er að fara úrskeiðis til þess að sé að bregðast við því en það jafnvægi þarf að vel til staðar og það finnst mér yfirleitt ekki, það kemur allavega ekki úr sko fréttatímanum einum. Kannski við myndum horfa á fjölmiðla eða bara fjölmiðli eins og RÚV í aðeins svona stærra samhengi, þú veist, annað sem þau eru að gera með miðlun og svoleiðis, þá kannski skilur það meira eftir, en fréttatímanir einir og sér skilja fólk yfirleitt eftir með það óvenjulega sem gerðist síðustu 24 tímana, það er svona eðli þessa allavega kvöldfréttatíma og það sem er óvenjulegt er yfirleitt það sem að fer úrskeiðis vegna þess að það sem fer í rétt átt það tekur yfirleitt miklu lengri tíma. Já, sko Indriði ritstjóri G. Þorsteinsson ritstjóri Tímans hann súmeraði svona flókna hugsun upp með ummælunum það er ekki frétt ef hundur bítur mann en það er frétt ef maður bítur hund. Einmitt sko og það er líka ef við taka sko kannski dæmi sem er meira í þessum takti það er bara oft í þessum pælingum þá verður mér hugsa til til millilandaflugs það er sannarlega frétt að það verður flugslys og það er stór frétt enda er það stór atburð, það er stór slys það yfirleitt tínast mörg mannslíf í svoleiðis slysi það líða hins vegar heilu árin þar sem að ekki verður eitt einasta flugslys á meðal sko milljóna flugferða í heiminum og stóra fréttin er náttúrulega bara hvers konar sigur mannsandans, tæknins, vísindana regluverksins, alþjóðlegs samstarfs og svo framvegis. Það er að við getum flogið milljónir ferða á stórum þotum á milli staða án þess að nokkur týni lífi. Það er ótrúlegt. Það er miklu stærri frétt heldur en að ein þeirra hafi farist en það er ekki fréttnefnd innan 24 tíma. Þannig ert þú að kalla eftir því að það sem að gengur framúrskarandi vel í lengra samhengi það fái athygli. Já, og aftur, ég myndi halda því fram að miklu fleira gengur vel yfir tíma heldur en það sem gengur illa. Já, mér finnst áhugavert sko þetta, þú nefndir það einhvern veginn þannig að þú vissir ekki endilega meira veröldina þótt þú myndir fylgjast með öllum fréttatímum. Já, við getum bara sagt Ríkisútvarpsins eða eitthvað sko. Ég er sammálaður. En ég veit ekki hvort ég er sammálaður eða hvort rökin mín þar eru önnur en þau, en þín. Mér finnst sko það vanta allt og mikið í fréttamiðlun samtímans eitt háorðið í blaðamennsku. Hvers vegna? Já. Hvers vegna var RÚV að segja okkur þessa frétt? Hvers vegna er þetta fyrsta frétt? Ef það er bara copy-paste af einhverju sem einhver sagði eitthvað, eða eitthvað gerðist á nokkur annars, þá veit ég ekkert meir. Nei, og sko tengt þessu, þá líka ég held að sko fjölmiðlun alveg frá því að sko við fórum að sjá dagblöð í prenti, þá fjölmiðlun gengið svolítið út á það að hún kemur úr þeirri átt, fréttamiðlun sérstaklega, að það sem var erfitt var að bera tíðindin hratt. Það sem var erfitt var, það gerðist eitthvað
jafnvel á öðrum staði í heiminum í gær og við erum komið með það prentað og borið út í hús í dag. Þetta var bara, það þurfti bestu tækni, mikla mönnun, mikið fjármagn og svo framvegis til þess að geta gert þetta. Sjónvarpsfréttir þegar þær byrja, það er sama með því, það er erfitt að vera með beinar útsendingar, það er erfitt að koma efninu hratt á framfæri og svo framvegis. Núna hins vegar, sko, þá lifum við í heimi það sem að næstum því hvað sem gerist hvar sem í heiminum getur verið í beinni útsendingu. Þetta er ekki erfitt lengur, hraðin er ekki það sem er erfitt. Það sem er erfitt er að skilja hvers vegna, hvað er samhengið, hver er bakgrunnurinn, hvaðan kemur þessi atburður sem við erum að segja frá núna í samhengi einhverja hluta og fókusinn finnst mér ekki hafa færst frá því sem var einu sinni erfitt yfir það sem að núna er erfitt, en það skiptir kannski meira máli, kannski ætti þeir sem að sjá sér fært að hafa bolmagn til þess að gera það sem er erfitt, að þau séu þá að gera það sem er erfitt en ekki bara að segja fréttirnar af því sem að fólk er kannski löngu búið að frétta. Ég veit ekki hvort við tekið eftir því en síðustu kannski 10 ár þá hafa við sko fyrsta frétt í segjum bara útvars- eða sjónvarpsfréttatíma, hún byrjar oft á orðunum maðurinn sem lést í eldsvoða í Breiðholti í morgun var. Það gengur þess að fólk veit þegar fréttirnar. Það er bara verið að bæta við einhverju smá samhengi, einhverju svona litlu. Það er ekki verið að segja eldsvoði varð í Breiðholti í morgun og það sem maður lét lífið. Það hefði verið fréttin fyrir 10-15 árum síðan. Þannig að sko, ég held að það vanti svolítið að horfa á heimurinn breyttur. Fólk er að fylgjast með allan daginn, það getur allavega að fylgst með allan daginn, það getur fylgst með því sem það vill fylgjast með niður í smáatriði. Núna vantar okkur að stíga upp og sjá einhverja stærri mynd. Þessi umræða okkar er hins vegar sko, hún er hvorki nýni frumleg í sjálfu sér. Alls ekki. Og við blaðamenn af því ég hef nú unnið lengi í þessum bransa sko, alla mína hunds- og kattartíð innan veraldar fjölmiðlana þá hefur fólk verið að gera athugasemdir við mitt fréttamat á líkum nótum og þú ert að nefna. Getið þið nú ekki verið aðeins jákvæðir að hver þarf alltaf að vera að velta sér upp úr stundu fylgir soranum eða hinu afbrigðilega eða eitthvað svona. Og en mér finnst fínt einmitt að við sko reglulega að við förum ekki í fílu, förum ekki að stempla þetta sem einhvers konar forréttindablindu, heldur bara sko ræðum þetta. Þú ert nú reyndar ekki alveg almenningur út í bæ, þú varst á bak við Kjarnan á sínum tíma og hefur verið svona hugsun og ástríðumaður fjölmiðlum á Íslandi. En er þetta sem sagt, er þetta klassísk deila keisarans skegg hjá okkur eða er þetta sem þú varst að vísa til breytingana á samtímans, gefur það þessu nýtt vægi, nýtt fóður? Er þetta ekki bara eins og þú varst að segja, þarf ekki að skoða þessar hugmyndir reglulega og þá út frá nýju og nýju samhengi, vegna þess að tímandi breytast, tæknin breytist, miðlunin breytist og eftirspurnin breytist og bara, þó þetta sé ekki ný spurning, þá er eðlilegt að spurja hennar reglulega og þá held ég sko, það er náttúrulega mjög oft þannig að til dæmis bara formatið á sko kvöldfréttatíma, jú, það þróast sko eitthvað, en það kemur alltaf úr einhverjum bakgrunni, ef þú ættir að búa til ef að enginn hefði fundið upp kvöldfréttatíman og þú ætlaðir að finna upp í dag einhvern þátt sem að sko þú vildir einhvern veginn svona ég veit ekki þú myndir náttúrulega þurfa að byrja á að skilgreina hvert er markmiðið en segjum bara við viljum svona fræða fólk samtíman, gera það betur undir það búið að ganga til kosninga, segja því sannarlega frá hlutum sem það getur sko brugðist við, þessum það annarkvort er í hættu eða getur tekið betri ákvarðanir í lífi sínu einhvern veginn svona í núinu og ég er mjög samfæður að við myndum ekki koma upp með akkurat þetta format sem að fréttatímar eru í dag ef við myndum þurfa að finna þetta upp frá grunni og þetta er kannski sko þetta sem ég er komið inn á þarna er eitt af þessu, þú veit, ef við hugsum bara, við erum svolítið að innblýna á þessa fréttatíma en kannski hugsum bara svona þessan 24 tíma hring sem að gengur svolítið yfir alla miðla, hvort sem að þeir eru prenti neti eða ljósvaka að hversu stórt hlutfall þeirra frétta sem við segjum lesum og fréttamiðlum heyrum í útvarpi eða sjónvarpi erum við
betur í stað, hversu stórt hlutfall þessara frétta hjálpa okkur við einhverja ákvarðanatöku sem skiptir okkur máli í daglegu lífi, jafnvel þann daginn. Og ég held að heiðarlega svari væri fyrir utan að mögulega gera okkur betri kjósendur næst þegar við göngum að kjörborðinu sem gerist nú ekki rosalega ört, þá mjög lágt hlutfall þess sem við heyrum sem að einhvern veginn já, ég get brugðist við þessu núna veit ég að ég þarf að gera þetta, ég þarf að gera hlutina einhvern veginn öðruvísi. Og það meðan að því og það gildir í rauninni því meira sem fréttin eru fjær okkur, sem kemur einmitt líka inn á það að þetta með hvort að heimurinn er góður eða slæmur og leið glötunar eða hins betra, er að við höfum fyrir vikið svolítið sérkennilegt perspektíf á það hvar heimurinn er góður og vondur. Flest upplifa það að þeirra nærumhverfi sé nú bara ekki svo slæmt. Bara svona hversdagurinn, hann er bara býsna góður og það getur hugsað alls konar jákvæða hluti og svo verða náttúrulega áföll og svo framvegis, en bara eins og til dæmis könnun Gallup á síðasta ári leiti í ljós 85% Íslendinga telja sig blómstra eða upp á ensku það sem heitir thrive í lífinu og aðeins 7% eru töldu sig sem sagt nú man ég ekki alveg hvert orðið var en í rauninni á hinum endanum á skalanum þegar voru vansæl eða einhvern veginn töldu sig þjást, já það var orðið sem var notað þannig 7% töldu sig þjást og 85% töldu sig blómstra. Þar er fólk að meta sitt eigið líf. Ef við myndum síðan spyrja hvernig er ástandið á Íslandi þá lækkar hlutfallið og síðan ef við spyrjum ástand heimsins þá höldum við allt sé að falla á fallanda fæti vegna þess að myndirna sem við fáum sem eru náttúrulega af þessum fáu stöðum þar sem allt er í kalda koli þær ekki mynd af heiminum öllum, þær eru myndir af þessum stöðum þar sem verst gengur. Ég hélt sem barn sem fylgdist vel með fréttum að það var ekki ein brosandi manneska til í Afríku. Akkurat. Sem er nú aldeilis ekki satt Ætli þeir hafi ekki verið bara hamingju samastir íbúa í veröldinum í mörgum löndum þar. Einmitt. Og þannig að það góður ekki alltaf verðt að einmitt setja þetta í það samhengi sem þú ert að gera núna. Eigum við, mér skilst á þér að það vanti inntak, það vanti samhengi. Einmitt. Og það ætti að vera hlutverk fjölmiðla eins og RÚV í meiri mæli að svona varpa ljósi á fleiri liti í bæði stuttu og víðara samhengi og ég heyri mjög mikla gagnrýni út í bæ á til dæmis formið þetta morfísform. Já. Þegar tveir í debatt fá samanlagt 5 eða 6 mínútur enginn er að hlusta á spurningarnar allir eru búin að æfa hvað er að segja og fólk gengur frá þessum 6 mínútum einmitt það veit alls ekki meira en það vissi fyrir fréttaþjónustuna, fyrir debattinn, fyrir rökræðina. Einmitt. Þetta er sumir segja að samstöðin hún lifi akkurat út af þessu af því að við gefum okkar viðmælendum tíma og næði og reynum að ná utanum aðeins meiri dýpt og í bestu tilvikunum skoða hluti frá mörgum sjónarhornum. Einmitt. Þetta skiptir líka máli, ekki satt? Þetta skiptir sannarlega máli og að einhverju leyti kemur þetta kannski bara niður á kostnað. Það er ódýrt að fá 2 manneskjur í sett sem eru á öndverðum meiðum eitthvað og takast á það í 15 mínútur. Það kallar á voðalega litla production, það þarf bara stúdíóið og tíma frá þessum 2 einstaklingum sem yfirleitt eru bara mjög viljugir að koma á staðinn. Spurningarnar eru líka oft harðlega yfirborðslegar. Það eru það Ég hef til dæmis hugsað með akkurat þetta format. Mikið væri gaman. Við tökum bara einhverja bara mjög umdeilda og umdeilanlega spurningu eins og eigum við að gangi í Evrópusambandið. Að fá 2 menn í sett og tala í 15 mínútur það eina ferðina enn er eiginlega örugglega ekki farið að bæta neinu við. En hugsið ykkur ef við tækjum kannski svona málefnalegustu og þá sem hafa mestu þekkinguna á hvorri hlið fyrir sig og gæfum þeim bara
góðan tíma með production teimi til þess að sko bera saman bækur sínar, koma með sterkustu punktana, bregðast við og búa til einhvers konar production sem að gæti verið hálftími eða klukkutími eða eitthvað svoleiðis. Það sem að sko búið að sko í staðinn fyrir að það sé brugðist við og tekist á einhverja punta sem komu upp í einhverju svona spjalli þá sé farið svolítið í kjarnan. Þetta er miklu dýrara. En þá ertu búin að útvista dagskrárvaldinu líka, Jú. Já, sko ég veit það ekki, þú ert að gera alveg það sama, þú ert að boða einhverja, þú ert að takast á einhverja mótstæða póla, en þú ert að gefa þeim meira rými, það er ekki lengur þá sá sem er orðheppnastur eða fljótastur til eða eitthvað sem kemur betur út úr umræðunni, heldur væri tími til þess að fara í og krefja, þessi rök hérna, þú veist, hver eru raunverulega mótrökin, jafnvel að sko viðurkenna mótæðilin hafi eitthvað til sín máls með einhverja hluti sem að gerist náttúrulega næstu því aldrei þegar það tekist á í svona sem er synd vegna þess að þá fyrir maður að hlusta öðruvísi. Já, algjörlega. Þegar einhver nær þessu kúpi sko. Já, og það sama sko með hérna af því að þú talar sko og ég veit það vel að fréttastofur eru hérna, þessi umræða kemur náttúrulega ítrekkað upp bæði vegna þess að það ítt á fréttastofur utanfrá að vera aðeins skemmtilegri. Þú veist, hérna getið ekki verið aðeins jákvæði. Akkur þurfið, eins og þú segir, velt ykkur upp úr soranum. Að hérna það er oft reynt að bregðast við þessu. En þar líka stundum farið aftur í hluti sem eru annarkvort ódýrir eða falla vel að forminu. Þú veist, hérna bara af því að ég notaði áramótapistilinn, áramóta annálinn sem sko, hann var kveikjan, þá var kveikjan eiginlega svona 45 mínútur inn í þáttinn þegar var hérna, þegar kom svona smá stopp og kinnarnir segja fleiri og fleiri eða fleiri eru hættir að fylgjast með fréttum og hérna svo viðtal við einhverja 2-3 manneskjur út í bæ sem að hafa minkað eða jafnvel hætt að fylgjast með fréttum og hérna lýstu því af hverju og það var bara út það nefna sko, það eru hörmungar, þetta allt svo neikvætt og svo framvegis og síðan kemur spurningin, vorum við virkilega svona leiðinleg? Svo koma 7 það sem ég myndi kalla krúttfréttir. Það voru sko hraðstefnumót einhvers gamals fólks í Belgíu, það voru garðálfar sem birtust í einhverjum bakgarði í Noregi og svo framvegis. Men það hefði verið hægt að fara og segja okkur til dæmis að þetta er árið þar sem við sennilega náðum hámarki í losun koltvísýrings í heiminum og hér eftir eru góða líkur á því að það trend hafi snúist við að eilífu. Er það ekki dálítið mikið stærri og dálítið mikið betri frétt og þetta gerist það sama í fréttatímanum, það er farið með myndatökum mann eitthvað, það sem að börn eru að dansa eða þú veist, eitthvað myndrænt að gera sem er hægt að fara að taka mynd af og gerðist sannarlega á síðustu 24 tímum frekar en að reyna einhvern veginn að horfa á stóru myndin og segja okkur frá kannski einhverju þróun sem að varð ekki á síðustu 24 tímum heldur yfir lengri tíma og við mistum af vegna þess að það var það gerðist bara meðan við vorum að fylgjast með öllum hörmungunum sem gerðist. Það gerðist einhver góður hlutur á meðan við vorum að fylgjast með daglegu hörmungunum, sko. Já. Einhvern tímann heyrði ég að þér líður aldrei betur en því barni þínu sem líður verst. Aha. Og ég veit ekki sko hvort þetta er einhvern veginn að einhverju leyti hugmyndir nútíma fjölmiðlunar að það sem gerðist verst, þú verður að fjalla það og athygli þín verður að vera á því en sko hún, þú sem sagt þú svaraði Sólveig Önnu. Já. Var það bara svona með þessum orðum sem þú hefur verið að nefna hér? Já, það var svona bara í raunni, þú veist, að í fyrsta lagi þá þetta ekki, ég alls ekki að segja, við höfum ekki að tala það sem að miður fer. Heldur bara að það sé ekki mótsögn í því að heimurinn geti verið býsna góður og farið batnandi á sama tíma og það er sannarlega margt skelfilegt og margt sem gengur í ranga átt. Ef við horfum á stóru myndina þá eru trendin svona í þessa betri átt og hins vegar það að sko til þess að heimurinn batni þá þarf þetta tvennt, það þarf framtíðarsýn, það þarf að sýna möguleikan á betri heimi til þess að fólk finni hjá sér og bara segjum bara og ég held að fréttatíminn sé ekki það sem nær til batna en þú veist það þarf að segja ungu fólki að það sé einhver von, ekki bara einhver von heldur bara það sé bara björt framtíð framundan en þá líka viljum við teikna hann upp og einhver sé að berjast fyrir henni á sama tíma og eins og fólk sem er gagnrýnið og þú veist fréttir sem veita aðhald og svo framvegis að benda á það sem að þarf að passa að fara ekki úrskeiðis þannig að annars vegar erum við kannski að reyna að halda í það sem hefur áunnist og passa að það gangi ekki úr skorðum og það gerum við með því að benda á það sem að miður fer og má betur fara en hinn bóginn að við séum svolítið
svona átt okkur á þessum stóru straumum og hvert við viljum fara vegna þess að við erum líka sko það gerist stundum og kannski sérstaklega sko það við orðið alveg framfærir í hérna svona hvað maður segja, svona baráttu upplýsingamiðlun sem berjast fyrir einhverjum málstað. Þetta gekk einu sinni út af það að teikna allt sem allra vestum hætti, allra ljótustu myndina sem hægt var. Loftslagsbreytingar eru eitt af þessu. En líka bara, þú veist, hungursneyð í Afríku, alls konar hlutir, að það þarf að teikna upp mjög ljóta mynd og það myndi einhvern veginn fá fólk til að bregðast við. Það sem gerist eins og þegar þeir eru farið of langt í að teikna myndina svona er að fólk missir von. Það er bara, heimurinn er að farast sama hvað við gerum. Það er best að gera bara ekki neitt og njóta bara þess sem að, þú veist, njóta hversdagsins og ég ætla ekki að fara að breyta mínum lífsháttum. Og þá kúplar fólk sig út og sama hátt og þetta fólk í fréttaannálunum var að segja að það er að kúpla sig út úr fréttunum. Þannig að það má ekki, þetta er allt saman þarft, en við megum ekki gera fólk svo þreytt og svo einhvern veginn ónæmt fyrir þessu að þetta hætti að virka. Eða fyrst sko, ef þú svarar aldrei spurningunni hvers vegna og þú ert bara þarna með eitthvað galleri á óskiljanlegum hryllingsmyndum sko og ekkert undir þeim að bakveða þær, þá bara einmitt fer maður að hugsa betur til hvers ég að fylgjast með þessu og það er ekki heldur gott. Nei, ef við ætlum bara að loka augunum fyrir því sem við þurfum að. Ein stallsystir mín segir í bransanum, fréttir það sem við verðum að vita. Já. Hvernig ætli þau glerugu myndi virka á þennan svona hefbundna segjum fréttatíma eða fréttirnar á fréttamiðli ef við myndum opna hann í dag. Það sem er gott við skilgreiningunni er allavega að þú segir við verðum að vita hið góða, hið jákvæða og allt það. Einmitt. Þannig að það mætti alveg heimfæra það í báðar áttir. Það mætti gera það sko. Mætti segja. Já. En svo rúvarar, þeir voru nú aðeins að djöflast í þið líka. Sigríður Hagalín Björnsdóttir, hún reyndar byrjar á því að segja fréttamaður RÚV, hún byrjar á því að segja að það sé margt gott í þínum sjónarmiðum, skrifaði status þetta. En sko hún bendir á þetta mikilvæga hlutverk frétta að veita ráðamönnum og þjóðfélaginu öllu aðhald og blaðamenn eiga að rannsaka hverju sé ábúta vant í samfélaginu sem ég var að nefna að segja fréttir að því krefja það ábyrgu svara og fylgjast með afleiðingum. Þetta er ekki alltaf þakklátt hlutverk en án þess vandsið hvernig hægt sé að halda út í lýðræðisþjóðfélagi. Það er frétt manneskja ef valdastöðu brýtur af sér eða vanrækir skyldur sínar, það er ekki frétt ef hún sinnir þeim af samviskusemi og kostgæfni því miður. Kannski er það frétt. Kannski er það frétt. Þetta er kannski ég tók dæmið með flugvélarnar áðan. Hvenær var stóri jarðskjálftinn í Japan. Þar er Tókíó verður fyrir gríðarlega stórum jarðskjálfta. Það verður einhverja skemmdir, það varð minni háttar manntjón en þetta var líka einn af stærri jarðskjálftum sem að hafa orðið. Aftur er fréttin sennilega ekki, fréttin er náttúrulega að það var jarðskjálfti, fréttin er af einhverju eignatjóni en stóra fréttin er líka við erum með 20 milljóna borg þar sem margir búa í skýjakljúfum og það verður nánast ekkert manntjón. Þetta er ótrúlegt, en auðvitað er það ekki fyrirsögn. Fyrirsögnin er ekki framúrskarandi verkfræði bjargar milljónum mannslífa. Það er ekki en þetta er svona það er að horfa á hlutina úr báðum áttum og ég held að það er kannski follow-up fréttin sem ætti að vera. Já, akkurat. Menna, þú veist, bara ef við tökum svipaða atburði fyrir rúmum 100 árum, San Francisco borg bara þurrkaðist út í jarðskjálfta 1906 og síðan þá höfum við lært hvernig er hægt að byggja betur fyrir þann heim. Þannig að þetta er svona, já, en við Sigríður held ég sammála næstu því allt, við erum ágætir félagar og og ég held að hún hef ekki verið að hún var svona einhver leiti að og sumt af viðbröðinu sem að ég fekk beint frá RÚV voru svolítið eins og þetta hefur verið pistlinum hefur verið beint gegn annálunum sjálfum, áramóta annálunum sem var bara virkilega vel unnin og gerði vel í því að taka saman það sem komst í fréttirnar þetta árið. Þannig að hann var meira bara kveikjan af því að tala eins
annars vegar bara fréttamat, en hins vegar bara, og það kannski það sem við höfum ekki talað mikið hingað til í okkar spjalli, það bara að telja upp hluti sem að hafa gengið vel. Og það bara, það Komdu með nokkra punta á listanum. Já, atvinnuleysi á heimsvísu það lægsta síðan 1991. Í árlegri alþjóðlegri könnun Gallup, þetta þessi sama og við vorum að tala með Íslandi, þá sagðist 7% mannkyns þjást, sama hlutfall og Íslendinga, en 33% segjast blómstra. Þarna náttúrulega, þetta líka svolítið, segir náttúrulega heilmikið Ísland líka. Heimin og hafmikli veraldarinnar og Ísland. Já, miklu lægra hlutfall sem segist blómstra en sama hlutfall sem segist þjást. Síðasta áratuginn hefur tæplega milljarður manna fengið aðgang að hreinu vatni, 1,2 milljarðar öryggri salernisaðstöðu, 300 milljónum færri eru án rafmagns og 100 milljónum færri börn lifa við fátækt, en á sama tíma hefur fjölgað 760 milljónir. 12,6% færri deyja ótímabærum dauðdaga núna heldur en 2010. Tökum bara morðtíðni í Bandaríkjunum, þessi fannst mér, þessi kom mér óvart, þú veit, og ég held ég hafði eitthvað séð af þessu trendi, en sem sagt ef við hugsum bara Bandaríkin, það alltaf vonarvöl, það einhvern veginn það að sjóða upp úr og margt af því er rétt, það náttúrulega meiri upplausn heldur en hefur verið lengi, en morðtíðni í Bandaríkjunum hefur fallið hratt síðustu ár og var svo lægsta í fyrra í sögunni, hún aldrei verið lægri heldur en akkurat í fyrra og ég held að þetta stangist mjög mikið á við þá mynd sem við höfum af Bandaríkjunum 2025. Og ofbeldisglæpir og þjófnaðir eru líka í lágmarki og hafa aldrei verið færri heldur en í fyrra. Ég nefndi þetta með hámarki í útblæstri gróðurhúsategunda. Þar í rauninni Kína að fara mjög hratt yfir í endurnýjanlega orkugjafa, þeir byggja upp sólarorku sem jafnast á við sólarorku alls Þýskalands í hverjum einasta mánuði. Hugsið þeir. Og það að íta út kolum og jarðefna eldsneyti á sama tíma þau náttúrulega bara auka gríðarlega mikið orkuframleiðsluna sína. Þetta mjög áhugavert. Já, og síðan bara eini viðbót. Hafréttarsáttmáli Sameinuðu þjóðanna var samþykktur. Hann mun gera gríðarlega mikið fyrir alþjóðlega verndun á hafinu, sérstaklega úthöfunum. Hann rauninni snýst að úthöfunum og sama tíma verið að búa til stærsta verndarsvæði, hafverndarsvæði heims í Kyrrahafinu sem meira en 5 milljónir ferkilometra. Það meira en 5 sinnum stærra heldur en efnahagslögsaga Íslands. Og þetta bara, þetta náttúrulega, við erum, ég las, það frábær bók sem svona svolítið í þessum tón sem ég að tala sem heitir Not the End of the World. Hún eftir Hunter Ritchie sem umhverfisfræðingur og fer yfir í rauninni svona 6 stór trend þar sem að gróðurhúsa lofttegundir loftslagsbreytingar eru ein af 6 svona umhverfistrendum sem að hún fer yfir og fer í gegnum hvernig við höfum tekist í rauninni á við hverja krísuna á fætur öðrum. Allt frá því bara að það var mjög óheilnæmt að lifa í borgum, bara allt frá því bara hrossaskítur og rotnandi hross á götunum yfir í kólareik og allt mögulegt yfir í það að við erum bara búin að búa til mjög heilnæmt umhverfi í flestum borgum. Los Angeles var fræg fyrir það 1980, það var gríðarlega loftmengun þar, núna mjög gott loft þar. 30 árum seinna þá var þetta sama alla borgir í Kína, en þar hefur líka verið hreinsað upp. Núna Indland eiginlega á hámarki þess hvað óheilsusamlegt að vera á götunum, til dæmis í Delhi. Kom þangað fyrir 2 árum og ég get tekið undir það. En hins vegar eru þau líka að fara yfir kurvuna og eru búin að ná upp í rauninni. Þetta gerist þannig að þú nærð upp einhverjum ákveðnum efnahagslegum þroska, ef við getum sagt svo, með því að menga, en þegar þroskin orðið nógu mikil, þá verður það að hafa efni á því að draga úr menguninni aftur. Og hún talar í gegnum nokkrar svona kurvur. En hún kemur inn á þetta að hún hafi talið sig vera af síðustu kynslóðinni. Það að segja, hún töluvert yngri en við, ég held að hún sé á 30-aldri og hún fær áhuga á umhverfismálum út frá því að þetta mikið umræðinu og ætlar að beita sér fyrir þessu, missir nánast trúna
þessi bara þess virði að gera nokkuð skapaðan hlut, en svo þegar hún fer svona að kafa meira í þetta, þá áttar hann að segja því frekar en að við séum af síðustu kynslóðinni sem að mun byggja þessa jörð, sem að er fráleitt en er í rauninni svona einhverju leyti í takt við einhverju orðræðu sem hefur verið í gangi. Og margt ungt fólk talar svolítið það í þannig, þess sko. átt. En þá í rauninni komst hún að því að hún er af fyrstu kynslóðinni sem hefur möguleika á því að skila jörðinni í betra ástandi heldur en þau komið að henni. Vegna þess að síðustu kynslóðir hafa allar farið í hina áttina. Ég gerði einu sinni óformlega könnun í Kringlunni þegar ég var að skrifa bók dauðan. Já. Ég spurði 10 ungmenni á aldrinu 17 til 30 ára gömul sem ég valdi bara með slembivali. Já. Gengu fram hjá mér í Kringlunni með þetta voru allt saman sem sagt konur, ungar konur. Ég spurði þær hvort það hegðu á barneignir. Já. Og það voru 9 af 10 sem sögðu nei. Ég treysti mér ekki til þess vegna þess að heimurinn er á svo óröku stað að ég vil ekki gera barninu mínu það. Akkurat. Að þetta var fyrir einhverjum 2 árum sannlega, 2-3 árum og auðvitað var þetta ekki vísindaleg könnun, þetta var random. Ég veit ekkert hvort það er mikið að markana en ég satt uppi með svona ákveðin ónót og mér dettur þetta í hug þegar þú setur þetta í þetta samhengi. Eins og einn vinn minn sagði, heimurinn þarf þá ekki að farast vegna mengunar, hann útrýmir sér að sjálfu sér. Einmitt. Við hættum að eignast börn. Sko, já, þetta er klálega orðaðið sem er í gangi. Ég hef ekki neina tölur einmitt á bak við það hversu ríkjandi þetta er, en við erum alveg klálega búin að hræða ungu kynslóðina, hvort sem að það er líka út af því að einhvern veginn hún það þurfi minna til, ég veit það ekki, þú veist, það er svona kannski erfitt að átta sig nákvæmlega á. Þú lesa náttúrulega alveg rosalega mikið af fá óbúslega miklar upplýsingar á internetinu, sem er eins og bara fyrir mig og þig. Þetta er náttúrulega yfirleitt allt saman hæpað upp og einfaldað og maður les helst, sko, þú lest frekar Alistair MacLean í gamla daga heldur en einhverja leiðilega bók, eitthvað sem er krassandi. Já, akkurat. Ég er enda að vera alveg hissa þegar ég fylgist með ungu fólki á því hversu vel upplýst það er, sko. Ég er það náttúrulega líka. Og svona verið að sjá í gegnum einmitt þetta sem að okkur allavega finnst vera mjög flókið, sko, þú veist, hvernig passa maður að vera að neyta góðra upplýsinga á, þú veist, YouTube eða eitthvað svona. En það er mikið heimsendafóður í kringu. Mikið heimsendafóður og það er mjög auðvelt að detta hún í þessar hólur og bara svo það sé alveg skýrt bara vegna þess að ég bara er þegar farin að sjá fyrir mér öll símtölun og skilabóðin sem ég fæ. Það er engin ástæða til að gera lítið úr loftslagsbreytingum, þvert á móti. Þetta er sennilega mest knýjandi stóra úrlausnarefni heimsins, allavega 1 af 2 eða 3 stærstu og þarf að taka alvarlega en þetta er hins vegar sko miklu meira núanst heldur en það er að segja við erum baráttan orðræðan hefur skilað sér, við erum að ná árangri og það er að gerast miklu hraðar heldur en við áttum okkur á bæði, svo náttúrulega gerist tvennt, bæði erum við að ná árangri í orkuskiptunum og til dæmis þetta með við séum að ná hámarki í útblæstri eru stórtíðindi og hins vegar er fjölgun mannkyns, það svona hillir undir að einhvern tíman upp úr miðri þessari öld þá nái fjöldi mannkyns hámarki og hinum við það náttúrulega þá erum við væntanlega að fara að nota minna af auðlindum til þess að allavega standa undir því sama bæði út af því að það eru tækniframfærin líka vegna þess að okkur hættir að fjölga. Þannig að þetta það er alls ekki þannig að einhvern veginn við séum að lifa enda sögunar í þessum skilningi en við þurfum að taka á því sem að og fréttirnar eru duglegar að benda okkur á það en við þurfum líka að teikna upp þessa björtu mynd sem framtíðin getur verið og hafa trú á því að við komumst þangað því að ef við höfum ekki trú á því þá er enginn að fara að koma okkur þangað. Einmitt. Erum við ekki bara að loka orðin hjá okkur, Hjálmar? Þau geta verið það. Kæra þakkir fyrir komuna, Hjálmar Gíslason. Takk. Og ég veit ekki hvað við viljum að gera næst. Kannski erum við bara að setja endi á þáttinn. Það kemur á daginn eftir andartak. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla.
Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Ódýr og öflugur miðill, 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Þá það heimsmálin. Ég ætla að slá á þráðinn til Hilmars Þórs Hilmarssonar, prófessors á Akureyri, sem núna heima á Akureyri. Blessaður Hilmar. Sællverstu, góðan dag. Það nóg að taka. Við getum talað Grænland og Venezuela og við getum talað Gaza og Íran og Úkraínu kannski. Komistu yfir þetta allt saman. Trump harður á því að hann vill fá Grænland og hann trúi því að sá sem að hefur völdin og aflið að hann eigi að nota það. Þannig að ekki hægt að gera ráð fyrir því að Bandaríkin muni halda áfram að þrýsta á einhvers svona yfirtöku á Grænlandi. Jú, ég held að líkurnar hafi aukist verulega mikið að hann muni reyna að þvinga þetta í gegn í einhverjum hætti. Mér hefði sjálfum persónulega fundist eðlilegast að því að Grænlendingar eru búin að semja stjórnarskrá og yfirgnefandi meirihluti Grænlendinga vill sjálfstæði, þá hefði mér fundist eðlilegast að þeir myndu lýsa við sjálfstæði og Bandaríkin myndu styðja það og þá getur þeir farið að semja beint við Bandaríkin. Ég meina, það kemur einhvern tímann að því, spurningi hvenær það verður. En það alveg ljóst að Grænlendingar vilja sjálfstæði. Þegar við vorum 1944, þegar við lýstum við sjálfstæði, Danir ætti ekki að koma þetta algjörlega óvart því að þeir voru undir Þýskalandi þegar Ísland lýsti við sjálfstæði og gátu ekkert brugðist við og Bandaríkin viðurkenndu það sjálfstæði. Við vorum 140-50 manns á þeim tíma og held ég fámennasta ríki sem hefði hlotið sjálfstæði, svona fámennt land á þeim tíma. En Grænlendingar eru miklu fámennir, þeir eru 56.000 manns eitthvað svoleiðis og þeir þurfa bakhjarl og þeir vilja sjálfstæði og það alveg ljóst að með þau átök sem eru komin í heiminn og að færast á norðurslóðir þá eru Danir einir ekkert í stakk búnir að gæta Grænlands. Þannig að þetta spurningi hvort að það sé hægt að Grænlendingar lýsi við sjálfstæði, þeir fái sjálfstæði og þannig að það sé hægt að hafa þannig frekar en að þetta sé að Bandaríkin taki yfir landið. En maður sér það alveg að Donald Trump og svo varaforsetinn þeir eru mjög harðir á því að þeir þurfi Grænland og vilja ekkert gefa það eftir og þá náttúrulega verið að horfa bæði á auðlindir Grænlands þess að sjálfgefi málmansauðurinn og svo líka svæðið sjálft og reyndar við vitum það alveg að Bandaríkin hafa lengi haft áhuga á Grænlandi og Truman forseti vildi kaupa Grænland fyrir $100 milljónir ætlaði að greiða í gulli á 1946 en því var hafnað á sínum tíma og svo til ennþá eldri hugmyndir frá því að Bandaríkin hafa verið að láta gera athuganir á Grænlandi og vilja taka landið yfir og þannig að maður segja það að þessi strandleggja strandleggja sem er Rússlandsmegin, þar hafa verið þróaðar hafnir og gerðar ýmsar ráðstafanir og Kínverjar eru farin að flytja mikið töluvert af sínum vörum til Evrópu og Norður-Ameríku eftir leið strandlengju Rússlands en hinum megin með strandlengju Alaska, Kanada og Grænlands hefur mikla minni að verið að fjárfest í höfnum og öðrum slíkum hlutu þannig að kannski vilja Bandaríkjamenn ná einhvers konar heildar skipulagi á þessu svæði og svo bara komið stórveldra átök og þetta náttúrulega tengist Úkraínustríðinu, það eru miklu harðari átök milli stórveldra áður en það mátti alveg búast við því að þegar að það komið svona mikil átök að þá erfiðara fyrir smáríki svo Danmörku að sinna öryggi Grænlands og Trump var að gera grína Grænlendingum eitthvað, dönum á þá leið þeir eru skaffað 1 hundasleða eða eitthvað til þess að auka öryggi Grænlands. Auðvitað hafa Danir gert mun meira en raunverulega þá öryggi Grænlands í hættu. Það var þannig að Bandaríkin höfðu 17 herstöðar á Grænlandi þegar mest var, þetta voru kannski ekki allt herstöðar, þetta voru samt sem áður svona einhvers konar aðstæða sem Bandaríkin höfðu á 17 stöðum á sínum tíma með 10.000 hermenn
Núna skilst mér þetta séu einum stað, eitthvað 200 hermenn, en þeir hafa minnkað mjög mikið sína viðveru, eins og þeir gerðu reyndar á Íslandi líka. Það hefur reyndar eina herstöð og einhverjar aðstöðu víðar, en þegar ég var aðstofamur utanríkisráðherra 95-99, þá voru þúsundir hermanna á Bandaríkja á Keflavíkurflugvelli, þannig að það voru það mikil sig. Síðan þegar Sovétríkin féllu, þá bara var hugsunin svo ok, Sovétríkin eru fallin, þetta er allt búið að vera, við sigruðum, fyrir ekki að neinar ágera þessu, og það var að fara að draga úr viðveru á norðurslóðum, á Íslandi og Grænlandi og nú eru Bandaríkjamenn bara með aðstöðu á einum stað. Núna er þetta að fara að snúast við aftur og Bandaríkjamenn vilja auka sína viðveru, þeir eru farin að horfa á þessa málma, Kínverjar eru með einokun á þessu sjálfgæfi málmun nánast og Bandaríkjamenn eru að víkka út sína aðgang og þá er Grænlandin í myndinni og svo við sjáum þetta með Ísland líka, reyndar, þá snýst þetta núna að efla og byggja upp innviði, til dæmis í Helguvíkurhöfn, byggja upp innviði á Keflavíkurflugvelli og bæta aðstöðu þannig að það sé hægt að taka við fleiri hermönnum ef að til átaka kemur, þá geti Ísland skilað töluverðu hlutverki. En þar snýst þetta aðalega um innviði, en í Grænlandi snýst þetta um það og við vitum það þegar að 7. júní 1954, þegar Ísland lýsti við sjálfstæði og Bandaríkin viðurkenndi það strax, það náttúrulega var þetta þannig að þá getur Bandaríkin fara að semja við okkur alveg beint og þurfti ekki að fara í gegnum Danmörku og auðvitað voru Dönum þetta mjög á móti skapi örugglega, það liggur alveg fyrir að þeir voru mjög á móti skapi að þegar þeir eru undir Þjóðverjum hernum við land að það skulle vera lýst við sjálfstæði og þá með þess að deildu mynd á Íslandi hvort veri rétt að bíða eða ekki, en ég held að Bandaríkjamenn sáu náttúrulega það ef að þau myndi lýst við sjálfstæði þá var hægt að semja beint við Ísland mætir á Bretton Woods-fundinu og semur um Alþjóðabankann og Alþjóðagjaldeyrissjóðinn, við verum aðilar þar og það byrjaði að semja um GATT, sem var Alþjóðaviðskiptastofnunin, síðan kemur NATO-aðildin 49 skömmu seinna og síðan kemur tvíhliða varnarsamningurinn 1951, þannig að þarna var alveg augljóslega þessi atburðarás, hún var öll búin til í Washington og ég náttúrulega veit ekki hvernig þetta hefur verið, hvernig samskiptin hafa verið milli íslenskra stjórnvalda á þessum tíma við bandarísk yfirvöld í smáatriðum en þessir aðilar sem voru í þessu tíma fallir frá. En mér fannst, Bandaríkin hafa áður breytt þessu tekið land sem var undan stjórn Dana til að þeir getur samið beint við Ísland og það samstarf hefur gengið nokkuð vel. En náttúrulega Grænland að bætast við þessar auðlindir og líka stærri landsins og það að þessar siglingaleiðir eru opnast og það eru 2 stórveldi komið þarna inn á þetta svæði og auðvitað finnst Bandaríkjunum mjög slæmt að vera með komið Kína þarna inn, en það er afleiðing af því meðalans Úkraínu, það verður að ýta Rússlandi svona algjörlega í fangið á Kína. Það þýðir það að Rússar eru að sækja sér bandamann. Við vitum það að Norðurskautsráðið er þannig að það eru 7 ríki, það eru 8 ríki í Norðurskautsráðinu, 7 þeirra er í NATO, en 1 þeirra er ekki í NATO og það er Rússland. Þannig að Rússarnir, ég efast að þeir myndu vilja endilega verið í mjög nánu samstarfi við Kína ef að þeir getur komist hjá því, en þeir kannski telist ekki komast hjá því þegar aðstæðan orðin svona á þessu svæði. Það sem hefur verið talið að stæði vegi fyrir því að Grænlendingar gætu fengið sjálfstæði var það að annars þeir geta ekki varið sig, þannig að það sjálfstæði yrði alltaf svona, kannski má segja það saman okkur, að það er ekki alveg svona raunverulegt, en líka vegna þess að það er ennþá þannig að stór hluti af fjárlögum grænlenska ríkisins kemur frá Danmörku, þannig að þeir eru háðir framlögum þaðan og hugmyndin hefur verið svo að þeir myndu byggja þarna upp eitthvað atvinnulíf og skattheimtu og kannski gerum einhverja nám og annað slíkt, þannig að það var hægt að reka grænlenska ríkið fyrir eigin aflafé. En það sem þú ert að tala er að grænlendingar myndu ákveða það að skipta svona hækju sem að væri ekki þá Danmörk lengur, sem að getur ekki varið landið, ég held að það sé öllum ljóst held ég, og halla sér að Bandaríkjunum vegna þess að það er umverulega eina sem er í boði eða hvað. Það er ekki möguleiki fyrir Grænland að vera sjálfstætt og ekki tengjast Danmörku né Bandaríkjunum. Nei, ég meina að því sá hvernig málið fóru frá okkur, sjálfstæðisbaráttan hjá okkur að standa mjög lengi yfir og svo gerðist þetta því að Danmörk var hernum. Ég er ekki að segja að það auðvitað að vera Grænlendingar að ákveða þetta sjálfur. Vilja þeir vinna áfram með Dönum eða vilja þeir vinna áfram með Bandaríkjunum. Það var blaðamannafundur í gær þar sem utanríkisráðherra Danmörkur og Grænlands voru og þá hafa verið svona hugmyndur um það
Grænland verði áfram undir Danmörku en það verði samið við Bandaríkin og utanríkisráðherra Danmörku sagði það að Bandaríkin hefði bara eina herstöð en ekki 17 og Grænlandi hefði verið þeirra eigin ákvörðun og mér finnst að Danir séu tilbúin að semja bæði aðstöðu Bandaríkina á Grænlandi og líka aðganga auðlindum. Þannig að grænlendingar og grænlendingar náttúrulega verða að vera, en við vitum að grænlendingar vilja fá sjálfstæði og þá bara spurningin hvenær verður það og það alltaf verið að tala þessar auðlindir. Eitt sem þarna það að það eiginlega engir innviðir í Grænland. Ég kom þetta fyrir mörgum árum síðan og þá voru allt vegakerfi Grænlands bara nokkur 100 kílómetrar. Það engir innvið, þannig að fyrsta lagi þá umhverfið mjög erfitt, veðurfarslega og bara erfitt umhverfið að vinna í og það vantar eiginlega alla innvið í landi þannig að það ekkert víst að sé auðvelt að nýta þessar auðlindir. Það þarf mikla fjárfestingu, hvaðan ætti hún að koma? Það væri hvernig einna helst frá Bandaríkjunum. Mér skilst að Grænlendingar hafi leitað eftir erlendum fjárfestum til að koma inn í Grænland og vinna úr alls konar málmum og auðlindir sem þarna eru. Það hefði gengið erfilega meðan því það þarf fyrst að fjárfesta í innviðum að sé hægt að athafna sig í landinu. Og svo náttúrulega þó að hlýnun hafi orðið, þá kannski margt af því sem eftirspurnarvert ekki orðið aðgengilegt ennþá. En mun verða það á næstu árum og áratugum ef hlýnun heldur svona áfram. Þannig að þetta ekki augljóst, en náttúrulega ef Bandaríkin myndu lýsa yfir sjálfstæði, ef Grænland myndi lýsa yfir sjálfstæði þá og Bandaríkin myndu viðurkenna það og síðan myndu Bandaríkin myndu vilja fá aðstöðu, þá finnst mér ekkert skrítið þó að Bandaríkin myndu vilja leggja greiða eitthvað gjöld eða eitthvað, eða aðstóða stjórnvöld í Grænlandi og þau vildu það þegar á sínum tíma, þegar Bandarísk stjórnvöld vildu aðstóða Ísland mun meira þegar við erum sjálfstæð, en Íslendingar var ákveðin tregða á Íslandi að taka við mikilli aðstoð því að vildum ekki vera of há Bandaríkjunum. En í samhengi fjárlaga í Bandaríkjunum þetta bara smáar upp sem skipta engu máli. Já. Og Grænlendingar eru náttúrulega, þeir hafa meira fullveldi heldur Íslendingar höfðu eftir 1918, þeir eru bara í ríkja bandalagi með Danmörku, það ekki þannig að danska þingið eða danska ríkisstjórnin hafi eitthvað með málefni inn í Grænland að gera, þannig að kannski hægt að hafa það í huga, að það ekki að Grænlendingar eru til þess ekki Evrópusambandinu sem að Danmörku og þar myndu göttunum. Þannig að þetta ekki alveg þannig að þetta sé hluti af Danmörku og erfitt að sjá það fyrir þess að ef það verður eitthvað samkomulag milli Bandaríkjanna og Grænlendinga að Danir séu endilega að fá eitthvað út úr því eins og þú vísar í Trúmann og hlust, það var bara allt önnur staða sem að það var uppi og þá tilheyrði Grænland Danmörku en það gerir það bara í gegnum svona ríkja bandalag sem að þannig að það ekki eins og skaðabætur sem að færi til Bandaríkjanna, til Danmörkur ef Bandaríkin tækju yfir Grænland. Og það eina sem ég skilja þetta, að Bandaríkin fara með utanríkismál Grænlands. Já, það er Danmörk. En það, ég meina, utanríkisráðherra, þeir fara með samt eru þeir með utanríkisráðherra, en það eru utanríkismálin, Grænlendingar eru ekki með sendir út víða. Þeir eru með sendiskrifstofu í síðastífis, þá eru þeir með sendiskrifstofu í Brussel, þeir eru með sendiskrifstofu í Íslandi og í Washington, síðastífisi, Grænlendingar, en utanríkismálin eru formlega séð í höndum Dana en innanríkismálin eru meira að koma inn í hendur Grænlendinga og Grænlendingar, það sem þarf að taka tillit til og hugleiða Grænlendingar vilja sjálfstæði og af því hafa þau verið að leggja mikla vinnu í að semja þessa stjórnarskrá sem ég held að sé þetta bara, hún síðast ekki á því, hún var bara á netinu, hún var bara til og þeir vilja sjálfstæði en þeir eru bara 56.000 manns og landið hvað yfir 2 milljónir ferkilometra, risastórt og á svæði þar sem eru stórvelda átök. Þetta bara algjörlega breyttur heimur og Úkraínustríðið hefur orðið þess valdandi að þessi átök eru miklu harðari heldur en þau hefðu þurft að verða. Og eitt af þessi Danir eru mjög sárir yfir því þeir hafa gengið erinda Bandaríkjanna oft í alls konar þegar Bandaríkjanna hafa verið að fara í styrjaldir misjafnlega vel í grundar í Afganistan, til dæmis utanríkisráðherra Danmörku benti á það Donald Trump sagði á einhverju stigi, hann efaðist það að Evrópa myndi koma Bandaríkjunum til hjálpar ef þeir ráðist á Bandaríkin. En við erum aðtöða það að 5. grein NATO hefur aðeins einu sinni verið virkjuð í sögu NATO, NATO samið 49 og það var
2001 þegar tvíburastöðvarnir voru sprengtir í þágu Bandaríkjanna og þá sendu úr Danir mjög liðtækir í aðstoða Bandaríkin í Afganistan og Ísland byrjast að koma eitthvað að því með vopnaflutningum og eitthvað sem mér finnst að vafasamt. En allavega Danir voru mjög liðtækir í því máli að hjálpa Bandaríkjunum í Afganistan. Það var stríð sem stóð yfir í hér 20 ár og endaði með ósigri og dýrasta stríð sem Bandaríkjunum hafa háð því að aðalbyrðarnar voru á Bandaríkjunum í þessu stríði. Síðan voru Danir líka eftir sem ég best veit ásamt okkur í Conquest of the Willing 2003 í Írak sem var ólögleg styrjöld. Innrás umdeild í Írak. Þannig að Danir hafa verið óbærslega Danir og halda því fram sjálfur að þeir séu hollasti bandamaður Bandaríkjanna og alltaf tekið afstöðu með Bandaríkjanna, alltaf gengið erita Bandaríkjanna, hafa haft framkvæmdastjóra NATO sem ég held reyndar svo síðast hafi mikið verið að ráðgjafa Zelenski og þannig þeir eru mjög tengdir og Washington og hafa verið að reyna að hafa Bandaríkið mjög mikið með sér eins og Eystrasaltsríkin og fleiri aðeins að átta sig á því að stórveldi eru þannig að þau bara hugsa sína hagsmuni á endanum og svona vinátta eins og þarna skiptir ekkit svo mjög máli ef það eru stórir hagsmunir og þeir eru að læra það núna the hard way, þeir hefðu átt að sjá því fyrir þannig eru stórveldi, þau hugsa sína hagsmuni og það komin fjölpóla heimur þar sem að Bandaríkin eru ekki lengur áhandi og það eru önnur stórveldi sem eru farin að ýta við Bandaríkjunum og farin að reyna að hasla sér völl á kostnað Bandaríkjana og alltaf þegar það gerist og sérstaklega þegar eitt stórveldi getur verið stærra heldur en Bandaríkin þá verða mikil átök. Það gerist alltaf þegar slíkt gerist því að fara úr einpóla heim eða í magpóla heim eða fjölpóla heim eða það sem kallar multipolarity það er staða sem er hættuleg og við sjáum þessi átökurnar allan heim tengjast þessu að Kína er að auka sína áhrifavöld og sami eru Rússar að gera. En Ilmar, ef ég væri hérna í grænlensku ríkisstjórninu og myndi hringi í þig og leita ráðgjafar að það er breyttur heimur eins og þetta lýsa, það er svona klofningur innan NATO, tókstrit á milli Bandaríkjanna og Evrópulandana, það er augljóst að norðurskautið mun spila stærri rullu í stórveldarátökum. Við erum hérna á Grænlandi, hvort myndir þú ráðleggja okkur að búa til samkomulag við Bandaríkin eða stóla það að Danmörk og Evrópuhluti NATO myndi geta vendað okkur í þeim átökum sem hugsanlega getur komið inn á okkar svæði? Það er alveg á hreinu með Grænland að Grænland verður að ná einhvers konar samkomulagi við Bandaríkin. Það er algjörlega á hreinu. Ef nema þeir vilji hafa áhrif frá Rússlandi eða Kína sem ég held að þeir vilji ekki. Þeir eru miklu nær Bandaríkjunum og að þeir fari inn í NATO tímasetja hvenær þeir alltaf fá sjálfstæði og frekar en að beina því að streitast á móti að Bandaríkin auki sín áhrif á Grænlandi að reyna að semja bara sjálfstæðisyfirlýsingu eins og Ísland gerði. Þannig ráðlegging þín til stjórnarinnar í Grænlandi er að fara á fund í Washington, gera samninga við Bandaríkjana og tilkynna svo dönunum niðurstöðuna. Það er hægt að ræða þetta við Dani, en Danir vita alveg það að ég meina, sko, það myndi skipta máli fyrir Grænland eftir að það er orðið sjálfstætt ríki að þeir eigi þokkalega vinsamleg samskipti við Norðurlöndin öll. Og Norðurlöndin öll hafa tekið mjög í eindregna afstöðu með Danmörku í þessu máli sem vekur athygli þar á meðal Ísland. Það hafi tekið mjög og bara Evrópulönd hafa tekið mjög eindregna afstöðu með Danmörku. Við svolítið svo að Grænlandshagsmunirnir hafi svolítið farið til hliðar í því máli. En það skiptir máli að reyna að gera þetta í vinsamlegum samskiptum eftir því sem hægt er við Dani. Þannig að sko að Grænland geti tekið þátt í svona norrænum samskiptum við Norðurlöndin og svo framvegis eins og við höfum gert alla tíð. Reyndir eftir að við hlutum sjálfstæði þá skiptist pólitíska sambandið við Bandaríkin okkur miklu meira máli heldur en Norðurlandasamstarfið. Og svo bara var hreinlega öryggismálin voru bara sett í hendur Bandaríkina og ekki að því kannski að við höfum veitt að þetta var bara tekið og af því við færin inn í NATO og það var alltaf gert að frumkvæði Bandaríkina. Þið stofnuðu NATO í Washington 1949 og svo tíðlega varnarsamningur. Þannig að það var alveg, Ísland sætti sig við það að öryggismálin væru í höndum Bandaríkjanna, þau eru það enn.
og grænlendingar held ég að verði að gera það. Danir get ekki séð sinnt öryggismálum grænlendinga einir og líka það var örugglega Danir voru ekkert sáttir við það þegar Ísland lýsti við sjálfstæði 1944, 17. júní og fékk viðurkenningu Bandaríkjanna og svo komu önnur lönd í kjölfarið. Að þeir eru ekkert verið ánægðir með það en þeir eru bara að sætta sig við það. Núna er staðan önnur. En ég meina, mér finnst að það verða að hugsa, hagsmunir grænlendinga verða að vera númer 1 í þessu máli. En ég myndi ekki vilja gera þetta, ég myndi reynda að gera þetta í snirtilega og ég held að það sé þjóni líka hagsmunum Danmerkur ef Grænland verið sjálfstætt að það sé gert í góðu samstarfi við Bandaríkin því að Danmörk er ennþá algjörlega háð Bandaríkjunum í öryggismálum og Danmörk er að kaupa til dæmis þeir eru að skipta út orrustustofnunum sínum, þeir voru með F-16, þær eru fallnar til Úkraínu allavega miklu leyti og þeir kaupa F-35 og þeir eru algjörlega háð Bandaríkjunum, öll uppgrading, öll tölvukerfi í þessum vélum og sem þeir eru F-35 rándýra vélar sem Danir eru búin að kaupa og þess að Normenn líka og Finnar er að fara að kaupa Svíar eru með sína eigin vélargripin en þeir eru algjörlega háðir Bandaríkjunum með því að þessi tölvurnar í þessum vélum séu uppfærðar frá Bandaríkjunum. En Bandaríkjunum getur bara slökkt á varnar búnaði Danmerkur frá það er grunur það að Bandaríkjunum getur bara slökkt á þessum vélum alveg. Ég veit ekki það, ég er ekki hefur fagþekking á því sviði en það er allavega það öll tölvukerfin í þessum vélum eru uppfærðar frá Bandaríkjunum sem er söluaðilinn og framleiðsluaðilinn og framleiðir varasti hluti í þetta og uppfærir kerfin sem að stjórna þessu. Þannig að Danir er ekkert í þessaklega sterkri stöðu hvað það varðar og ég meina þeir verða að tryggja samskipti við Bandaríkin og núna eru Norðurlöndin að keppast til að senda hermenn til Grænlands, hvað sem það á að þýða af því það er Bandaríkin að segja að þau muni bara taka yfir og það náttúrulega myndi ekki kosta mikinn hernað viðbúnað frá Bandaríkjunum til að taka yfir Grænland sem er svona fámennt land og taka yfir Nuuk, höfuðborgina sem er fámennt land og herlaust en alltaf við sjáum núna að Norðurlöndin og Þýskaland, Frakkland er það ekki rétt hjá mér að tala að senda einhvers konar hermenn til Grænlands og það náttúrulega þessi lönd eru öll óbærslega viðkvæm fyrir landamærabreytingum eða yfirtöku á landi eða eitthvað, þau eru í nágrenni Rússlands og þetta er óbærslega viðkvæm alveg að sé farið af alþjóðlegum og svo framvegis. Það er alveg skiljanleg afstaða en ég meina ég hef sagt á og aðilar eru margir hafa verið hissa því að alþjóðlega skipta engu máli í svona stórveldandum. Við sjáum það með Trump að þau skipta engu máli. Þess vegna borgar sig að semja eins og við Úkraínu að semja á fljótlega en ekki svona láta svona líða svona tíma sem er svona mikil átök og Donald Trump er orðið mjög pirraður út í Evrópu, hann fyrirlítur evrópska leiðtoga og sambandið er mjög slæmt og Evrópa er í verulega vondum málum núna í öllum samskiptum við Bandaríkin og það eru komin upp hagsmunaárekstrar sem að hluta koma upp þegar að Sovétríkin féllu og hinn stórveldin eru þannig að sérstaklega Kína núna að Evrópa hefur hagsmuna því að eiga allt þessi samskipti við Kína heldur en Bandaríkin út af viðskiptum og fjárfestingu og til lengri tíma líka við Rússland. Þannig að það er komin hagsmunaárekstrar sem voru ekki til á Sovéttímanum sem er eðli heimsins sem breyst allt öðruvísi. Kína og Rússland og sérstaklega Kína er allt öðruvísi heldur en Sovétríkin voru. Þetta er galopið hagkerfi sem vill við viðskipta, vill fjárfesta og svo framvegis og Evrópa er alltaf einhvern veginn á í vök að verjast hún er að reyna að hafa Bandaríkin ánægð. Og þess vegna er Evrópa ekki með neina sjálfstæða utanríkisstefnu og enga sjálfstæða stefnu í öryggismálum og er núna í verulegu vandræðum. Þú nefndir hérna Úkraínu, það er, ég veit ekki hvort að setja bjóða fólki upp á það að vera að ræða það þessa svokölluðu friðarsamninga sem er búin að vera mikið langa vitleysa í allt haust. Nýjasta fréttin er svo að Trump lýsti því yfir að Putin væri tilbúin að semja en vandamáli væri Zelenski. Hvað leggur upp úr þessu? Ég legg upp úr því við sáum þess að 28 púntar sem lágu á sinni tíma, 28 púntar sem Trump komu frá bandarískum stjórnvöldum
og einhverju voru að halda því fram að þetta hefði bara verið samið í Moskvu og svo bara verið þýtt yfir á ensku og sent í Washington. Það voru allavega sögur þetta, en þetta var allavega samkomulag sem þessi 28 punktar sem að Putin taldi að hann gæti nota sem samningsgrundvöll, en þetta mætti mikill andstöðu í Evrópu og mín skoðun svo að ef að Bandaríkjamenn hafa gefið þetta út þá meta þeir að staðan á vígvöllinu sé slæm til lengdar og þess að borgir sig að semja núna, en Úkraínumennir ekki tilbúinir að gera það og Evrópa ekki heldur. Og svo alltaf verið að eftir þetta Evrópa að hitta Bandaríkin Úkraínu til að semja búa til nýja punkta. Þetta bara svona svipað eins og að tala við sjálfan sig. Rússar ekki með. Rússar hafa ekkert verið mjög harðorðir, þeir hafa ekki neitt marka á þessum plöggum. Þeir hafa ekki verið mjög harðorðir því að Putin vill halda sæmilegu samskiptum við Trump. Hann vill það þjónar hagsmunum Putin að vera ekki miklu yfirlitið við Trump. Þess að hafa ekki sagt mikið, en þeir hafa öðru hvoru sagt þessi hugmyndu friðargæsluliða, countries of the willing, það bara NATO-hermenn inn í Úkraínu, það kemur ekki til greina, en samt alltaf þessi countries of the willing snýst það. Og eina ástæðan fyrir þessi countries of the willing til það, eða viljugar þjóðir, svo að Bretar ekki í Evrópusambandinu. Þannig að það þarf að taka þá inn líka. Ekki við heldur, vegna þess að við erum hlutið að þessu. Kristrún fór til Parísar til þess að skrifa undir eitthvað yfirlýsingu þessa hóps. Já, ég held að þetta sé tímasóun. Og svo líka veit ég ekki alveg, ég hef ekki heyrt hvers konar friðargæsluliða verið að tala sko. Ef þú ert að tala Sameinuðu þjóða friðargæsluliða, þá ég var í Mósambík fyrir mörgum árum og þá voru friðargæsluliðar frá Sameinuðu þjóðunum og þeir eru þannig að ef það er verið að brjóta friðarsamning, og reyndar ekki friðarsamningur í Úkraínu eða vopnahríðar neitt slíkt, að þá mega þeir verja sjálfa sig og þeir mega gera skýrslu það hvað gerðist og hver braut friðarsamningin eða vopnahlið, en þeir mega ekki fara í átök við þann sem árásar þeirra. Þetta svoleiðis friðargæsluliðar eða þetta friðargæsluliðar sem ef að Rússar myndu brjóta friðarsamning eða vopnahlið og myndu gera árás á Úkraínu, eiga þeir þá að fara í stríð við Rússland. Þetta eru franskir hermenn og breskir hermenn. Ég held að Pólverjar ætla ekki að senda hermenn og heldur ekki Bandaríkin. Ég hef þetta verið Bretland og Frakkland. En ég meina, þetta hefur komið fram hjá Putin að þetta ekki eitthvað sem kemur til greina. Þannig að það alveg sama hvað Evrópa og Bandaríkin og Úkraína skrifa undir og það alltaf, ef þið vilja vera hittast, þá það allt í lagi, en það skiptir engu máli nema annar stríðstæðli, þess að Rússland sé borð og það sé einhverja líkur á að þeir samþykki þetta. Því að manni virðist allur hvati þeirra núna svo að halda stríðin áfram að taka Odessa, taka Kharkiv, taka meiri svæði. Það virðist vera og þeir hafa sýnað þessu mjög lítinn áhuga. Öðru hvoru koma tilkynningar frá þeim að það að vera í NATO-hermenn í Úkraínu sé bara svona eina rótum vanda, svo það komi aldrei til greina. En Evrópa heldur áfram að tala þetta. Ég skil ekki, mér finnst þetta vera algjörlega farsi. Hvað finnst þér þetta? Ég kalla þetta endalins og áðan, ég sé ekki að það Evrópumenn að hitta saman og semja einhverja punkta sem að Rússar ekki við borðið og svo farið til Bandaríkjanna og það samið áfram einhverja punkta og það skiptir máli hvort það séu í hvaða armi Trump-stjórnarinnar menn mæta þar við borðið og það samið einhverja punkta og þeir eru aldrei borðnir undir Rússa og á sama tíma heldur stríði áfram. Ég skilst það rafkerfið í Rússlandi sé ákaflega veikt og það sé orðið inn í Úkraínu, inn í Kænugarði sé bara, þar íbúarnir byrjar að finna mikið fyrir stríðinu og vandamálum því tengt. Það ennþá mannfall á vígvellinum og þannig að ég myndi ekki bara halda áfram á vígvellinum og það kemur í ljós hvort að Rússum tekst einhvern veginn að bæta stöðuna, hvort að úkraínski herinn brestur með einhverjum hætti, þeir eru í erfiðleikum með að manna fremstu víglínu og þannig að ég veit ekki neitt frekar að þú veið það. Hvað þetta endar? Ég sé ekki að neitt að þessum viðræðum sé að leiða til niðurstöðu. Það er alveg auðvitað, þetta er bara marklaust. Ég var að segja þetta sem við varum að tala við sjálfan sín í stofu. Það kemur ekkert út úr þessu. Frostið, ég var að bara gá í gær, frostið í Kíev, mér sýndist að vera 14 stiga frost.
sko 8-10 stigi í Kharkiv. Það hlýlega í Odessa, hún mun sunnar. Og ég heyrði líka að borgarstjóri Kíef hefði verið að tala jafnvel að ráðleggja fólki að yfirgefa borgina og þetta bara ólíft þarna, það svona mikið frost og eins og þetta benda og það orkuð innviðirnir meira og minna laskaðar, þannig það er kannski lúksus að hafa ljós, það ekki engin kynding og það er gengið, þannig þetta verið mjög erfitt framundan og svo eru líka margir ungir Úkraínumenn sem eru bara farnir úr landinu eða ég heyrði að varnarráðherra Úkraínu hefði verið að tala að 2 milljónir Úkraínumenn hefðu komið sér undan herskyldu og þeir eru eins og að benda á í vandræði með mannavíglínuna. Á sama tíma er Evrópa alltaf að tala vopnahlé, sem án nokkurra skýrir það, án þess að tala það sem Pútín er búinn að vera að segja síðan í júní 2024. Þannig að þetta er mjög erfitt. Ég veit ekki, sko, auðvitað getur verið að Úkraína herbrotni og ég veit ekki hvernig það verður og hvernig það verður. Þeir hafa sýnt ótrúlega mikla þrautsig, verður maður bara að segja. En mér finnst allir tilburðir Evrópusambandsins vera óskaplega ólíklegt að leiði til neittrar niðurstöðu hvað þá friðarsamninga. Það er einhvern veginn, þetta er einhvern veginn bara pattstað og þannig séð. Þú þurfa að vera alveg ævintýralega bjartsýnn. Þú þurfa að vera ævintýralega bjartsýnn og þú telur að svona hvernig hlutinir að vera að þróast undanfarnar vikur séu að leiða að einhverju niðurstöðu. Það er ekkert að sjá það. Já, það er ekkert sem bendir til þess. Það sem held ég að það verði ekkert friðarsamkomulag. Þetta verður svona frozen conflict, þetta stríðið deyr út á einhverju tímapunkti og þá verða Rússar örugglega hafa það markmið að ná fleiri svæðum. Ég meina, ef þú heyrir bara eins og Lavrov hvernig hann talar, þá segir hann bara Odessa er rússnesk borg. Hún var sett á fót af stofnuðu af Katerínu miklu og þetta er rússnesk borg og ég meina þeir hafa allan hvata til að taka Odessa. Það er því gríðarlega mikið áfall fyrir Úkraínu því þá myndu sko all strandlengjan með Svartahafið fara inn í Rússland og þannig að Úkraína er í skelfilegri stöðu, svo náttúrulega vitum við það, eins og varst að segja, Trump, hann kennir bara Zelenski þetta núna, hann er komin alltaf að blaðsíðun Evrópu og hann ætlar ekki að leggja neina peninga í þetta meir og hann er aðalhugsun hjá honum snýst það að reyna að ljúka þessu og ná þessum auðlindum sem til þess að endurgreiða kostnað Bandaríkjanna og þannig að það er það sem hann er að hugsa og það er líka, sko, fyrsta lagi stórveldin þess að Bandaríkin hugsa sína eigin hagsmuni en það er eins og Evrópa hafi haldið það að Trump og Bandaríkin verið tilbúin að fórna algjörlega sér fyrir hagsmuni Evrópa fyrir Úkraínu. Þá getur maður velt upp einu, Hilmar. Ég meina það eru átök á milli Bandaríkjanna og Evrópu í Úkraínu. Það er líka átök á milli Bandaríkjanna og Evrópu í Grænlandi. Er ekki bara komið tími til þess að fara að tala það hvernig heimsmyndin lítur út ef að NATO er dautt? Já, sko, NATO náttúrulega er í mjög vondri stöðu. Það eru komið hagsmunaárekstar og það eru komið harðar deilur og og ef að Bandaríkin beita valdi í Grænlandi og það eru vaxandi líkur á því, þá náttúrulega er sáttmáli NATO ónýtur þannig að hann gerir ráð fyrir því að það verða öll lendi verða segjum að Bandaríkin taki Grænland með valdi og ég meina að Donald Trump er alveg óútreiknanlegur. Finnst þið það líklegt, Hilmar? Er það ekki líklegra að þeir bara sýni valdið og endanum munu þeir Grænlendinga gera eitthvað samning við á? Þú sér ekki fyrir þeir að Bandaríski herinn fari ryðjast inn í Grænland og hvað danskir og sænskir hermenn sé að skjóta móti. Sérðu það fyrir þér? Það er mjög ólíklegt. Það er ekkert að útiloka, það er mjög ólíklegt. En þetta verður bara formið tilkynningar að nú séu Bandaríkin tekin yfir og þeir verða með einhverja meiri viðveru heldur ekki bara 200 hermenn. Ég hef enga trú á því að Norðurlöndin Evrópuþjóðin fari í stríð við Bandaríkin, enga trú á því. Ég held að geti tekið yfir landið byggt á varnarsamningum sem er bara svipaður og við erum með. Það geta bara tilkynnt það að það sé þeirra mat út af öryggishagsmunum að þá hafi þeir tekið yfir Grænland. Og það er bara byggt á varnarsamningi. Ég held að þessi hermenn sem við erum að senda þarna frá Norðurlöndunum og Þýskaland og Frakkland og hvað það verður og Bretland ekki. Þetta snýst aðallega það að NATO-ríkin er að sýna samstöðu með Danmörku og er að segja það að við erum tilbúin að taka meiri þátt í vörnum Grænlands eins og það sé ykkur laust sko, bara ok, Danir sjá áfram Grænland og með
grænlendinga og að það verður ykkur hernaðar viðvera frá Evrópu, en samt sem áður skilst mér að þessir núverandi hernaðir, ég sá ykkur fréttum að ykkur frá landhelgisgæslunni hefði farið þarna líka, en þetta séu æfingar og það er ekki, en ég meina einn valkosturinn við að Bandaríkin fara inn að Danir halda er það að þessi helstu NATO-ríki sem hafa herið sendi hermenn inn í Grænland til þess að styrkja stöðu Dana. Eins og það sé líka hluti það sem að Evrópa er að hugsa en við vitum alveg að Donald Trump vill bara yfirráð, hann vill bara yfirráð þarna og hann hefur alla forsendur til þess að taka eins og þetta benda, þetta væri bara í formi tilkynningar, ég er alveg sammálað, það eru líkundun á því að Evrópuríkin fær að reyna að verja Grænland fyrir Bandaríkjunum með hervaldi eru mjög lágar, það eru alltaf til, en ég er alveg sammálað því að þetta er bara tilkynningu og en mér finnst svolítið svona að auðvitað þurfa Grænlendingar að taka sjálfstæða afstöðu til málsins, hvernig ástand í heiminum orðið og það liggur algjörlega fyrir að eina landi sem getur tryggt öryggi Grænlands næstu áratugina Bandaríkin, það algjörlega ljóst, sama með okkur, allt þetta tala við séum að auðvitað við að vera í góðum samskiptum, við erum ekki samningu í Þýskaland og Frakkland, við eigum auðvitað að vera í góðum samskiptum við Þýskaland og Frakkland út af því við erum að sameiginlegu markaði Evrópusambandsins, að því við erum í NATO, að því að þjóðir hafa alltaf verið virka vinveitir í garð Íslands og við hefum líka verið í samskiptum við Norðurlöndum og allt þetta, en þetta skiptir allt voðalega litlu máli í samanburði við Bandaríkin. Bandaríkin er eina landi sem hefur raunverulega afl til þess að verja Ísland og þú veist þetta gap, það er þetta GI-UK gap, það er þarna bilið milli Grænlands og Íslands og Bretlands. Þetta, ef á að verja Bandaríkin og Norður-Ameríku, þá þarf Bandaríkin að hafa stjórn á þessu svæði, milli Grænlands, hafsvæðinu milli Grænlands og milli Íslands og Bretlands. Og þau gera það ekkert nema að það hafi aðstöð á Íslandi. Þannig að að Bandaríkin munu sjálfsín vegna, hvernig sem þau gera það, aldrei vilja að milli Grænlands og Bretlands sé komin ykkur aðstaða frá ykkur öðru stórveldi, það liggur alveg í augum uppi og Bandaríkin hafa getu til þess að gera það. En ég get ekki séð hvað annað Evrópuríki myndi hafa getu til þess, ég meina auðvitað Bretland hefur ykkur sjóher, en þeir eru standað höllum fæti í stórum átökum, þannig að ég myndi aðlega vera að hugsa sjálfa sig, sem bara væri mjög eðlilegt, þannig að Grænlendingar, alveg eins og við, verðum að í þess svona heimi að vinna með Bandaríkjunum, hvort sem okkur líkaði betur. Ég sé enga aðra. Nei, við ætlum að fara inn með Kínverjum, ég veit ekki það, ég held að sé ekki mikið stemning fyrir því. Kínverjum allt er í vissi kerfi og allt er í vissi þjóðfélag og ég held að það sé ekki að fara að gerast. Ég hef heldur ekki trú að því að Rússland sé að fara að gera það sérna, ég hef ekki trú. Nei, ekki heldur í Grænlandi það. En sérðu fyrir þér að NATO haldi áfram eftir að Bandaríkin hafi dregið sig tilbaka þar. Ég meina, Bandaríkin hafi verið algjörlega ráðandi aðili í NATO og Evrópuþjóðurnar svo sem ekki þurft að taka afstöðu til margra mála, þau bara hlýða Bandaríkjunum. En ef að Bandaríkin dragið sig tilbaka, sérðu að NATO haldi áfram sem einhver svona varnarbandalag Evrópu? Það er meira að nafninu til. Ég held að NATO er ekki eitt nálægt í þess að hefur verið með Bandaríkjunum og þá fyrir okkur fyrir varnarsamningurinn við Bandaríkin að skipta okkur miklu meira máli en NATO-samstarfið skiptir okkur minna máli. Og NATO er að draga okkur inn í alls konar hluti sem að kannski, eins og Úkraínu, vopnakaup og annað sem að við höfum getað veitt annars konar aðstoð, draga okkur inn í alls konar hluti sem að, og svo er bara NATO feiknarlega dýr klúbbur, 5% af verkli landsframleiðslu sem öll aðildarríki að greiða og Ísland til þess að hafa undan þá frá því að borga 1,8% er líka mjög mikið. Þetta er mjög dýrt. Og svo skiptir Trump skoðun hálftíma eða klukktíma fresti en það hvort hann ætla að verja NATO-ríki sem ráðist verður á. Ég meina stundum sagði nýlega að NATO-ríki myndi ekki hjálpa Bandaríkjunum eða ráðist á Bandaríkin og í því felst óbeint skilaboð og svo hefur hann stundum sagt að hann ætla ekki að verja NATO-ríki sem borga ekki 2%, núna væntanlega 5% sem þau eiga að greiða. Þannig að hann hefur sendt mjög mismunandi skilaboð NATO og það liggur fyrir að hann hefur mjög lítið álit á, eða sem þau mjög litla trú á NATO og hefur alltaf haft að koma alveg fram þegar hann bauð sér 2016 og í kosningabaráttunni að þetta veri úrelt stofnun og þetta veri bara til þess að
þessi lönd gæti verið sníkill á Bandaríkjunum og hann hefur talað að Evrópusambandið sé stofnun sem hafi verið stofnað til þess að koma höggi á Bandaríkjunum og svindla á Bandaríkjunum, hann hefur talað alveg það og þannig að sko hann hefur engast trú á alþjóðastofnunum eða svona stofnunum eins og NATO og ESB þannig að frá okkar bæri þá myndi sko NATO sennilega áfram vera til í einhverju formi en ekki með það hlutverk sem að það var áður og þarna hafa Evrópuríkin feilreiknað sig óskaplega svo Eystrasaltsríkin sem höfðu alveg óbilandi trú að því að Bandaríkin myndi hvað einu kringumstæðum í heiminum taka þeirra hagsmuni fram fyrir eigin hagsmuni og að NATO var eitthvað gulltrygging fyrir því að öryggi þessara landa. Það algjör misskilningur því að stórveldi eru þannig að þau hugsa bara sína hagsmuni. Það á við Rússland, það á við Bandaríkin, það á við Kína og öll stórveldi. En Evrópuríkin hafa verið mjög óreinsa í þessu öllu saman og vera að súpa seiðið af því. Herðu, við komumst kannski ekki yfir Íran og Venezuela og Gaza og fleira sem Ég fæ kannski slá á því í næstu viku. En það er samt eitt sem ég vil okkur til að spyrja að því að stundum á fólki vandræða með að lesa einhverja svona raunverulega taktík út úr því sem að Trump að gera en ég menn það augljóst að hann ætlar að taka vesturkvelið þannig að það sé hans túngarður, hann ætlar að nýta auðlindir annar landa, talar Venezuela eins og hálfgerða nýlendu og ætlar að yfirtaka Kúbu og talar Grænland eins og hálfgerða nýlendu. Ein svona leiðin sem að menn hafa verið að reyna að draga einhverja svona lógík út úr þessu væri það að hann líka að hindra það að olía frá Venezuela fari til Kína. Og það sama ætla hann að gera í Íran, þannig að tryggja það að olían þar fari ekki til Kína því að hann sé á sama tíma og hann að styrkja stöðu Bandaríkjanna á vesturhveli að þá hann að veikja stöðu þess stórveldi sem að vaxa í annarri deild jarðar. Hvað segir þessa kenningu að þetta sé, hann sé raunverulega mjög markvisst að því að annars verða að styrkja Bandaríkinu og hins vegar grafenda Kína? Já, með Venezuela þá hefur hann verið að stoppa skip sem hafa verið á leiðin til Kína og til Rússlands. Og það er spurningi hvenær Rússar og Kínverjar gera eitthvað svipað við Bandaríkin, það er spurningin. Það er ekki olía á leiðinni til Bandaríkina, Bandaríkjamenn eru sjálfur sinna meira og minna ekki? Já, þetta eru Kínverjar og Rússar sem hafa verið að vinna og það er einn ástæðan fyrir því að Venezuela er komin á svartan lista hjá Bandaríkjanum að þeir hafa verið í samstarfi við Rússland og Kína og svo vildi Donald Trump fara að vinna olíu þannig miklu magni, við vitum það forstjóri Exxon og aðrir hafa bent á það að þetta sé langt í land með það, þetta er eins og með Grænland, auðlindir Grænlands, það eru til í jörðinni, það er mjög erfitt að vinna og kostar mikið fjárfestingu upp á $milljarða dollara í mörg ár, saman með olíuna í Venezuela, ástandið svo slæmt að það marga langan tíma og forstjóri Exxon sagði að þetta væri ekki fjárfestingarland sem ekkert að vera að fara í fyrir þetta pólitíska áhættu, þetta eru langtíma fjárfestingar mjög dýrar, þannig að það er ekki að fara að gerast og þannig að það og svo með Íran þá getur það sem miklu alvarlegra mál hvað Kína ef Trump gerir árás á Íran þá getur það lokað það sem heitir Strait of Hormuz sem endan á Persaflóanum. Íranir getur lokað Persaflóanum. Það myndi setja allt heimsækjörðu á hliðina, ekki bara Kína. Það myndi hafa mjög alvarlegar afleiðingar. Þannig að það sem var hættulegt fyrir Bandaríkin. Í fyrsta lagi, ef Bandaríkin ætla að gera innrás í Íran, að þá geta Íranir gert árás á Ísrael, eins og þeir gerðu, og þeir geta líka lokað Persaflóanum. Það myndi hafa mjög alvarlegar afleiðingar fyrir utan það að núna hefur verið svona byltingar ástand í Íran. Ef að Bandaríkin gera árás á Íran, að þá myndi það þjappa Íranum á bakvið núverandi stjórnvöld. Það er fyrstu viðbröðin. Þannig að þetta er algjörlega finnst mér að vera vanhugsa og þeir getur lokað þessum leiðum. Og það sem maður sér með Trump, munurinn á Trump varðandi hernað og aðra forseta sem hafa verið er það að hann fer ekki í löng stríð, hann fer í einhverja smá aðgerðir sem standa stutti yfir svona farin. Þú sást hvernig árásin á Íran var á sínum tíma sem að bara loftar stóði í 1 dag eða einhverja klukkutíma. Sama var í Venezuela að forsetanum er rænt og einhver stutt árás og hann er einhver stutt árás á Íran aftur og þannig allir þessar árásir sem hann gerir eru miða af því að vera bara nokkra daga en gera ekkert mikið og ekki senda neitt landir. Hann vill ekki flækjast inn í einhverju 20 ára stríði eins og í Afganistan, hann veit það. En þessar aðgerðir skipta ekki svo miklu máli, við sjáum eins og Venezuela, það er sömu stjórnvöld ennþá við völd
og hann hefur enga, til þess að koma þeir frá völdum, að þá þarf hann landir. Og herinn í Venesúela bak við núverandi stjórnvöld. En hann að gera samning við núverandi stjórnvöld að öll olía sem að fer frá Venesúela fer bara til Bandaríkjanna og það fer ekki dropi til Kína eða Rússlands. Já, sko, ég veit ekki hvernig hann ætlar að framfylgja því, en allavega, sko, það á einhverju tíðanpunkti gætu Kínverjar og Rússar, sérstaklega Kínverjar farið að skipta sér að því, en hann náttúrulega vill styrkja stöðu Bandaríkjanna í Suður-Ameríku, því að Bandaríkin hafa vanrækt Suður-Ameríku mjög lengi og verið mikið fjárfesting frá Kína, það hefur pirrað hann. Hvernig hún gengur að framfylgja því, ég veit það ekki. Ég meina, nú er þetta, sko, það sama ríkisstjórnin við völd í Venesúela og var, nema það að forsetinn er í New York, í fangelsi. En það er sömu stjórnvöld og hvernig hún gengur að framfylgja því og hver ætlar að tryggja vinnslu á þessari olíu, þessu magni sem hann er að tala um, olíuiðnaðurinn er meira og minna í rúst. Og hann var að tala um að myndi fara stór bandarísk olíufyrirtæki inn og bara rífa þetta allt upp. Forstjóri Exxon er búin að afskrifa það er ekki hægt. Og það er bara mikil pólitísk áhætta. Þetta eru stórar fjárfestingar, sem er langtíma fjárfestingar og stór olíufyrirtæki er ekki tilbúin að gera þetta. Þannig að þetta það er eins og með Grænland, að þú þarf að ná öllum þessum sjálfgerðum málmum, þá tekur það mörg ár og gríðarlega mikla fjárfestingu. Þannig að mér finnst þetta ekki vera sérstaklega raunhæfta sem hann er að tala um. En hann hefur allavega átt vita því Trump að fara ekki inn með landir ennþá og fara í stríð sem að standa yfir á mjög löng tímabil sem Venesúela er 900.000 ferkilometrar, það er 9 sinnum stærri en Ísland. En það er ábáslega erfitt að fara með land þinn. Varðandi Íran, ef þú ætlar að gera eitthvað þar, þá er þetta land sem er 1,5 milljón, 16 sinnum stærra heldur en Ísland. Farið með landir, það verið ennþá erfiðara heldur en Afganistan. En hann hefur ekki gert það ennþá. En ég sé ekki hvernig hann ætlar að framfylgja neinu í þessum málum. Þannig að sko, hann gerir svona stuttar árásir sem eru einhverjar nokkrar eldflögar og svo er hann farinn. Það er strategían hjá honum ennþá. En áhrifin eru takmörk. Herðu, Hilmar, takk fyrir í bili. Ég fæ að slá þig á þig í næstu viku og þá getum við farið yfir. Það er, heimurinn er á hvernandakveili, þannig það er nú fyrir okkur að ræða. Takk fyrir. Takk. Við ætlum að halda áfram hérna við Rauðaborðið að reyna að átta okkur á þessum heimi. Næsti kapli er eftir augnablik. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Alþýðufélagið er eigandi Samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að Samstöðinni. Samstöðin.is. Byltingunni hefur verið frestað vegna skorts á ríkisfjármagni. Gluggagalleríið Stétt, Bolholti 6. Opið allan sólarhringinn alla daga ársins. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Verið velkomin hér í fyrsta íþróttaþáttin minn sem heitir Bekkurinn. Og ég ræðist ekki að gera það sem er lægstur. Til mín eru konir tveir að reyndustu íþróttafréttamönnum landsins, Arnar Björnsson og Guðjón Guðmundsson, Gaupi. Þið eru báða velkonir. Takk fyrir það. Takk fyrir það, kærlega. Já, það er nú líka svona tilefni kannski á morgun er fyrsti leikurinn á Evrópumeistarmótinu. Ég hef enga trúið að Guðjón fylgist með það, en við getum prófað það. Já, ég áttaði mig á því að því ég fekk skilabúðin frá þér. Já. Þá svaraði ég nú alveg hæl. Já. Og vildi koma. En svo því ég var búinn að svara þá hugsaði með mér andskotin. Já, það er Evrópumótið, það er að byrja. En ég mæti og ákveðin í því. Já. Skemmtilegt. Já. Og sérstaklega því ég frétti hver er þið með mér, Arnar Björnsson, og þá vissi ég að þetta er huggulegt og gott. Og svöruðu báðir alveg hæl. Við erum vanið því. Já, og báðir mjög jákvæðir í svörunum. Alltaf jákvæðir. En Gaupi, þú átt nú að vera stoltur, sko. Sonuðinn er landsliðsþjálfari. Þetta er bara gengið alveg ágætlega vel hjá hann. Já, ég myndi nú halda það. Sko, Snorri Steinn Guðjónsson í þriðju persónu. Já. Fekk þetta í fangið fyrir tæpum 3 árum, eða nú í sumar eru 3 ár síðan hann tók við landsliðinu. Já. Þá sagði ég nú að það myndi taka hann 3 ár, kannski 4, að búa til alvöru lið. Já. Þetta er 3. móti sem hann er að fara á með liði núna. Já.
og undir hans stjórn finnst mér liðið hafa vaxið, spila vel. Í Þýskalandi 24 fannst mér liðið spila frábæran bolta þráttur að úrslitin féll ekki með okkur. Menn töluðu þar mikið Ungverjaleikin í riðlinum sem hefði tapast. En eftir á að hyggja þá var það ekki sá leikur sem að fór með okkur. Heldur var það Þýskalandsleikurinn. Á móti Þýskalandi þegar að 40 sekundur eftir staðan 25-24. Við förum á vítapunktinn, einn okkar reyndasti maður, hann misnota vítið og Þjóðverjarnir skora úr hraðarhlaupi 26-24. Ef að sá leikur hefði farið í jafntefli 25-25, þá hefðu Þjóðverjar setið eftir á heimavelli en við farið áfram. Sama gerist raun í Króatíu. Sko við spilum þar frábært mót, töpum bara einu leik og menn tala mikið Króatíuleikin þar. En svona eftir á að hyggja var það ekki sá leikur sem fór með okkur. Það var Egyptaleikurinn. Á móti Egyptum þá erum við lengst af 5-7 mörkum yfir. Vinnum hann að lokum með 3 mörkum. Þá fara þjálfararnir að skipta svolítið inn á og hvíla menn. Ef við hefðum unnið Egypta með 4 eða 5, hefðum við farið áfram. Þannig að það er oftar en ekki svo stutt á milli í þessu. Liðið hefur spilað vel í öllum undankeppnunum, ekki tapa leik þar, undankeppnum HM og EM og ég tók þetta nú saman núna áður en ég kom hingað að undir stjórn þjálfara teymisins hefur íslenska liðið leikið 33 leiki, unnið 24, gert 2 jafntefli og tapað 7 og það verður þá einhver að leiðrétta mig ef þetta er rangt hjá mér, ég held frá 1958 þá sé ekkert þjálfara teymi með betri tölfræði í landsleiknum talið. Sigrar, töp og vinningar. Og þetta var bara eftir að batna. Nema vera skildi Hallsteinn Hinriksson sem þjálfaði liðið 61, ég er ekki alveg viss það, en ég held að tölfræðin sé með þeim í liði. Já, það er merkilegt sko og gott að vita það. Og fólk heyri það að þetta er hérna góður árangur. Er það ekki? Þetta er mjög fínn árangur og ég er ekki nokkur vafa með það þó að ég sé í hópi þeirra bjartsýn og ævilega fyrir svona stórmót að þá held ég að það sé innistæði fyrir þeirri bjartsýni núna. Já. En sko, náttúrulega eru þjálfara líka mishefnir með mannskap sko. Að sko leikmennin er ekki alltaf að sama klassa sko frá ári eða áratug til áratugar. Nei og ekki frá móti til móts. Já, kannski það líka. Sko á síðasta móti þá vantaði okkar besta mann og Mæringa Magnússon, hann var ekki með. Já, hann er með núna og við erum svolítið háðir því Íslendingar að okkar bestu hestar haldi út á svona móti. Já. Við höfum ágæta breidd og í aðdraganda mótsins er talað það að breiddin sé góð og hafa aldrei verið meiri. En sko, ég vil meina að við þyrftum meiri breidd til þess að geta farið alla leið. Ég held að sé möguleiki að gera gott mót og á næstu árum og þetta lið nái langt. En við þurfum að vera heppnir með meiðsli, við þurfum að vera heppnir með svona standið á leikmönnum. Og ef að það gengur allt eftir og engin meiðist, þá getum við gert frábæra hluti. Ég fæ ekki betur síðan að standið okkar leikmunni sé mjög fínt og þetta er svona góður hópur og ég tek undir það sem að Guðjón segir að þetta skiptir þetta máli að lykilmenn með ekki meiðast og það eru þetta þessi gamla klísja, við erum kannski svolítið tæpari heldur margar aðrar þjóðir því að við höfum ekki kannski sama mannvalið. Ok, þó við eigum jafnmarga leikmenn, þá skiptir það máli hverju það eru. En svo eigum við líka svona skemmtikrafta, til þess að Gísla Þorgeir har hann að spila handbolta, mjög gaman, hann er uppátækjasamur. Já, ég meina, mér finnst þetta lið að spila gríðarlega skemmtilegan handbolt. Þetta er svona handboltir sem ég kann að meta. Þetta er svona hraður og skemmtilegu bolti og ég held að við mættum að sjá það strax í fyrsta leikamóti í Ítölum að hérna eina sem ég er svolítið hræddur við er það að fyrsti leikur mót er alltaf svona dálítið erfiður. Við erum að fara að spila við lið sem að við eigum að vinna en við skulum ekki vanmeta Ítalina. Það eru oft gerst og við höfum oft séð skrítin úrslit í fyrsta leika en ég hef fulla trú á því að við vinnum þennan riðil.
fengum við ekki einhvern tímann skell hérna á mútið Suðurkóru? Jú, það átti að segja það. Sælla minningar, 86, töpuðum við 9 marka mun í Genf fyrir Suðurkóru, það var mikið áfall. En við heldum nú áfram og unnum síðan í framhaldinu Tékka með 1 og Rúmena með 2 og komumst áfram í milliriðil og vorum ansi nálægt í að fara þá alla leið í undanúrslit en töpuðum fyrir Ungverjum, ef ég man rétt, með 1 marki í Basel og sem gerði það verkum að við spiluðum 5. til 7. sætið á móti Spánverjum en Ungverjarnir fóru í úrslitaleikinn sem þeir töpuðu á móti Júgóslöfum. Já. Varst þú þá aðstoðarþjálfari? Þá var ég með Bótan Kowalczyk, þeir merka kalli, aðstoðarmaður hans. Það var full vinna í 13 ár hjá mér að vera með honum. Já, hann var sérstakur. Skemmtilegur, kröfuharður. Hann breytti miklu. Hann gjör breytti handboltanum í Íslandi. Stýri öll á kólmaður. Við fórum að æfa meira, hann gerði meiri kröfur. Hann hafði gott skinnbragð á leikinn og hefur enn. Hann verður áttræður núna í sumar og ég var að tala við hann bara fyrir 2 dögum. Ætlar ekki að fylgjast með? Jú, hann fylgist vel með íslenska landsliðin og horfir á alla leiki. Hvað segir hann liðið? Já, hann segir að snjóri, hann segir að gera fína hluti, snjóri, að gera góða hluti, ánægði með hann. Þetta er alvöru handbolti sem við erum að spila, en gætið ykkar, segir hann alltaf, þetta eru erfiði leiki framöndan. Já, það er það. Guðmundur Guðmundsson, fyrir landsliðsþjálfari og hornamaður. Snillingur mikill. Hann sagði mér einu sinni að í viðtali sem ég tók við hann að þá hérna sagði hann að þegar Bótan kom að þá ákvaðan bara fylgjónum í einu öllu. Aldrei efastu neitt sem þessi maður segði. Og hann sagði, hann hefði sagt mér að hlaupi í gegnum hurðina þarna, ég hefði reynt. Bara ákvað fylgjónum í einu öllu. Já, ég held að sko hann var ótrúlegur og bjó í raun og veru til kynslóð manna sem að ekki bara voru frábæri leikmenn, heldur hann bjó líka til þjálfara kynslóð. Alfreð, Guðmund, Viggo, Þorberg og ég segi nú stundur svona í gríni að Snorri Steinn er síðasta afsprengi Bótanskólans. Það var svolítið með kallinum í að fylgjast með. Já, hann gerði það, sko, hann fór með mér nánast á hverja einustu æfingu þegar hann gat frá 4 ára aldri. Og ég vissi ég gat farið með hann og ég man í aðdraganda Ólympíuleikana í Seúl og þá held ég að Þorkir Sjóttar Mattísson hafi sagt að Snorri Steinn væri með bestu mætingun á landsliðsæfingar, hann væri alltaf en ég gat sko farið með hann, ég smurði bara nesti, setta í box og hæsi drykk eða svala og þar sat hann upp á pöllum og drakk eitt í sig krakkinn, saði ekki orð og horfði bara á hverja einustu æfingu og það sko, það var ekki hægt að ræða við hann meðan æfingin stóð, sko, hann var svo upptekinn að fylgjast með. Ég held að þannig hafi þetta nú kannski orðið til hans handbolta áhugi og svo framvegis, þannig að hann drakk þetta í sig ungur. Já, sonur minn sem held ég sé jafnaldri Snorra, hann var í Fram í handbolta og þjálfarinn þar var ekkert, hann var bara í slag við strákan og ég sagði við hann, ég nenni þess ekki, sko, ég kem ekki með því aftur að horfa á þessa vitleysu. Og einhver ungur strákur sem var að þjálfa það, sko, og svo fór hann ekkert á æfingar, svo segir hann, má ég fara í Víking? Og ég segi, já. Og ég fer með hann í Víking, þá er Gaupi þjálfari. Já, þetta er þá yngsti flokkurinn, sko, ef ég man rétt. Já, ég var lengi að þjálfa yngri flokka Víkings og þar voru margir góðir leikmenn sem ég þjálfaði á sínum tíma, Sigurður Gunnarsson, Karl Þráinsson, Guðmundur Guðmundsson nota bene. Ég tók við honum sem unglingi og þá var mér sagt að hann væri óferjandi og óalandi, það var ekki hægt að þjálfa hann væri svo mikill villimaður, en það er einhver besti drengur sem ég hef haft, gríðarlega duglegur, atorkursamur og varð á endanum stórkostlegur leikmaður og frábær þjálfari, eitt sá besti í heimi og ég vil meina að það séu fáir betri þjálfari í heiminum til í dag heldur en Guðmundur Guðmundsson. Ólympíu gull, strákar. Já, hann var frábær og það var mjög gaman að fylgjast með þegar að
hvar var nú mótið út í þegar að hann var að þjálfa íslenska lið og Danirnir voru eins og gráir kettir í kringum hann sko og voru eiginlega alltaf vonast til þess að hann var að þjálfa Danina þá. Já, hann var að þjálfa Danina. Og það var Nikoli Jakobsson var þá á bakkinu á honum og, og maður fann það að hann var ekki alveg með klefan sko. Nei. En þeir fannst hann ekki tók mikið tíma í vídeofundu og eitthvað og Danirnir nefndi þið ekki en þvílíkur þjálfari sem Drengur var sko, alveg geggjað þjálfari. Hann á bæði gull og silfu frá Ólympíuleikum. Já, og brons með íslenska landsliðinu frá Evrópumeistaramótinu í Austurríki 2010. Sama hvað menn segja nú Guðmund Guðmundsson og Danirnir hafa ýmislegt hann að segja, þá veit ég bara að hann einn albesti þjálfari sem að Ísland hefur nokkru sinni átt, kannski sá besti og ég mani til því að þegar hún var sagt upp sem þjálfari danska landsliðsins þá voru margir sem höfðu ástæðu til að tjá sig hans þjálfunar aðferðir og ég mani eftir því að það var lítið viðtal við Snorra Stein í Morgunblaðinu, ég man rétt og þá sagði hann bara einfaldlega að þetta langbesti þjálfari sem nokkur sinni þjálfað mig og ég held að það sé rétt og ég undirstrika að Guðmundur Guðmundsson frábær handboltaþjálfari. Já, og Drengur góður. Heldur betur. En hann ekki neitt lið núna, en samt það svo merkileg, sko. Þessi fámenna þjóð sem við erum, sko, að við eigum svo 2 aðra þjálfara þarna, sko, og einhver smá liðum. Bæði Alfreð og Dagur. Já, og svo Aron Kristjánsson með Q1. Já, á þessu móti, já. Þá þetta ekkert engin smá lið sem þeir að þjálfa. Nei, þetta bara alvöru menn. Og alvöru lið sem þeir þjálfa og toppdrengir og toppþjálfar með þeim betri í Evrópu, þannig að við eigum góða þjálfara. Já, það mjög svo. Ég kynntist Þjóðverja í golfi á Íslandi. Mark Hansen heitir hann býr í Flensborg og hann kann bara nöfnin á íslenskum handboltamönnum í Þýskalandi betri ég gæti farið með það. Hann svo mikill aðdáandi íslenskra handboltamanna og hann Flensburg sem nú rétt hjá Kíl. Þannig að Kíl var náttúrulega svona, þekkti það allt mjög vel, sko. Og svo segir hann, sko, þá erum við í úrslitum, náttúrulega í handbolta eins og alltaf, og í fótboltanum. Þá erum við að fara inn á, ég manni hvort var EM eða HM þá, og hann bara átti ekki orðið yfir þetta. Svona fámenn þjóð, og þá gæti ég bættið og Eurobasket, sko. Nei, jú, það var alla 3 stæðstu bolliðrúðirnar. Við vorum í úrslitakeppni með öllum. Já, þetta alveg með ólíkindum og þú nefnir þennan Þjóðverja, þá langar myndur að nefna einn snilling, Jürgen Klopp. Já. Það var einhvern tímann spurður íslenska knattspyrnu og tjáðist nú lítilega það, en sagði, ég veit að Íslendingar eru frábærir í handbolta og eiga marga stórkostlega handboltamann, sagði hann. Þannig að þetta fer víða og menn eru meðvitaðir í Þýskalandi okkar get og okkar styrk og þegar ég fer til Þýskalands þá hitti ég menn sem muni til Geir Harstensinni hjá Göppingen, Ágústi Svavarsinni og ekki síst Axel Axelsinni og Óla Há sem voru í Grún-Weiß Stankersen myndin, það margir sem minnast á þá, þannig að sagan fer víða sko. Nei, ég held að við áttum okkur á því að íslenski íþróttamenn hafa verið að standa sig gríðarlega vel og eru mikið landkynning og eins og við bara sjáum á áhuganum á til að mynda handbolta. Nú eru allir að tala þetta mót sem framöndan og það ekki lítið sem að okkar drengir hafa á herðunum með heila þjóð sem að bara vonar og býður eftir því að úrslitið verði hagstað. Já. Það eru sko líka eins og ég segi sko margir púkar en ég kalla sko þennan aðdraganda að þessum stórmótum ég kalla þetta ég held það leikarnir því að allstaðar það sem að ég sko hlusta sé fyrirsagnir og milli fyrirsagnir sérstaklega hjá sérfræðingunum þeir nota mikið ég held það þess vegna ég kalla þetta ég held það leikarnir þeim lokið, nú tekur alvaran við. Já. Þeir eru búin að standa sér samt mjög vel hérna á biðstofinni á RÚV. Víða, það bara hluti. Sérfræðingar. Auðvitað það líka hlutverk fyrir það sem eru í þessu að vera finna einhverjar veikleika á leikliðsins og það allt saman sko bara til að búa til umræðefni. En ég held að þegar þetta byrjar allt saman að þá verði allir komnir á sömu línuna og þetta verður bara æðislega gaman.
Herðu, Björgvin Páll, strákar, hann að verða bara einstæmi, sko, þessi maður, hann 41 árs og engin í vafa það hann annar besti markmaður Íslands. Já, ég tek alveg undir það, sko, auðvitað höfum við séð markverði í gegnum tíðina á þessum aldri. Palikka á þessum aldri, náttúrulega markverði Svíja. Og þeir Ómægir var nú orðin gamall. Það nú bara þannig með markmenna að sko oft ná þeir ekki að tikka inn fyrir þeir orðin svona 28-9 ára. Þá þeir komnir á góðan stað með mikla reynslu og við sjáum í dag ekki mikið af ungum markvörðum brillera, sko. Nei, heldur ekki erlendis. Mér finnst það nú dálítið athyglisvert líka, það nú töluvert síðan ég hætti sem íþróttafréttamaður en fór á mörg mót með þessum strákum og þetta raun og verið sami kjarnin ennþá í liðinu, þannig að þetta gríðarlega reynsla og þess vegna ég svona yfir mig spenntur yfir því að sjá hvað við gerum í þessum móti. Já. En aðeins með markmenni verður þá heppnir, sko, Viktor Gísler ekki þá raun 28-29, en hann ekki komin á toppinn. Nei, og hann eitt mesta markmannsefni Evrópu. Ég held að það sé algjörlega klárt. Og hann á bara eftir að verða betri. Auðvitað þurfum við ykkur sem getur stutt við bakið á honum á komandi árum. Ég held að þeir sé á leiðinni. Það eru margir markverðir sem eru lofandi. Einar Baldvin í afturheldingu mjög lofandi strákur. Hann að komast á góðan aldur. Og ég ætla að vona að hann komist í atvinnumennsku sem fyrst því að það myndi hjálpa honum upp á framhaldið og að vinna sér landslýssæti. Já. En þannig að, sko, ég heyrið á ykkur þér alveg sæmilega bjartsýnir fyrir mótið. Já, ég sko bjartsýn, en ég raunsæll. Já, ég ætlaði að fara að segja það. Guðjón hann heldur svolítið í taugina, sko, hann aðeins, ekki alveg eins bjartsýnn og ég, þó hann örgulega myndi segja mér á eftir þáttina að það væri bara mjög bjartsýnn, sko, en það hætti bara að kaupi. En það engin ástæði til annars en að vera bjartsýnn og auðvitað svo geta komið ýmsar breytur upp sem að við vitum ekki en ég meina eins og staðan núna og ég meina þetta byrjunarlið okkar og ég heyri það sem sé það sem ég að lesa mótið að það eru margir sem hafa svona að benda á Ísland að þeir getu komið töluvert óvart, sko, því að leiðin í gegnum milliriðilinn greiðari heldur en hinum megin. Þannig að ég held að við vinnum réttum leik, ef við töfum einhverju leik, þá töfum við bara réttum leik, en ég bjartsýnn á að við klárum þennan riðil með fullu húsi, vinnum Ungverjana í lokaleiknum. En samt verðum við að passa okkur svolítið á því að á Evrópumeistaramóti, Arnar þekki það nú mjög vel, að sko þá eru oftar en ekki innbyrðis úrslit og úrslit annara leikja sem hafa meiri áhrif heldur en á heimsmeistaramóti einfallega vegna þess að leikirnir eru erfiðari. Ef þú kemst í milliriðilinn þá muntu spila við Króatíu, Svíþjóð, ég held Slóvena og Sviss, að ég held að Sviss verði það lið sem komið mest óvart á þessu Evrópumóti. Þeir eru að búa til verulega gott lið þessa myndir. Ég sagði þetta Ítalina fyrir 3 árum, þeir verða sterkir eftir 2-3 ár og það orðið reyndin. Þannig að sko það eru breytur og hættur á allri leiðinni og á svona Evrópumóti hver einasti leikur frá leik 1, það bara úrslitaleikur. En sko leikmenninir eru þeir og bara þjálfarar og fleiri sem eru þarna úti, eru þeir mikið að hugsa mikla stuðning en andlega stuðninga heimann? Ég held að þetta orðin svo leikreindir stráka, sko. Þeir vita það að þetta bara undir þeim komið sjálfum og ég held að þeir eru ekkit að láta það stuða sig þó einhver sé að segja eitthvað liðu, það fylgjast þeim með allt það, en þegar inn á völlinu komið þá skiptir þetta held ég engum máli. En áhorfendur? Jú, þeir skiptu þetta máli í höllinni og hérna... Hefur ekki von á íslenskum áhorfendum? Jú, það verða tæplega 3000 Íslendingar í Kristjánstad allavega. Verða eitthvað færri í Malmö vegna þess að það bara erfiðar að fá miða þar og var mjög erfitt að fá miða í Kristjánstad. Það uppselt á forriðin í Kristjánstad, það ekki hægt að fá miða nema eftir einhverjum grókaleiðum.
En stuðningurinn verður góður og auðvitað hjálpar stuðningurinn liðinu. Ég held að þeir sé ekkert að spekulara mikið í því. Nei. Og ég veit nú reyndar, get nú upplýst að hér að þjálfarinn hvorki les blöðin eða fer á samfélagsmiðla og meðan á móti stendur. Hann hefur gott lag á því. Ég held að það sé nú örugglega með einhverja leikmenn líka Þeir gera það ekki. Sérstaklega ef að leikurinn hefur ekki farið vel þá láta þeir bara eiga sig en ég held að þetta eru bara orðnir svo góðir gæja ég held að þeir hafa engar áhyggjur af þessu. Það segja svona bara atvinnumenn og það er ekkert að láta trufla sig. Þetta er vel orðað. Þetta eru atvinnumenn fram í fingurgóma, allir sem koma að liðinu, sjúkraþjálfarar, læknar, þjálfarateymi og svo leikmenn. Þetta eru bara atvinnumenn. Þetta eru bara proffar svo við slettum. Já, en það er líka hérna svolítið merkilegt líka eins og handboltalandslið hefur heillað okkur mikið að svo er HSI alveg í krokkum. Já, ég reyndar hef aldrei skilið það hvers vegna í óskupunum við erum ekki með öflugt samband sem hefur úr gildum sjóðum að velja því að þetta er náttúrulega íþrótt sem allir fylgjast með og hérna það er alveg ótrúlegasta fólk, ég er nú búin að kynnast í gegnum tíðin að ótrúlegasta fólk var að koma til í mín og spyrja mig hvernig þetta er leikurinn fari og þá var þetta einhver gamall maður eða gömul kona sem að fylgist bara með handbolta. Þetta er bara einhver samnefnari og menn tala nú oft það, þetta sé nú happa fengur að fá þetta í þessum hundleðilega mánuði, janúarmánuði. Þegar allt er á kafi snjó eða oftast er á kafi snjó og með komast ekki ferða þessi. Já, ég bara alveg sammála Arnari en það er auðvitað dýrt að halda þess úti því að á undangengnum árum við eigum ótrúlegan efni við unglingalandsliðin eru frábær. Í sumar var 17. liðið Ólympíumeistari í Norður-Makedóníu. Frábært lið, frábær efni strákafættir 2008, 2007 árgangurinn er geggjaður. Þannig að þetta virðist alltaf koma, við fáum alltaf upp leikmenn sem ná alþjóðlegum klassa og ég ætla nú að vitna í gamla vinn minn og sagnfræðing sem nú er látin Árna Indriðason fyrir kennara í menntaskólanum í Reykjavík, hann var svona spurður af því að Morgunblaðinu hvernig stæði á því að við verðum svona góðir í handbolta og Árni sagði að það væri sín skoðun að þetta væri genatist og þetta væri í raun frá vikingatímanum. Nú sagði blaðamaðurinn, hvernig getur þú rökstutt það? Já, á vikingatímanum þá höfðum við ekki neinn vopn. Við þurftum að verja okkur með því að kasta hverju grjóti og hann sagði, þarna kemur sagan inn og þessna erum við svona góður í handbolta, sagði Árni, ég var mjög hrifinn á þessu. Nei, það sem ég áttu líka við í sambandi við peningastöðu, fjárhagsstöðu HSI, íþróttakareinarinnar, er að við erum með fullt af fyrirtækjum, stórfyrirtækjum í landinu sem að mér finnst einhvern veginn að þau skuldi aðeins þessar íþrótt að koma með aðeins meira fjármagn inn í þetta. Og við horfum á þetta auglýsingar og búningum, hugsið ykkur, þetta er eitt af bestu landsliðum í heimi eða við getum sagt svo í þeirri grúpu 10-12 bestu liða í allavega Evrópu og þar með í heiminum því að Evrópu er stærst þar að við skulum ekki fá meira út úr fyrirtækjum sem að ættu kannski að nýta sér þetta betur. Ég man nú ekki hvort að Baldvin Þorsteinsson núverandi forstjóri hann er náttúrulega að koma með núna sterkurinn samherji. Hann hafi spilað landsleik, ég veit það ekki. Ég held að hann hafi spilað landsleik en þetta er bara hrikalega góða punktur hjá Arnari. Ég held að Arion banki hafi gert vel, Benedikt Gíslason bankastjóri hefur stutt vel við bakið á landsliðin og hækkaði styrkin held ég nýverið og svo má ekki gleyma Samherja á Akureyri, saman segjum það Þorsteinn Már Baldvinsson komum mjög sterkir inn í hrikalega öflugur styrktaraðili fyrir handboltan á Íslandi og talanum sonur hans og við eigum svona fólki mikið að þakka að hafa og vilja leggja í þetta pening og ég vil bara fjölga í þessari fjölskyldu ég líka auðvitað gengur sumu fyrirtækju betur en öðrum og að kannski að taka aðeins meiri þátt í þessu þannig að við getum elt yngri landsliðin, við þurfum auðvitað að huga þessari endurnýjun, þessi strákar verða ekkit endalust í landsliðinu það þurfa að koma einhver aðrir inn í þetta líka og við þurfum að gefa þessum strákum eða þessum krökkum, bæði strákum og stelpum tækifæri til þess að taka þátt í mótum og það kostar bara peninga.
Já. Og sko ég hef oft sagt það, sko, mér þykir óstjórnilega væntum Þorstein Már Baldvinsson og Baldvinsson hans, ekki síst vegna þess að þessir menn sem að stýra þessu risafyrirtæki norðan heiða hafa bara gert hrikalega vel við handboltan á Íslandi og fleiri íþróttagreinar og við þurfum bara meira af svona fólki. Já. Það bara þannig. Ég held að sko ég held að við getum alveg hort í baksinnispeilin og velti fyrir okkur sko ef að sambandi hefði kannski verið sterkara fyrir einhverjum árum þá hefði við kannski værum við kannski búin að vinna til veluna. Já. Og það munar kannski ekki nefna bara einhverju smottir í og akkur ekki að taka slægin. Ykkur leikmaðurinn sagði að landsliðsmenn annarra þjóða þeir trúa því að íslensku leikmenni fá ekki krónu fyrir þetta. Já. Þetta er rétt og ég veit það bara og til að mynda varðandi danska landsliðið í gegnum tíðina að þegar hringt var í þeirra staðstu hesta og sagt nú væri framundan heimsmeistaramót og það fyrsta sem leikmaðurinn sagði þegar sambandi hringdi já og hvað fæ ég greitt fyrir það? Sko mér finnst þetta dásanlegt og ég myndi ekki vilja breyta þessu. Þetta bara sýnir það bara hvað þetta hjarta í þessum strákum sterkt. Þetta eru leikmenn sem að spila í flottum liðum og svo eru að taka áhættu með að fara á svona mót. Tökum bara mann eins og Gísla Þorgeir. Sko, ég var horfir á hann að fara inn í fangið á 110 kíló að mönnum og handleikir er að mér sko 30 kíló hvor skilur og ég meina þetta er ekki smá átök. Nei. Og mér finnst þetta mjög fallegt að við skulum ekki vera að taka krefjast þess að fá einhverju greiðslu. Hins vegar er það alveg eðlilegt að ef að staða HSI verið sterkari og kæmu fleiri fyrirtæki að, þá getum við farið umbuna þessum strákum meira. Eins og við gerðum í fótboltanum. Já, til dæmis og það er auðvitað bara allt annað umhverfi sko heldur en hjá handboltasambandinu einfallega vegna þess að knattspyrnusamband Íslands er í raun og veru rekið af FIFA og UEFA í gegnum styrki og sem er frábært. Þeir fá þar hundruður milljóna í styrki og ef að þeir fengju það ekki þá gætu þeir ekki rekið knattspyrnusambandi, það liggur ljóst fyrir. Ég man eftir því Ólympíuleikunum í Kóreu 1988 þegar ég var að betri að fara á leik Íslands og þetta var síðasti leikunni þannig að ég beið bara eftir því að fara í höllina og var að fylgjast með á skjáleik sem var í gangi og þá kemur þetta fréttamaður og hnippir í mig og segir er þetta handbolti? Hann er ekki hugmynd íþróttina. Og ég fór að velta því fyrir mig núna bara á dögunum sko handboltin og körfuboltin þetta eru svo hraðar greinar. Fótboltin held ég svolítið að líða fyrir það leikurinn á langur. Sko við erum að sóttreisa leiki svolítið mikið, við erum með alls konar alls konar sjónvarpsveilar sem að fylgjast með því hvort að fingurnöglin á einhverju manni fer innan og það á rangstæða. Að hætta með þessa rangstöðu. Já, svona lengi líka. Já, við hætta með þessa... Þetta tekið bara marga mínútur að... Við hætta með þessa rangstöðu. Aðstofadómarnir við höfum að vera með ákveðin fjölda í liðinu sem þarf að vera inn á eigin vallarheimilíki. Þú sett ekki með alla... Þú getur ekki verið með alla verjast, skiluru, 11 leikmennina. Út að vera með einhverja 3 eða 4, mér geta síðan fundið út hvað að tala það sem verður að vera inn á hinum vallarheimilíkum. Þannig hlutverk aðstofadómarans er þið bara að fylgjast með hvort að það sé rétt. Og ef að þú ert með of fáa þetta eða of marga í vörninni, þá lyftir hann bara flækinu og dæmt aukaspyrnu. Þetta er bara svona, íþróttin er bara, leikurinn er bara að verða langur. Og íþróttin líður fyrir þetta. Og meðan að handbolti við sjáum sko bara þessi regla eins og þegar að þessi hraða miðja, hvað er búið að hraða rosalega leiknum. Þetta er allt önnur íþrótt, þetta var hérna í Kanada. Ég man eftir því þegar að ég var einhvern tíðan á held ég Lottóköp í Noregi og Sovjetmenn þá voru að skipta milli varnar og sóknar. Já, passar. Og þegar að komu 3 í vörnina 3, 2 metra menn og rúmlega það, þá bara dimdi í salnum. Þetta voru engin smá lurka sem þetta mættu. Nei, þetta var svo leys. En líka
Þessi sem voru góðir þá, hvernig þeir væru núna? Já, sko, það þetta voru íþróttamenn. Það er bara svo erfitt að bera þetta saman, sko, æfingarnir eru öðruvísi. Og leikurinn orðin svo breyttur, sko, ef maður horfir á gamla leiki, sko, þá hugsa maður með sér, sko, já, þetta hefur breyst gríðarlega mikið og hraðinn orðin svo gríðarlegur, sko, þessi hraðamiðja. Vorum að tala sko, þegar Íslendingur unnu Dani fyrst, 15-10. Já, ég var á leiknum. Já, ég segi það var bara ekki skoru á 25 mörg í allir leiknum, sko. Já, og fyrsta markið var skorað frá miðju, Jón Hjaltalín. Já. Og svo líka í þeim spiluð FH og Valur á þessum árum svona hreinan úrslitaleik hittaði hann á og FH vann hann 12-10. Já, ég var á leiknum. Já, ég líka. Ég held að Guðjón hafi verið á öllu þessu leikjum. Já, þetta var hérna á þessum tíma þá var bara fullt í Laugardalsvellinum. Já. Við mættum hérna, þetta voru 2 leikir á kvöldi og þetta var bara mjög gaman, sko. Alveg frábært, en það var heldur ekkit annað að vera. Við höfðum ekki þessa síma og ekki þessa samfélagsmiðla. Maður bara leitaði því í blöðunum, það er leikur þarna, svo var maður með sko mótarskrana, maður keypti bókina sko og vissi nákvæmlega hvernig leikinni væru og maður mætti á allt. Ég byrjaði sko á Hálogalandi. Þar byrjaði ég að fylgjast með leikjum. Þar voru menn eins og Tolli og Bubbi Mortens, þeir voru þar fastagestir á leikjum á Hálogalandi og Bubbi mjög áhugasamur, pínulítill. Og reykti reynda kamel en það var allt í lagi. Og bjó nánast í næsta húsi? Hann bjó í sama stigagangi og systir móður minnar og þar kynntist ég þeim bræðurum. Yndislegir drengir. Skil ekki því að hann ekki fengið í bandi með sér. Já sko, Bubbi var alveg einstakur krakki og ég man vel eftir honum sko því að við söfnuðum saman út í Tates sjoppu. Og þar mætti Bubbi oftar en ekki og á svæðið og mönnum stóð svolítið stuggur af Bubba á þessum tíma og ég man sérstaklega eftir einum dreng sem hét Halldór, stór og staðilegur piltur rauðharður, hittir Bubba og Bubbi var þarna í dyrunum og sagði við Halldór: Dóri, sko, nú ferð þú inn og kaupir pulsu, sínalkó og sígarettur í lausu fyrir Bubba. Já. Og það var bara gert. Já. Svo man ég eftir að Halldór kom út með sko sígarettunar í lausu, eða 2. Þá sagði Bubbi við hann: Hörðu vinur, sko, ég vill ekki filterslausar. Skemmtilegt. Svona kallmannlegt. Þegar ég var krakki og reykti ég Pall Mall. Laungu hérna filterslausu. Já. Ég slappið þetta allt saman. Ég hef engar tóbaksögur að segja ykkur. Nei. En er það ekki sko merkilega sko til frásagnar sko. Herri strákar, en þið náttúrulega að horfa á þetta á morgun. Já, ég byrjum með strax í dag. Nei, ég horfa þetta nú bara heima, held ég. Ég verð heima í Eskilíðinni, ætla að horfa á þetta í rólegheitum með fjölskyldunni og ef við förum upp úr riðlinum þá rekna ég nú með því að ég skreppi til Malmö. En sko ég heyrði það í stofunni heim í gær að kona mín lá að horfa á sjónvarpið og sagði svona upp úr einsmannsljóði: Já, ég er nú ekki vissum, ég treysti mig til að horfa á þetta núna. Ég sagði: Nei, ég geri það þá bara einn. Já. Þannig er nú staðan. Já, vegna væntingana kannski. Já, það eru ótrúlega væntingar, en væntingar eru líka góðar. Sko, ef það væri ekki væntingar, hvað væri þetta þá? Það er bara innistæða fyrir þessu væntingu núna, Guðjón. Það væri þetta ekki skemmtilegt. Það er innistæða, líður á réttri leið. Já, bara holningin í kringum, eins og þú ert að benda á, bara allt heimið í kringum þetta. Mér líst bara mjög vel á þetta. Já, herðu, það er Ítalía á morgun og hvað svo? Pólland. Svo Pólland. Svo endum við Ungverjum. Svo endum við Ungverjum sem að hafa verið okkur óþægur ljári þúfu í gegnum árin. Já. En ég er svona bjassitni en áður fyrir Ungverjaleikinni ég hef verið. En þetta verða allt hörkuleikir. Ítalía verður hörkuleikur, Pólverjarnir verða mjög erfiðir. Svo ertu bara að fara í úrslitaleika móti Ungverjum og ef við náum okkar besta leik, þá held ég við vinnum Ungverja núna loksins. En það er ekki að vísina róa. Nei, við skulum vorum allt í besta. Að sjálfsögðu gerum við það. Og þakka ykkur mjög vel fyrir að koma, Arnar Björnsson og Guðjón Guðmundsson. Og svo heldur Rauðaborðið áfram hér eftir augnablik. Yndislegt. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina
sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið að leikhúsinu, ég var sendur í Þjóðleikhúsið í, heiti Kassin, að horfa á Órissteigju, fyrir nokkur síðan, það einhverja vikur síðan ég fór. Og hingaði komin, svona góður hópur af góður hluti af leikhópnum, Atli Rafn Sigurðsson, Ebba Katrín Finnsdóttir og Ásthildur Úa Sigurðardóttir. Verið velkomin. Takk fyrir. Þau eru að fara að sýna í kvöld og á morgun og hinn. Já. Ég spyr að því þetta er svolítið svona, þetta er svolítið stykki svona. Já. Já. Þetta er stykki. Já, við mætum bara í vinnuna, þú veist. Já, við gerum það bara. Þið eru að horfa fram á erfiðan dag í vinnunni, eða ekki? Nei, verður þá ekki allt bara miklu erfiðara? Ef maður er eitthvað mikið að gera. Þú veist, ég veit það ekki. Black Friday í Elko, eitthvað sluðis, dag eftir dag. Það er erfitt að fara í smára liðina. En þetta er nú bara vinnan okkar. Já. Er það ekki? Jú, ég held að maður lappa ekki alveg, maður lappar ekki inn í einhvern veginn með svona, skilur, þetta er bara, einhvern veginn, ég veit það ekki. Ef þetta væri leiðinlegt að gera þá væri þessu skilur þetta væri ofsalega erfitt fyrir okkur að þú veist að þó þetta sé smil pakki þá er þetta kannski ekki svo erfitt að gera því að þú veist það er ég held að við bara skiljum hvað við erum að gera og þá er hluturinn ekki erfiður í þeim skilningi en jú, vissulega reynir á. Þetta sé ekki að því þetta er svo stór og mikil sýning og mikil texti og þið eru á sviðinu allan tíman. Þannig það sé ekki þannig að það er klukkan orðið 5 og 2 tímar í sýningu. Að það sé eitthvað öðruvísi núna heldur en bara við að vera að fara að sýna línu langsokk. Jú. Okay. Ég reyna að koma að því. Já. Jú, maður svona... En ekkit endilega á, ég er sammála Atla, ekki endilega á svona, neikvæðan þunganhátt, skilur. Það er meira ef maður einhvern veginn, er ekki að tengja eða líður illa eða einhvern veginn leiðist bara hreinlega, skilur. Sýningin er vond. Sýningin er vond, það er alls ekki það sem er í gangi hér, þannig að... Það er fáið sem segja það að hún sé vond, þessi sýning. Það er sjaldan sem að maður sé sýningu borna eins miklu lofi. Það er ótrúlega mjög gaman að fólk sé að taka Grikkjónum svona vel. En við rættum það nú alveg að við erum ekki stressaðar fyrir þessa sýningu en maður þarf vissulega bara svona að kanna líkamann og næra sig vel og sofa og svona þegar maður veit að það er svona betra að vera á tánum. Ekki gott að mæta haltur. Nei, eða kannski bara næring og lítið sofin er verst. En maður er illa nærður og illa sofin. Ef maður er haltur, þá hverfur það einhvern veginn leið. Það hverfur, já. Ég nefndi að vera haltur af því ég býst við að þið séu kannski flest höld eftir þetta. Af því að þið eru að ganga á ansi erfiðu yfirborðið þarna. Eru þið ekki að skera ykkur á þessu gifsi þarna? Mér finnst ótrúlegt hvað við höfum ekki meitt okkur neitt svona stórvægilega. Alvarlega. Já. Nei, maður, í rauninni, svona, það kemur maður fram hjá mér alltaf eftir sýningu en ég finn ekkert fyrir því á sviðinu. Það er bara leið ég slaka þá svona sé ég nýja marblætti en það er ekkert eitthvað sem að hefur áhrif á, ég finn fyrir á sviðinu, Ekkert sem að myndi kvarta við ballerínu til dæmis? Nei, ég myndi ekki kvarta við ballerínu, nei. Það er að metið í sárum fótum. Í meittum fótum. Herðu, en þetta er svona hluti af þessu, hvað þetta er svona stórt og mikið. Það er svo er eitt að þau eru á sviðinu allan tíman, eða ekki á sviðinu, þau eru meðal áhorfenda. Hvað er þú lengi svona utan? Allan tíman sem að þær tala. Sem eru hvað, svona 50 mínútur. Þá sitjum við hinn 3 í sætunum okkar og fylgjast með. Það er lengsti tíminn. Já. Og
Og hvað er þetta að gera þá? Þá var ég bara að dásta samleikunum mínum, reyna að læra eitthvað í leiklist, sko. Nei, ég meina, þetta er bara hluti af sýningunni og við erum þarna til þess að, horfa og styðja og ég meina, og erum áfram hluti af leikhópnum þó við séum ekki aktív þannig við þrjú, og áhorfandinn fylgist með okkur þegar þær tala okkur, af því að þær eru allan tíman að tala þessar 3 persónur sem að við hinn erum að leika, þannig að það gengur ekki að dotta. Nei, ég sá aftan á hnakkana þegar ég sá Hilmi, sem getur ekki verið með okkur núna því að hann var lítið barn og sem var vakandi í nótt og hann var að vera klár fyrir sýningunni í kvöld og hann var að hlusta allar tíma, svo ég. Það reyðist upp að ég hafði séð viðtal við Michael Caine sem var að tala kvikmyndaleik. Það var líkilatriðið að hvernig þú bregst við þegar hinn að tala. Já, það er auðvitað. Þú verður að láta eins og það eru aldrei heyrðið áður. Já. Og ég var að horfði á Hilmi Snær og var að velta fyrir hvort það tækist það. Það var náttúrulega rosalúr klettur þarna sem hann satt. Já, hann er geggjaður. Blóðugur. En það er auðvitað þannig, það er. Já, hlustunin. Þess vegna fer maður í háskóla að leika. Já. Haldið það að komist upp? Ef þú ert ekki að hlusta? Já, það finnst. Það svitast bara. Það er bara... Já, bæði svo sem er að horfa og líka svo sem er að leika á móti þér. Maður finnur alveg... Það er alltaf öðruvísi bara líkamlega og respons frá þér ef þú ert ekki inn í aðstæðunum. Þið eru ekkert að fylgjast með þeim þess að þið sita þegar þið eru 2 að tala saman? Ég myndi segja það. Við notum þau mjög mikið í okkar samtali, sko. Já, mjög mikið. Við fylgjumst raun og veru með öllum í rýminu, skilur við. Bara öllum áhrifendur líka, óhjákvæmilega. Þetta er svo lítið rými og áhorfendurnir eru nálægt og ég meina að þetta leikhúsið er þannig að sagan, hún gerist á milli leikarana og áhorfendana og þetta er sameiginleg upplifun allra í rýminu, þannig að við erum mjög mikið, myndi ég að segja, í þessari sýningu að tengja við áhorfendur og við sjáum hvítuna í augunum á þeim öllum, sko. Og þetta er svona sagan okkar. Já, ég meina auðvitað. Út af því þetta sett upp. Út af því það er líklega hugmyndir á baku þetta sem sett upp. Þetta er þessi saga sem að skiptir okkur máli og fyllt okkur. Ég heldur betur. Við erum að glíma við ennþá. En að gerast og þetta er saga, allra saga og sagna og einmitt. Dramað verður til þarna bara hjá þessum höfundi fyrir 2500 árum og við erum bara að segja þessu sögu aftur og aftur í mismunandi formum. Já, ég horfði svolítið áhorfendur sem ég reyndi að gera líka þegar allir snúa fram, sko. Þannig að horfa þessu áhorfendur. Það snúaði við og svona. Ég gerir það stundum. Já, gott. Mér finnst það að því ég kem hingað og mér finnst að ég sé hlutverki áhorfenda hérna. Já. Að ég voru að hafa eitthvað tilfinningu fyrir hvernig þeir upplifðu þetta. Auðvitað, ég meina það er auðvitað galdrið við þetta, að vera saman í rými, í sal með fólki. Þetta er eins og ferð tónleika líka. Ég meina, það kemur og streymir einhver músík og svo ertu að upplifa hana með öllum sem eru í rýminu. Það er þetta, galdur við leikhús, annars væri bara alltaf allir heima hjá sem eru að horfa á Netflix. Herðu, en það var rosalega mikið talað þetta áður en að sýningi var sett upp og hann var löng. Já. Og maður fannst að vera að byrja, hvað, er þetta ekki aðeins svona overkill á því einhvern veginn? Ég held að varst þú ekki í fréttunum bara fyrir frumsýningu? Já. Spurði hvað þetta var löng, þú varst í bakgrunni að reyna að læra textan á þetta byrjaði. Nei, ég var líka í þessari frétt og ég sagði hérna, já, það var spurt lengdin að það var orðið eins og ykkur þjóðsaga át kvötum Reykjavíkur. Hérna, ég benti á það að væri 2 hlé og fólk geti bara einfallega farið og í öðru hlénu ef þið leiddist, af því að það má líka. Það var líka 2 hlé í Gone with the Wind. Já. Ef þið hafið séð hana, þið eru kannski unga þess. Ég sá hana bara, án hlýja, ekki í bíó. 2 hlýja? Já, 2 hlýja held ég. Já, einmitt. Ég sá hana á Egilsstöðum og hún brann yfir kvikmyndavélum, þannig að það kveiknaði alltaf í filmunni. Jesus. Og svo í 4. hlýjanu þá var komin taflborð frammi meðan að vera að kæla vélina. Já, vel gert. Þannig fólk hefur látið ýmislegt yfir sig ganga, samt lengd á listaverkum. Var það þess virði? Nei, mér fannst það ekki. Ég var kornungur, ég held ég að vera 12 ára, sko. Ég veit ekki hvort það sé bara að því það er nú ekki kannski, við setjum ekki upp mikið af löngum leikverkum hérna allavega í stofnarleikhúsunum. Það er kannski meira í sjálfstæðusinni þar sem er svona verið að einhver tilraunamennska en
en ég er alveg sammála. Það var rosa mikið rætt lengdina á þessari sýningu. Og í rauninni, já, og bara áhugavert af hverju það svona mikið mál. Já. Því ég held að þau sem að tölum það hafa ekki séð hana vegna þess að svona, ef það sögumennska sem að dregur mann í gegnum leikrit, þá maður dreigir mjög blíðlega í gegnum þetta verk. Já, eða þú veist, þetta er þetta ekki spurningum að treysta sögumenninum einhvern veginn og ef maður treystir honum að þá hverfur tíminn bara. Og maður vill raunverulega meira, þetta svona, ég meina margir talað þetta sem hafa farið á hringin eftir Wagner, að bara þegar þetta búið, að þá maður svo svektur, sko. Maður til í eiginlega, sko, ekki hægt að skjóta inn svona allavega 5 klukkutíma viðbótin. Já, ég meina, ef hluturinn góður, sko. Ég meina, þetta óbærilegt að sitja í ólangan tíma yfir einhverju sem leðilegt, sko. En það alltaf, markmiði held ég höfundar og leikstjóra í þessu og þetta okkar að gera þetta aðgengilegt fólki og þetta efni sem vissulega þungt og ég meina, já, ef þú tekur bara Grikkinu upp alveg hráa eins og þeir eru skrifaðir í fornöld, þá erfitt og miklu lengra fyrir nútímamanninu að horfa á. Þannig að ég meina, sýningin aðgengileg, ég hef ekki hitt neitt ennþá sem hefur komið út bara með spurningamerki í augu og sagt hvað er þetta. Nei, einmitt. Man kannski misjætt hvað fólk segir og hvað þetta það. Nei, eða hvað. Fyrir þá sem ekki vita, þá þetta konu sem að drepa mannin sinna því hann drap dóttur þeirra og síðan það sonur þeirra sem að drepur mannin. Konuna fyrir og fríðil hennar. Já. Já, þetta nú bara beint saga úr hversdagsleikanum. En af hverju á þessi saga þetta í okkur? Stórti spurt. Þegar þið kom til tals að þið væru hluti af þessu. Og það veltið ekki fyrir ykkur, hvað? Ekki þið bara að hóra, nei, hann tækifæri. Þið lótið að velta fyrir ykkur, hvað þetta eiginlega? En yfirleitt verður það samtal þegar hópurinn hittist og þú hittir leikstjóran og ferð að heyra hans sín og maður yfirleitt ekki sjálfur sem leikar eitthvað ákveða hvað stefnu tekin heima hjá sér þegar maður fær hlutverki, sko. En mér fannst það bara að hafa orðið til í rýminu og Benedikt var mjög skýr á hvert hann vildi fara með þetta verkefni og var vel undirbúinn og já. En hvað það? Af hverju verið að setja þetta upp núna? Af hverju ekki? Þetta klassískt verk, þetta verk sem að hefur lifað í 2500 ár og þannig erum við að takast á við réttarkerfið og siðferðislega spurningar hefnd og ofbeldi og réttlæti og hvernig við kannski notum eitthvað af þessum góðu orðum, þú veist, réttlæti og réttlæti kannski næri við það til þess að ná einhverju fram, skilur þú veist, það ennþá verið að fremja voðaverk í nafni réttlætis, en það réttlæti? Þú veist, þetta hugmyndafræði, ég ekki með svarið við þessu, en ég get alveg velt upp að það eitthvað þarna sem að við erum líka bara að mæta í dag. Bara af hverju eru að ráðast á hvort annað og í nafni hvers. Það náttúrulega fólk sem að fremur voðaverk af því að getur gert það. Já, svo það annar handleikur, já. Rætt, eins og sagt núna í Ameríku. Já. Allavega, það byrjar þar. Já. Svo byrjar sem fórnarlamb þess tekin í gíslingu. Svo má líka alveg skala þetta niður, auðvitað þetta valdastjætt þarna sem að byrtist, sko, þú veist, en svo þetta líka bara fjölskyldssaga, sko, skilur, og það auðvitað gerast bara í einhverjum heimahúsum á hverjum degi, þú veist, ég segi ekki út allan bæ, við fylgjumst með því í fréttum, þú veist, það eru voðaverk framinn og þú veist, það er ekki bara hjá valdastjættin eða meðal þjóða, þú veist, þannig að þetta speglar líka bara hluti sem í gangi og við fylgsjáum í fréttum, sko, eitthvað innanlands. Þá getur það verið kynslóðasaga? Heldur betur. Ég velti fyrir mér þegar í öðrum þættinum, þegar þið eru ábyrjandi, að ásæði, að ættir ekki vera aðeins yngri.
leikararnir eða bara hvernig þið leiku sko, til þess að draga fram og ég veit ekki akkur ég var að hugsa það, kannski ég var bara að hugsa er ekki Cohen sem segir hérna Abraham og Ísak að þessi verið að fórna einni kynslóð fyrir aðra að það þú veist, einhver leit það þarna inni það er kannski ekki aðalatrið en ég var að velta fyrir mig býtu, akkur fóruð ekki lengra í það að sína þetta afgerandi þetta sé önnur kynslóð við værum, ok það er bara að tala skrúa niður ég kannski, ég meina bara eitthvað í orðfærinu ég er ekki að segja þetta að gera það ég held að ég geti svaraði bara að þetta er alveg áhugavert sem þú segja og alveg svona, þetta er val sko leikstjórun okkar Benedikt, hann einhvern veginn ég upplifiði hann þannig að hann leitast alltaf við það sjálfur og með sínum leikurum að komast sem næst sannleikanum þannig að það sem leikarinn segir sé ekki falskt, skilur hvað ég meina og það er að ég held að það hafi aldrei komið til greina að hans hálfu að Ásthildur og Ebba fari að leika einhver unglinga eða börn, skilur að því að þá væri það ekki satt, skilur hvað ég menna þeir eru að leika eiginlega Hamlet þannig í miðri sýningu ég menna þetta er alltaf vesið með Hamlet á undan Hamlet þetta er alltaf vesið með Hamlet sko hann er ekkert vesið með Hamlet sko hann er svo ungur sko en ástæðan er svo sko ástæðan vesinni með Hamlet er það að það er alltaf einhverjir 50 kallleikara sem að segja bara sem eiga svaka karriér skilur sem segja nú verð ég að fá leika Hamlet við séum þetta bara Bretar eru svo sýktir að þessu sko að þú veist það er sko hversu falskt er það að sjá einhvern sko mínum aldrei þykjast vera ólingur sko að þú færði eiginlega að leika Hamlet hana? Ég hafði ekki hugsað það Þetta fatta hann. Þetta er eiginlega, þú ert í 50 mínútur. Það velta fyrir hvort þau eru að drepa hefnaföðuðis. Já, ég man við rættum þetta á æfingarferlunni, en þetta er einmitt sama með líka, að því nú er ég líka að leika strák, að þetta verður bara að vera satt og þetta verður að vera satt fyrir mig. Þannig að ég einhvern veginn er bara að reyna að finna sannleikan fyrir mig í augnablikinu frekar heldur en jú, í rauninni já. Þessar sögur kallast á, það er alveg rétt. Og Þú verður svolítið yngri með því að vera kona líka stráka, eða ekki? Já, hvað heldur það sé? Ég veit ekki, ég heyrði þetta, þú segir þetta núna, þá fattaði allir, ég glemdi að hugsa þetta, hvort það skiptir máli, hvort að þú sett kona líka strák. Það talaði áður en sýningi var, svo en í sýningunni skiptir þetta engum máli, ekki nokkru máli. Er það? Nei. Verður hún yngri, finnst þér af því að hún er kona líka? Með kvennorku. Segjum að við færum í leiklistaskólan og tækjum eitthvað svona ungan bokka, við letum hann leika þetta, þá væri svona meiri, þá væri þetta aðeins meiri karl, ef við verum að horfa á hana sem konu. Af því að þú færði ekki að hafa hana svona, hvernig varst þú þegar þú varst á þessum aldri? Hefur ekki verið fínn Hamlet? Jú, örglega sko. Karlmennskulegri orku á sviðinu og það er snjallar að láta konuleikan. Já, það er mjög áhugaverð ákvörðun og mér finnst hún bara að takast vel. Veltur þið fyrir þér eitthvað? Að það væri leika strák? Fyrst þá, en ég svo sem spurði hann ekkert út í það. Ég hefði nú bara átt að spyrja Benedikt út í það. Ég man að Nína spurði einhvern tímann á einhverja æfingarferð og ég bara, man ekki hver hann svaraði. Ég man ekki að þessi spurning hafi komið upp fyrir en eftir frumsýningu. Sagði ekki, var ekki inn að spyrja eitthvað af hverju? Ég man svarið. Ég tók því alltaf þannig að hann var bara, ég vildi bara að Ebba myndi leika þetta. En svo hefur umræðin komin sko, það kom á umræðusýningunni. En það hefur ekkert þvælst fyrir mér eitthvað að flytja þetta, að vera eitthvað að leika einhvern strák. Hann sló þægilega út af borðinu strax að ég ætti eitthvað að vera að reyna að sækja einhver aðra orka en væri bara nú þegar til staðar hjá mér sko. Þannig að nei, ég hef ekki mikið hugsað út í það. En hvað, er þetta svona leikstjóri sem enginn þorður að spyrja eða? Jú, þessi kom eitthvað, ég man að hann svaraði sko, ég man alveg svarið sko, þú manst að jafnvel og ég. Já, ég man það líka. Já, hann vildi bara að ég myndi leika þetta. Af því að þú ert góð leikona. Já. Hann sagði það. Já. Já, það var þess þetta, ég held alltaf að hann væri þannig leikstjóri að enginn spyrði hann neitt. Jú, við getum alveg spurt hann. Nei, leikillin auðvitað er að spyrja sem mest sko. Já, til að maður skilji hlutin. Ég er allavega þannig, ég spyr og spyr
þangað til ég skil, ég verð að skilja, annars er ég ekki í hlustun, annars get ég ekki verið í hlustun, ég verð einhvern veginn. Já, þetta áhugavert sko, að því að þú veist, fyrir okkur var þetta ekki spurning sko, af hverju Ebba að leika. Nei, það var bara enginn að velta þið fyrir sér. Það var enginn að velta þið fyrir sér. Kannski það út af, ég veit það ekki, þú veist, kannski erum við bara, þú veist, endurspegla það okkar tíðaranda, þú veist, okkur bara sama hvers kyns fólk eða hvers kyns. Það var einhvern veginn engin, það var ekki áherslu svona punktur hjá okkur að pæli því. Það nú munur á kynjónum hjá Hilmi og Nínu. Já. Þau eru augljóslega leika kall og konu. Já, en þar er auðvitað, þú veist, og þetta er alveg frá, þú veist, menn hafa velt þessu fyrir sér frá því að þetta var fyrst sýnt fyrir 2500 ára vegna þess að þú veist, það er ákveðin svona kynusli í gangi þar, ég meina þú veist, þeirra kynja svona hlutverk kynjana raun og veru svona snúast við svolítið hjá þeim þegar hann kemur heim eftir 10 ár í stríði og hún er bara búin að taka yfir sko, þú veist borgríkið og höllina og hún er komin með annan mann upp á arminn og hún er komin í buxurnar í þeirra sambandi og hann fær ekki röndurreist, skilur við. Þú getur fundið amerísk leikrit fyrir eftirstríðsárunum sem þetta. Já, þú veist, þannig að þú veist, þarna hefur höfundur kallarnir komu úr stríðinu og konunar höfðu rekið samfélagið. Ég meina hárrétt, og því að það er það sem gerist þegar að verður stríð. Já, og manni finnst sko þú veist þarna leggur höfundurinn fyrir 2500 árum þetta inn og menn er ennþá að velta þessu fyrir sér sko, þú veist þessu kynjamáli sko og já, mér finnst það bara mjög áhugavert sko og þarna er klárlega Klítemnestra, hún er búin að taka sér eitthvað hlutverk sem að konan á kannski ekki gera og og hann er vafinn inn í klæði og settur í bað og síðan hokkinn í spað sko. Já, þannig það. Herðu, það er að því að af hverju verður settið upp og svona, það eru í þessu svona tilvísanir í samtíman. Eða ekki? Jú. Það er eitthvað bara orðfæri og einhvern tímann er það bara nett, eða ekki? Það er mjög fínlegt svona. Verður það svona bara hnipp í mann að þetta sé sett upp í dag. Það er ekki, það er mjög snirtilega gert einhvern veginn. Það er ofinn í textan alveg frá upphafi til enda. Já, en það er aldrei þannig að sé einhvern veginn. Þið er ekki hendi andlitið á manni. Það er bara eins og allir segir, það er svona ofið inni bara. Já, það er engin gemsar á sviðinu og engin iPhone. Það er bara, þetta er mjög svona náttúrulega einhvern veginn sett saman sko, við gamla textan. Og textin er að sumu, hann er bæði gamall og nýr. Já. Já, ég myndi frekar segja að hann sé svona bæði nútímalegur og klassískur í hugsun og þarna er blandað saman svona götumáli og síðan mjög ljóðrænu máli og skáldlegu. Þannig að frekar heldur gamall og nýr. Þetta er nýr texti og þetta er nýr texti eftir Benedikt Andrews, þetta er ekki aðlögun eða leikgerð, þú veist. Og mjög vel þýttur býst ég við. Já. Þegar vita það, þeir eru að fara með þetta. Fylgjast oft með leikur og þú veist hversu vel bara textin rennur og sömuleitt er þetta bara sérfag að láta texta renna. Í Ameríku eru skriftdóttora sem að vinna við þetta. En þessi texti, er þetta ekki bara frábær text að fara með? Frábær að fara með. Og við vorum með frábæran dramatúrg líka, Anna Melkorku Gunnborgu Rænasdóttir, ung og svakalega efnileg sem að aðstoða þeir líka ef að það voru einhverjum hnökrar þannig að það var líka unni í textanum og bara fyrir okkur að því það var náttúrulega klippt og límt eftir við byrjuðum að æfa sko. Þannig að jú, það er mjög mikil vinna góð þýðing og vel, hann flæðir vel þessi texti og það er oft með góðan texta, það er einhvern veginn auðveldar að muna. Já, svona eðlilega að segja hann. Já, og bara þá er örugglega hugsunin eða í rauninni skrifin bara einhvern veginn leiða mann áfram, sko. En síðan er í þessu að því að svona tilvísanir í samtíman og síðan er svona alls konar svona, ég veit ekki hvað er þetta, svona lítill leikurskaldur, hófstiltur.
en svona, þú veist hvernig sagan er sögð og hvernig skipta á milli og sviðsmyndin og þú veist, leikhúsið í stuði. Já. Leikhúsið í stuði, þetta er frábælega orðað. Þetta er bara svona fær maður, ég meina, eins og maður sé horfa á góðan kokk skera, eða hann gera það vel, það er smíða. Það er alveg hægt að horfa á þetta þannig bara. Það er svona árandunum líður vel, hún líður örugum. Líður eins og að sé verið að gera eitthvað svona. Já, samt er maður að horfa á svona næstu, ég segi ekki svo akrobatík, eitthvað sem er aðdánavert. Já. Og maður dáist það. Já. Án þess að það sé montið, sko. Einmitt, ég meina að þetta er rétt og þú kemur að auðva þetta. Við erum búin að æfa okkur mikið í þessu. Nei, það er satt og ég meina, það er, já, ef við tölum sviðið, þá er þetta ósköp nakið svið og þetta er svona kallast á við þetta gríska útileikhús sem að fólk fór í gamla daga, þar sem að voru ekki ljós og ekki props og þannig að við erum að nálgast þetta svolítið svona leikhúsið svona í ráleika sínum, sko, einfaldleika. Svo með ljósið er náttúrulega mjög einföld notkun á ljósinu en sterk afgerandi og myrkur sem er ekki oft. Myrkur nota svona. Jú, sjálfsagt eitthvað. Það er ekki oft. Það er þögn í tónlist, sko. Ég hef grínast með þetta að sé lengsta blackout leiksættisögunar. Hvað er það langt? Ég veit það ekki. Hvað ertu lengi með hennan texta? 5 mínútur eða eitthvað. Já. Þetta er alveg langt. Og þetta er alveg myrkur. Já. Það er mjög sjálfgeft víst. Það er alveg búið að... Það er eitthvað við sko tíman eins og þegar maður tristir sko sögumennu og bara fer þá er maður í einhverju augnabliki. Já. En maður er ekkert svo kláraði hvort þetta voru 5 mínútur eða 2 mínútur eða... Það er bara þannig. Nei, einmitt. En ég hins vegar, samtalið ykkar fór ég að hugsa býtu, hvað er þetta búið að vera langt? Því mér fannst það svo furðulegt sko. Já. Og ég hugsa, er ég búin að sitja hérna hlusta á að tala í klukkutíma. Fannst þér þetta langt? Nei, mér fannst það ekki. Þess að maður var að... Nei, ég bara hugsaði hvernig þetta hlýtur að hafa verið. Það hlýtur að vera bróðuparturinn úr öðrum gamla. Já. Það hlýtur að hafa verið svona 50 mínútur eða eitthvað. Eða hvað var þetta? Já, þetta er svona 50 klukkutími. Ég var að hugsa það þannig, sko. Því að mér fannst það bara svo ótrúlegt að maður geti sitið undir og hlustað hérna af svona athygli og gleymt sér. Og það bara líður bara. Já, ég tek undir þetta. Já, þú setur hann alveg líka. Masterclass í leiklist. Það er annað sem að mér fannst, ég er náttúrulega fróður í leikhúsið, mér fannst líka sko svona ákveðin svona fjölbreytileiki í leikstíl. Mér fannst ekki svona eins og að vera svona samrænt göngulag font eitthvað. Þannig að þú átt svona sirpur sem eru svona hérna mjög hérna, ég veit ekki, tjáningarík, hérna líkamstjáning. Og það er svona, mér finnst það svona vera ýmislegt notað. Já. Þú veist, ekki svona eins og að sé verið að verið út úr þessu þá svona eins og fjölbreytileiki. Maður trúir því að maður sé að horfa inn í sko raunverulegan heim. Þetta er svona heildarlausn í leiklist. Þetta er heildarlausn í leiklist. Það með því að vera ekki Nei, það er rétt og við notum grímur og það eru svona mismunandi stílar, svo veist þannig, einmitt. Já. Á grímundar, já. Ofsalega leðilt að vera í sama stílnum í 4 tíma. Það er ekki alveg. Það væri við ekki alveg. Þá væri leikhúsið ekki í stuði, sko. Já. Á grímundar, það hérna... Þá sjáist þið náttúrulega ekki. Nei, akkur er grímur. Nei, bara hvernig það er að vera inn í grímur. Það er bara... Finnst það bara notalegt? Já. Kósi. Rosa kósi. Hvað er það sem líkt svartöðu hann? Já, hérna... Hann hér James Earl Jones. Mér finnst það svolítið skemmtilegt að vera með... Þið náðu svolítið að hreyfa þér, sko. Það er næstu því. Þú ert náttúrulega með skemmtilegst á grímuna. Já. Gary. Já. Hann er winner. Hann er svolítið skemmtilegur. Hann er bara svo frábær karakter, svipurinn á hann. Og mér finnst sko gríman kalla á hann að sé svolítið hókin. Já. Og svona, þannig að ég svona... Þú ert komið með algjör og líkamstöðu. Já, ég er að leyfa mér svona, ég veit ekki hversu langt ég má fara með það, sko. En hann er svolítið svona einhvern veginn, ég veit ekki hvort hann væri í mótuhjólagengi eða bara hvaðan hann kemur, sko. En gríman kallar á einhverja físík. Ég er mjög gaman að því. Þetta er eitthvað svona allt annað en maður er vanur að gera. Eitthvað svona skuggi yfir honum. Það sé hreyfist eiginlega ekkert nema bara rétt varirnar og það er misjátt eftir grímanum.
Já, mín til dæmis svolítið framalega, já, þær voru svona sniðinar á okkur en samt þarf að vera hægt að taka þær af og setja þær á og hérna, já, þær eru ekki alveg límdar að, sko. En þau eru fegin að vera laus við þær, eða ekki? Þau takkið af í lókin? Ég meina, það alveg fínt, ég þarna undir í 2 klukkutíma eða eitthvað, en... Já, þetta ekki svolítið svona heitt þarna undir, eða? Þetta svona furðu fínt bara. Ég farin bara, elska þennan grímutíma. Ég og Geri saman og að því það líka einhver svona, ég veit ekki, það smá einhver vernd í grímunni, að það eins og hún sé að stýra, þetta ekki, þannig að ég hef svolítið gaman að því, sko. En jú, það alveg fínt að taka andadrátt þarna og losna þarna. Gríman byrjað að segja þér hvað þú átt að gera? Það svona hún kallar á eitthvað. Já, einmitt, það rétt. Svo gott fyrir húðina líka, það verður svo... Já, svona móið. Rétt rakasti. Það sem að veitir ég að undanferði að búið svo þurft í Reykjavík að það að byrja að skrælna upp. Já, þurft á sviðinu líka hjá okkur. Já, einmitt. Finnið þið fyrir því? Já, hveiti og reki og... Já, við finnum fyrir því. Já. Þetta ekki holt sýning. Nei. Þetta ekki gott fyrir þá sem með viðkvæmi öndunarfæri. Tengdesa fyrir astma. Allt í lagi 4 tíma. Ekki endilega. Já, allt í lagi að koma á sýningu, sko. Þið þurfa að vera í þessu. Við erum búin að vera í þessu í marga mánuði. Kannski ekki gott fyrir astma manneskja að leika í sýningunni, en fólk sumir hafa komið grímu og það bara allt í lagi. Svona fáið grímu. Ég satt held ég 4 bekkjum upp. Ég var ekki varðið neitt að þessu. Nei, það er kannski fínt að það setja þá bara aftar. Ég frekar viðkvæmi, sko. Ég finn fyrir því að hvort það sé Suðuríks. Já, einmitt. Ég var ekki varðið það. Herðu, eitt sem hann getur sagt um þetta verk er að þetta er bara eins og Íslendingasóknir. Þetta er verið að fjalla um hefndarskyldu og svo kemur sjónarmið í lokin sem að segir að hún gangi ekki. Það enda náttúrulega með að við erum að drepa okkur öll. Og það er búið til eitthvað svona réttarfar. En það er samt sagt í þessu að það er ekki laust, sko. Eða hvað? Það er svolítið réttarfarið? Já, að leysa máli með öðrum hætti. Ég fór allavega út með það að mannskepna myndi bara halda fram. Einmitt. Þetta er önnur svona stór spurning. Ég meina, þetta er skrifað fyrir 2500 árum. Svona grunnurinn að þessu og við erum ennþá á sama stað í dag þó að vissulega hafi eitthvað breyst. Er manneskjan ekki bara alltaf eins, hún reynir að finna einhvern veginn sína leiðir. Já, einhvers staðar hlýtur þetta byggja á einhverju sem er bara í kjarnanum á okkur og svo reynum við að búa til eitthvað kerfi í kringum það og ef að það kerfi virkar ekki þá reynum við að breyta þið. Já, ég sé þetta bara akkurat svona, þú veist, það er framan einhver glæpur og fólk tekst á það hvort að, að hvernig á að taka á því og það er eitthvað til sem heitir lög og lögin er auðvitað bara eitthvað sem endurspeglar alltaf samfélagið á hverjum tíma og það er verið að breyta þeim alltaf, er það ekki? Oft sem þetta með lög sem fyrir lágstöðlunar að hlýða eftir en þau bindi ekki í hástöðlu. Já, ég meina, ok. Það er ekki sagt. Jú, öruglega. Trump segir þetta í dag, hann segir að ég er ekki bundur alþjóðlögum, ég er bara bundur að einn saminsku. Þetta er bara klassíst yfirstjættarsetning. Gæti verið í leikritur ykkur. Mitt var áhugavert að skoða örlög Orustesar út frá þessu, sko. Ég meina, akkurat. En þetta er einn af þessum hlutum þetta sem áhorfundin á að labba út með og velta fyrir sér, þú veist. Það er bara ábyrgð einstaklingsins og hver eru sanngjarn og örlög fyrir Orustes, sko, eftir að hafa tekið lögin í sínar eigin hendur. Í nafni réttlætis. Og ég meina sýningun er ekki endilega ætlað að svara því. Nei. Nema þá kannski að, sko, jú, bara eins og leikriti í sjálfu sér, bara að, þegar það stígur fram einhver hópur sem heitir refsivættir og við getum kallað það bara alls konar nafnum, eru þær, er þeirra hlutverk að ætla að dæma fólk fyrir gjörðir eða, hvað er sanngjarnt, og hvað er réttlæti, það er stóra spurning verksins, ekki satt, það er þetta, sko.
Já, og ég meina þessi refsivættirna hafa byrst okkur í miljón myndum sko, þú veist, og þú talar Íslendingasögur, þú veist, það bara það er Njála líka skilur öll inn í þessu og hún fjallar þessar spurningar. En ég líka bara sko laust, ég held að það sé líka bara einhvern veginn svona það er einhver endir, skilurðu, ef við værum að setja upp einhvers konar leiksýningu með einhverju lausn, þá væru ekki að, skilurðu, að því þessi leiksýning er að fjalla efni sem að við erum að glíma við í dag sem manneskjan mun alltaf glíma við, að því þetta er bara hlutaði að vera manneskja og það er ekki lausn, við erum bara að reyna að vera til, einhvern veginn. Já. Ég tók þetta vísa í Íslendingasögurnar af því að það var þetta svona eins og tímanlegur ás sem að það er hendarskylda og svo það gengur ekki af því að enda með drepum bara gott þannig að enda lust og þess vegna reynum að finna eitthvað kerfi í Íslendingasögunum það Kristinn siður þarna kemur svona dómskerfi sem á að koma og það svona inn í sögunni þá það lausn á vandanum sem áður var en ég ekki að segja að leikriti sjálft sé að segja að það sé lausn með að þetta sé að það sem að drífur áfram atburðina er alltaf þessi, til dæmis hefndarþorstinn eða þú getur kallað líka þoliki að sitja undir óréttlætinu. Við getum talað sko móðurina sem að getur ekki fyrirgefið barnsföður sínum að hafa myrt dóttur sína og kannski 80% áhorfendum okkar myndur segja að það var eðlilegt hjá henni að við erum með dæmi svona það sem óréttlætið best snýst að þér. Það er vægari dómar ef að við lítum svo á að það hafi verið réttlætanlegt ofbeldið. Já. Og þá erum við vægari dóma og eru þar alveg að samþykja gömlu hefndarskylduna. Þó svo að við ætlum að vera hér inni þar sem við ættum helst ekki að gera það að segja akkur ættum við að refsa þeim frekar sem að fremur hryllilegan verknað og við skiljum það ekki. Hvaða hrókir það að ef við teljum okkur skilja illvirkjan þá fær hann lægri refsingu? Er það verið að útláta okkur? Það er margt í þessu. Já, það er náttúrulega bara það sem er í þriðja þættinum. Það er bara að hafa einhver áhrif á því og hvernig var, varstu heilla geðsmönnum eða það er verið að reyna kannski rauninni draga fleiri til ábyrgðar á einhvern hátt. Þetta veltir þessu upp, hvar línan er og hvort það sé einhver lína og hver ákveður. En svo erum við inn í þessu, alveg sama hvert kerfið er. Og kannski knýju við atburðirnir verða af að því að maðurinn kannski breytist ekki. Mér sýnist það ekki. Mér sýnist það, og að lítið, nei. Ég held að þetta er bara svona stóru spurningarna sem að við verðum alltaf að velta fyrir okkur. Ég held það. Ég held að þetta bara fylgir okkur manneskunni, sko. Þetta er bara, ég meina, þetta er erfitt, þú veist. Ef maður verður fyrir óréttlæti, ef maður skilur þetta hlutaði að vera manneskja að upplifa reiði og hún drífur því áfram og hvar á það að stoppa, þú veist, þetta eru risa spurningar. Þetta er bara, þannig að ég held að þetta mun alltaf fylgja okkur, sko, að hafa þörf fyrir að kafa ofan í þetta, sko. Skuggana okkar, sko. En ef þetta er svona leið sögunar í þessu, þá getum við líka haft spurningu í lokin sem að segja það, en er það ekki samt þannig að ef við erum með samfélag sem að ýtir undir að skárra í okkur mannskepnunni, en ýtir ekki undir reiðin okkar og hatrið okkar og flera, þá getum við mögulega orðið betri en ef að samfélagið ýtir undir hefnigilni, reiði, ákafa, ofstoppa, þetta er alltaf spurningar sem við ættum að vera velta okkur fyrir núna, þar sem er bara eiginlega bara ómennskan er að flæði yfir okkur. Jú, ég meina verkið svarar þessu. Samfélagi stýður okkur ekki. Verkið svarar þessu. Já. Bara í blálókin, sko. Já, það er alveg klárt mál. Áhorfendur ávarpaðir. Já. Varst þú búin að mynda það skoðun? Hvað í lokverksins? Verkið. Ef þú hefðir átt að kjósa hérna í réttarhaldunum? Nei, ég er glataður í þessu. Já. Þú ert ekkert glataður. Nei, í því að dæma. Ég er rosalega ánægður með dæmið, ef við ekki að dæma,
dæmi fyrir minn dæmdu verða. Og það er ekki mitt hlutverk að fyrirgefa þér, þú eru bara að biðja fyrirgefningu frá Guði og þá er ég laus við það. Ég er Martin Luther segir það að við verum að hafa bæði lögmálið og fagnaðarerindið en svo segir hann en við skulum ekki ráða fagnaðarerindið sem lögreglustjóra af því hann fyrirgefur öllum. Já. Og ég segi þess vegna ætla ég ekki að vera lögreglustjóri. Þess vegna ætla ég að þykist vera veikur þegar ég settur í kvitdóminn. Ég get ekki, það er mikil hvati hjá okkur núna að vera, við höfum helst að lappin í fangilsin og kolfa okkur yfir brotamennina og hella okkur yfir og ég bara get það ekki. Ég skil ekki þessu kröfur sko. Akkur ég hata fólk. Bara... Nei, ég skil það ekki heldur. Nei, það drífur ekkert gott áfram allavega. Nei, en það er svolítið svona stemmingi núna að svo svona fremur ódæðið er yfirleitt illur maður. Við erum frekar þar heldur núna heldur en að við erum öll breysk og við getum öll gert eitthvað, við erum ekki þar. Nei, þannig við erum svolítið núna samfélagið þar sem að refsirættirnar eiga bara að fá að elta ódæðismenn uppi. Já, við erum með svoleiðis bara frík sem er að stjórna Bandaríkjunum. Já, líka bara, ég meina refsirættirnar eru náttúrulega yfir okkur alla daga á samfélagsmiðlum og herja á okkur þar sko, akkurat í því sem þú ert að segja útrópa eitthvað fólk fyrir eitthvað sem það gerði og svo frá því sko. Stundum sko, en stundum erum við líka að horfa á viðbröð fólks sem að lítur á viðbröð annara sem einhverja refsingu sko, ef þú ferði ekki að brandarinn mínum þá settu einhvern veginn að ofsækja mig. Við erum líka þar sko, að þetta fólk gengur bara með taugakerfið utan á sér sko og vill bara fá linnulausa viðurkenningu og ef að ég segi bara góði þegar þá er það bara stórkostlegir bara að vera líka því við bara útskúin. Já. Það ekki? Jú, þetta greinlega fer bara í hring talandi verkið sko. En er verkið að fjalla þetta? Dómhörku í samfélaginu? Já, ég meina, mér finnst við bara hafa verið að ræða ýmist verkið eða samfélagi sem við lifum í núna síðustu 10 mínútur. Að þú spurðir akkur og hvort þetta ætti erindi í dag. Já, klálega, ég meina. Algjörlega. Já, ég sem spyrill, ég spinn út frá verkinu og segi, kannski er ég bara komin aðeins svo langt og þá fyrir ég aftur til þeirra sem er að setja verkið. Er verkið að finna þetta? Já, ég meina kórinn í verkinu sem eru gömlu kallarnir með grímurnar. Þeir eru þetta, gegna þessu hlutverki. Þeir eru eins og vindhanninn sem að skiptir skoðun á 5 mínútna fresti og og orða það sem að er verið að hugsa í bakherbergjum og göngum og svoleiðis og svo kemur einhver stór persóna og segir eitthvað og þá skiptir hún skoðun eða sem sagt gömlu kallarnir eða þá fer að andmæla henni eða já, klárlega það element er þarna í sýningunni mjög svona ábyrjandi, myndi ég að segja. Já. Á kórinn við okkur eða á þetta bara við síðmiðaldra kalla, tuðkalla? Nei, bara bara raddirnar, já, bara manneskuna, bara yfir höfuð. Já. Og Twitter og allt þetta er svolítið svona, já. En í verkinu er vald og misnotkun valds og hvernig ofbeldi og fleira brýst fram þegar það er misvægi. Ef það er misvægi milli kynja eða milli kynslóða og annars líkt, eða ekki? Og stjætta, það er mjög sterkt. Já. Heldur betur. Já. Það er eiginlega svolítið eitur í samfélaginu inn í þessum heimi. Hvað meinar valdið? Já, valda þá milli kynjana, eða hvað? Jú, ég meina alls konar vald. Þú kemur náttúrulega inn sem herfang. Já. Hún kemur inn sem útlendingur. Já. Þannig það er líka þarna. Kynslóðir, kyn, útlendingar. Bara innan og utan borgveggjana. Já, klárlega. Já, ég meina þetta er skrifað inn í verkið og auðvitað ræddu við þetta allt saman á
á leiðinni. Þú ert að segja að þú þurftir að skilja svona leikur, það að taka þátt í svona umræðu hvað þetta er og hver eru átökin og svona. Hvaða máli skiptir það fyrir leikara áður en það fyrir inn á sviðinu? Það skiptir mig miklu máli. Skilurðu, ég einhvern veginn, ég verð að skilja í hvaðan ég er að koma og hvert ég er að fara. Skilurðu? Já og bara, þú veist, það er bara eitthvað, já, mér finnst kannski er ég bara þannig í lífinu líka. Mér finnst gott að tala um hlutina, skilur, þannig ég skilji, ég verð bara einhvern veginn. Þar byrja ég, skilur. Þannig að já, ég myndi segja að það skiptir mig miklu máli, umræður og við séum allar sama stað og, já. Mér langar bara að vita, því að ég hef ekki leikið síðan að ég leik Jón Hauksson 12 ára. Nú, það er svaka árjáður 12 ára, líka myndin hana. Sko að því að það geti ímyndað sig að þú þarf að vita hvað persónan, hvað hann kemur og hvað hann gerir og akkur hann segja allt þetta. Ég er að velta fyrir mér, þarf þú, gott fyrir því sem leikar líka að vita tilgangin, af hverju er verið að setja þetta upp, af hverju, Jú. Já, er það út að meina það? Nei, ekkert bara, já, ég velti alls konar fyrir mér. Það er svona alveg svolítið hvirfilbylur sem fer alltaf smá í gegnum minn þegar ég er að gera eitthvað svona, skilur. Ég velti fyrir mér hvers vegna verðum að setja þetta upp. Ég velti fyrir mér hvers vegna ég sé leikkona. Ég velti fyrir mér af hverju ég sé að leika þetta hlutverk, af hverju, hvað þetta hlutverk þarf sem að ég hef. Þú veist, ég þarf, það er alls konar svona. Ég fer í gegnum svona... Rosalega vakna sem þú, bara hver er ég? Já, þú veist, ég veit ekki. Ég bara... Já, ég meina... Ég þarf að skilur og ég kannski fæ ekki alltaf svörin sko en ég svona já, ég hef miklu þarf fyrir að velta hlutunum fyrir mér skilur, já, það er alveg Já, mér líst vel á þetta ég sé stundum að ég nenni ekki fram til að berga heiminum af því að maður hafa eitthvað tilgang sko. Já, ég meina maður verður einhvern veginn nei, maður getur ekki bara leið upp í rúmi maður verður að hafa eitthvað tilgang já, og líka þú veist, maður þarf líka bara já, það er þannig en þú veist, maður þarf líka bara að þora að spyrja sig að því bara hvað, byrju nú við ok, stopp nú, hvað er ég að gera eða skilurðu, þú veist, ég veit það ekki ég held maður fyrir það Nei, mér finnst þetta er það sem að við segjum alltaf fyrir sýningar, nú förum við á björgum heiminum. Já. Hvað gerir það sem leikarar af því að ekki eru að þessu fyrir launin, eða? Við verum ekki að þessu fyrir launin. Nei. Svörum þessi ekki eins og sko. Nei. Það er bara þannig að við hendum mjög skýknum launum í leikarann okkar. Já. En þess þá heldur að spyrja sig þessar spurninga. Skilur þú? Já, ég myndi alveg segja það. Til þess að því að mæti vinnuna fyrir já, bara þú veist ef ég mæti ekki fyrir launin, ég til þess að þessu já. Kannski til að vera frægur, kannski til að slá í gegn leikar að fara oft í það Já, mjög margir Er það? Já okay. Bara til að vera frægir? Já, fullt En lifir maður lengi í þessum bransa ef þú ert bara á því að keyra áfram og ætla að vera frægur? Þú þarft að hafa Ég held að sko eins og með hlustunina ég held að ef það er markmiðið þitt þá finnst það eins og ef þú ert ekki með hlustun þá finnst það ég held að hljóta finnast ef þú ert bara einhvern veginn þá ertu bara á einhvern veginn uppi á okkur floti ég var að hugsa að þú þarft nú líka að hafa áhuga á fæinu það verður að, ég veit hvað? Já, ég skal ekki segja þið glotti báðir bara ég veit ekki hvað er að hugsa Ég nefndi alltaf eftir manni sem var mikið í sjónvarpinu og sjónvarpsfrægð er svolítið rókjörn hún hverfur bara leið út farin á skjánum maður er búin að gleyma þær eftir allt ár Já. Og hann fór að vinna miklu betur launaða vinnu og svo var hann að sækja skyrtuna sínir í Arnarlög og kona sem afgreitt hann þekkti hann ekki og hann fekk áfall og fór aftur í sjónvarpið þannig það getur verið að vera séður og sjást það er bara skiptið máli þannig að ég er ekki að segja ykkur að farið og verði leikari til þess að vera frægur en það er bara skiptið máli Já, en það skiptir líka máli fyrir mann sjálfan að vita af hverju maður er að vinna við það Já, þá ertu með einhverja viðurkenningu þarf held ég, þá er þetta eitthvað dýpra heldur en bara með hann skyrtumann það verður séður Elskið mig Sjáðu ekki fyrir ykkur hvað þetta er mikið áfall fyrir manni sem allir eru þekkt hann í 20 ár svo allt innu þekktist hann ekki allt innu var hann bara eins og hinnir En það verður engin Já, hann verður bara eitthvað aðeins að fara kannski fara til sálfræðings Ég segi þetta þú er ekki í langan harmleik þetta getur verið bara stutt svona Já, stuttmynd En það verður engin frægur að sviðsleik sko
Nei. Það eins og segir, þú ert að vera sjónvarpinu. Ég vitnaði í Michael Caine sem svo skemmtilegur. Ég hef ekki séð viðtöluðan, hann svo skemmtilegur sögumæður. Hann sagðist ekki vilja vera í leikhúsi. Af því að það væri, maður gæfi leikhúsinu allt og fengi eiginlega ekkert í staðinn. En í kvikmyndaleik þá getur maður vel að henda einhverju drasli í listina en hún færi mjög vel með hann. En það sem maður vill gera? Henda einhverju drasli frá sér? Og sá svolítið út úr því og fá sér mest út í sjálfur? Ja, hann taldi að skipta miklu máli og sagði að ég verði til að vitni hann var eins og spurður að þessu að það gera svo mikið út úr peningum. Ég komst að því að þegar pabbi veiktist og dó, ef ég hefði haft peninga þá hefði ég getið bergað lífins. Þannig að það er svo margt. Flott í honum bara. Já, ég ætla að mynda að hugsa því, þú veist, að kannski smá krins það sem ég er að fara að segja, en þú veist, það er ekki kannski beint áþreifanlegt það sem þú færð tilbaka, en mér finnst þú fá fullt tilbaka í leikhúsi. Ég meina að sína þessa sýningu og það er bara hægt að mæla því bara að fyrsta lagi bara að fá að gera þetta með þessu fólki og eða það er kannski meira eitthvað andlegt sem þú færð tilbaka eða þú veist, í upplifun fólk sem þú kannski einmitt eins og Michael Caine, þú bjargar ekki veikum föðinu með peningunum sem þú færð, sko, en það er fullt annað sem að fær, sko. En nú fær þessi sýning alveg frábæra móttökur og allir að tala um hvað hann er sterk og góð og öflug og bara besta sýning sem ég hef séð í bara mörg ár og allt þetta. Hvaða máli skiptir það ykkur? Er fræðilegu möguleiki að þið séu að fara að setja upp eitthvað sem þið haldið að sé gott og svo kemur það í ljós að það er það ekki? Já, það gerist alveg. Já. Þú hefur alveg tilfinningu fyrir svona ferlinu, þú veist aldrei hvernig markaðurinn bregst við því sem að kemur út, sko. Markaðurinn er bara við áhorfendur. Já, í rauninni, en svo viltu heldur ekki vera að gera sýningu bara fyrir áhorfendur. Eða þá ertu bara farin að gera einhverja þú vilt það kannski ekki, það er bara ákveðin gerð af sýninga. Mér fannst einhvern veginn frá upphafi þessa ferlis að mér fannst það ekki vera hugsunin að einhvern veginn þetta ætti að seljast og það var ákveðið frelsi í því, fannst mér. Og svo er bara algjör gjöf að þetta selst. Já, þetta er náttúrulega ekki góð sýning fyrir gjaldkera þjóðleikhússins, fáir áhorfendur. Já, samt þetta er bara þetta halar ekkert inn, sko. Nei, ég meina akkurat, en það á heldur ekki að vera hann er ekki bara hlutverk þjóðleikhússins það ætti bara að vera til að fá að sýningar. Þetta væri bara út febrúar og svo búið. Já, við erum bara með skipulagt fram í fyrstu helginni í mars. Þá eru þið bara komin í önnur verk og Já, eitthvað annað sem á að taka við bara í kassanum, sko. Já. Þannig að við getum fólk til þess að sjá þetta. Já. Er það þannig að það er svo auðvitað að segja bara það verður allir að sjá þetta. Þetta er bara merkilegsta sem hefur gerst í íslensku listalífi í vetur. Þú veist, topp 5 eða eitthvað. Er eitthvað sem að, eitthvað sem ætti ekki að sjá þetta eða eitthvað? Sjáum við fyrir ykkur kæmi þarna inn og horfið á þetta og segir, hvaða rugl er þetta? Ég bara velta þetta er ekki hæbra á leiksýning. Ég menna það væri það bara, þetta er ekki fyrir börn, sko. Þú veist, það er eina sem ég dettur í hug. En ég held að það sé aðgengilegt fyrir hvert sem er, sko. Ég myndi líka að segja það. Skilur. Það er ekki, ég myndi ekki, skilur, ég hvet fólk til þess að fara þó að það sé efins, bara endilega, skilur. Já. Ekki einhvern veginn segja að þetta sé ekki fyrir einhvern hóp. Já, líka fyrir fólk sem hefur bara Já, til dæmis hefur slæma reynslu af klassík, myndi ég segja. Þú veist, einhver eins og Shakespeare eða bara, þú veist, fólk að tala á sviði, þú veist, eitthvað annað heldur en leikrið með söngum eða, þú veist, þannig. Eins og fólk slæma reynslu að því að vera að horfa á þessu sýningu, það sem er ákveðin fjarlægð sem að líklega er komin að því að uppsetningin er einhvern veginn fer og hátíðlega með efnið eða eitthvað sliðis. Já, ég myndi segja við það fólk sem að bara, veist, telur sér vilja bara sýningar svona gamanleiki og latta sig og eitthvað svona, skilur. Það bara komið og sjáu eitthvað annað og þú myndi ekki, þú veist, þér myndi ekki leiðast, þú myndi verða andlega nærður og fá eitthvað út úr þessu, skilur. Víka sjóndöldarhengin og
og þetta er bara skemmtilegt sko. Ég held að það sé verið gott að þessum hlætti segja þetta. Allavega við langar mig að fara aftur. Ég fann það svolítið þegar ég var að koma hinga upp yfir að þetta svolítið, ég hef alveg verið til að stöða aftur. Já, fólk að koma aftur. Já, kaupa sér Fólk að koma aftur. Við erum að sjá sömu andlitin. Já, vel í þriðja sinn. Já, einmitt. Það er frábært. Takk fyrir að koma hingað. Ég beð heilsa hinum leikurunum, Atli, Ebba og Sturlur. Takk fyrir. Takk fyrir. Við erum við rauðaborðið alltaf reyna að skilja hennar heim sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Ertu með fundi, fræðslu eða kynningar? Vorstjarnan býður baráttuhópum og félagasamtökum aðgang að ódýru húsnæði í 105 Reykjavík. Hafðu samband á vorstjarnan@vorstjarnan.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru á YouTube. Þeir eru komnir hingað til okkar að rauðaborðinu á Samstöðinni í rökræðu, kannski getum við sagt, aðgengi að áfengi, löglega sölu eða lögleysu, við heyrum ýmis sjónarmið það, netsöluna, kannski einhver leyti siðferðislega umræðu sem tengist börnum, forvörnum og svo frelsi neytenda. En Árni Guðmundsson, forvarnafulltrúi, vertu velkominn og með meiru náttúrulega og Ólafur Stefensen hjá félagi atvinnurekenda. Þeir eru til félagsupplýsingur svona, það dýfsta í mér. Það að dýfsta. Ég reyni alltaf að spara atkvæði í kynningum en þarna tapaði ég tíma. Það eru læknandagar í næstu viku og það kom fram meðan hann sér í gær í samtali við geðlækni sem að fara að tala áfengi þar og líka hjá Valgerði Rúnarsdóttur fyrr í þessari viku hér á Samstöðinni sem yfirlæknir S.A. að það er alltaf svona að renna betur og betur upp fyrir heimsbyggðinni hvað áfengi mikill skaðvaldur og svona margir sem eiga erfitt með að líta á áfengi sem hverja aðra vöru. Byrjum á að ræða netsöluna sem hefur verið eitt áhugjefni þið hjá þú og þín samtök, þið hafið fjallatöluvert það. Hún að þínum viti ekki bara siðlaus, heldur sannarlega ólögleg? Já, algjörlega. Það er þannig að ef við ætlum að taka lögmæti söluna sem slíka, þá hefur það aldrei verið vafi í okkar huga að þetta sé sem sagt ólögleg sala. Nei. Og það sem náttúrulega dálítið óheppilegt í þessu þegar þetta kemur upp í byrjun nú erum við að tala nú er þetta komið í dómskerfið kæruferðin, þegar þetta kemur upp fyrir svona 5-6 árum þá fer máli fyrir dóm þarna fyrsta máli og þá það þannig að því ég vísa frá vegna þess að ÁTVR var ekki talið aðili máls og svo því vísað í áfrýja til Landsréttar og þá tekur þáverandi fjármálaráðherra svona, ég ætla ekki að segja kannski framfyrir hendurnar, en hann gerði ÁTVR umboðslaust eiginlega með því að segja að þyrfti ekki að láta á þetta reyna, þetta var bara fínt og það var í rauninni bara engin efnislegur dómur. Svo búið að líða núna 5,5 ár frá því að máli fyrir ganga aftur og það loks núna að koma inn í kerfið. En við sem erum í forvörnum og kíkt á þetta frá því sjónarhorni, þá ég hef aldrei séð þennan vafa og þeir lögfræðingar sem við höfum talað við, þeir sjá heldur enga vafa. 50 kafli áfengislöggjöfunar mjög skýr. Þannig að það sem eiginlega fréttnæmt í þessu sem að kerfið, framkvæmdavaldið, lögreglan, það alveg undarlegt að hún bregðist ekki við svona brotum eins og öðrum brotum sem eru í samfélaginu. Já. Ólafur, þú ert með annað sjónarmið, ekki satt? Jú, við höfum náttúrulega horft á þetta bæði út frá hagsmunum verslunar og ekki síður bara svona valfrelsi neytandans.
við höfum verið mjög gagnrýnin almennt á sko áfengis einkarsöluna á vegum ríkisins. Hvað netsöluna varðar þá þú nefndir hérna í upphafi hvort hún væri siðlaus. Já, hún er ekki siðlaus en svo að vínbúð ríkisins er með sína netbúð sko. Þetta versla við hana rétt eins og hinn einkareknu fyrirtæki sem starfa á þessum markaði. Hvað lagalegu hliðina varðar þá sko er það ekki vafi í okkar huga að það getur ekki verið að sé hægt að banna fyrirtækjum í eigu íslenskra borgara sem að selja íslenskum neytendum áfengi það sem að er leyfilegt að það sem að fyrirtækjum í nágrannlöndum okkar er leyft. Það er að segja það er búið að vera þannig í 30 ára að fyrirtæki í öðrum EES-ríkjum hafa getað selt íslenskum neytendum áfengi í net eða póstsölu. Gefur þú ekkert fyrir forræðishyggju íslenska ríkisins gagnvart áfengisölu? Nei, ég gera það nú ekki sko og komum það kannski betur á því á eftir. En allt hérna er þetta svona sko og það er alveg rétt. Lögreglan hefur almennt ekki haft afskipti af þessum fyrirtækjum. Það er á því undantekning sem er að það hefur gefin út ein ákæra sem er á hendur félagsmann í félagi atvinnurekenda. Það er fyrirtæki sem heitir Qtís og forsvarsmaður þess er jafnframt forsvarsmaður hollensks fyrirtæki sem stundar netverslun hér undir merkjum smáríkisins. Það er nú eitt af því sem við gerum athugasemd við sko það hvernig stjórnvöld nálgast þetta er að eitt fyrirtæki sé tekið út úr þegar þau eru líklega upp undir 30. Þar á meðal eru sko einn stærsta stórverslanakeðja heims, Costco, það er stærsta matvöruverslanakeðja landsins, Hagar. En það er svona minna fyrirtæki í þessu sem er valið til þess að því að virðist íslenska ríkið fái svona einhverja vísbendingu það frá dómstólunum hvernig lögin eigi að vera. Sko við gerðum gangskur að því hérna fyrir 4 árum að reyna að fá sko skýra leiðbeiningu frá stjórnvöldum það hver væri gildandi réttur í þessu að þeirra mati. Og við vorum ekki að biðja einhverja tiltekna niðurstöðu, heldur bara svar. Er það af eða á? Spurðum 3 spurninga, spurðum sko í fyrsta lagi netverslun sem er bara fyrirtæki á íslenskri kennitölu sem stundar sín viðskipti á Íslandi. Öðru lagi fyrirtæki skráð í öðru EES-ríki sem er með vöruhús á Íslandi og afhendir úr því og í þriðja lagi fyrirtæki utan EES sem starfar með sama hætti. Eftir margra mánaða þref og sendingar þessa erindis á milli ráðuneyta þá fengum við svar frá dómsmálaráðuneytinu. Þar sem að fyrstu spurningunni innlenda netverslun var svarað svona ekki með skýrum hætti en þó hægt að lesa það sæmilega skýrt út svona milli línana getum við sagt að hún væri óleyfileg að óbreyttum lögum. Hinum tveimur spurningunum treysti ráðuneytið sér einfaldlega ekki til að svara og sagði að sko, þróun áfengislagana sem er að stofni til frá 1969 hún hefði bara mist af bæði samfélags- og tækni þróun og þar á meðal þróun netverslunar sem er alltaf rétt. Og mjög lítill þingvilji virðist vera til þess að breyta þessu lagaumhverfi. Já, illu heilli af því að sko löggjöf sem fylgir ekki tímanum það er einfaldlega ekki góð löggjöf og af því að það hefur gerst í mörgum öðrum málum að löggjöf bara uppfærð til dæmis til samræmis við það að netverslun er orðin almenn og algeng og svona mörguleiti þægilegasta verslunarformið. En pólitíkin bara skilar auðu í því máli sem sagt að skýra löggjöfina. Að bara segja skýrt þetta er það sem að fyrirtækja þessum markaði ganga að. Já. Og þegar síðan eitt fyrirtæki er tekið út úr til þess að því að virðist rekka einhvers konar prófmál og verkefni stjórnmálana er þannig útvistað til dómstólana, þá segjum við, hér skortir einhvern pólitískan kjark til að færa löggjöfina að raunveruleikanum. Hvernig svo sem að stjórnmálamennir vilja komast að niðurstöðum það að hún eigi að vera úr garði gerð. Árni, mig grunar að þú sért Ólafur sammála ákveði pólitískt hugleysi en á allt öðrum forsendum. Já, sko, ég held til dæmis að það er líka tólti gaman að taka umræðana sko vegna þess að
bara ef við tökum net, bara form á sölu. Einu sem var afið mér að búið síðan eitt átnabúð hérna á Miklubrautinni og þá var allt afgreitt við borðið. Svo koma sjálfsakarslukassar, svo koma teknibendingar, svo kemur netið og það bara eitt form í smásölu. Bara ég panta mér stundum kjúkling hjá Helga í Góu, gerir það allt í gennu net og eitthvað svona og það bara íslensk, ég að kaupa íslensk dæmi. Það sem líka dálítið sérstætt sem Ólafur segir núna, nú eru lögin til umræðu, sem alveg nýtt stef í þessu, sem það að þegar við erum að byrja svona fyrir 5 ára, þá var aldrei neitt vafi og annars líkt og það ýmsir komnir á vettvang í þessu sem að selja og þá erum við að velta fyrir sér til tökum hagkaup. Aldrei vafi á hverju sér? Þá aldrei vafi á lögunum, en þá mikill vafi á lögunum fyrir ekki, þá eru gloppur og þetta allt og glemt og ég sjálfur lenti því, ég var að ræða einhverju fjölmiðli við forsvarsmann í einu af þessu fyrirtækjum og leiðu nefndi sænska hæstaréttardómi, þá bara vildi hann ekki tala neitt lög og eitthvað svona, að því að raun og veru allt þetta umhverju laga, umhverju bara skýrt. Hvað gengur hann út á sænski hæstaréttardómi? Sænski hæstaréttardómi gengur út á þetta þegar þú ert að selja á milli landa, þetta sem sagt hvað erlend sala og þar kemur bara ljósa eins og lögreglurnar hér að ég má sem sagt, ég get panta mér áfengi utan frá erlends frá, ég sé öll gjöld og skildur og neyti áfengisins, leiðu ég selja áfengi til þriðja aðila þá orðið smásal áfengi sem ólögleg og þá skiptir engumáli hvort það heiti lager hérlendis eða hvað sem og þetta hefur alltaf verið ljóst og í raun og veru held ég að ég að sammála Ólafur því að þeir fá ekki almennileg svör frá ráðuneytunum þegar þeir eru að spyrja fyrir sína skjólstæðinga. Við höfum bara ekki fengið einustu viðbrögð við bara það sem við sjáum sem augljós lögbrot og þá þarf maður að velta fyrir sér hvernig stendur á því ég lenti því Ólafur daginn að keyra aðeins yfir hámarkshraða á leiði vinnu. Gerist á bestu bæjum? Já og ég vissi það og sé það að mér var á og ég fæ sekt og það kom ég heimabankan daginn eftir. Svona máli látið dumma fram tilbaka og ég bara skil ekki hvar í kerfinu stoppa svona, akkur ekki búið að reyna svona máli eins og að reyna núna fyrir 5 árum. Þá værum við ekki að tala þetta sem við erum að tala Hitt máli sem ég langar til að segja líka er sambandið að þurfa að uppfæra lögin. Það getur vel verið að þurfa að uppfæra lög fram og tilbaka, en þegar við erum að tala um að uppfæra áfengislöguna, þá erum við líka að tala um öllu að breyta lýðheilsufyrirkomulagi samfélagsins. Áfengisala er einn af þeim öngum sem hotstill lýðheilsufyrirkomulagi og það miklu stærra umræða heldur en það að segja þetta sé eitthvað sjálfgjöf vegna sem ég hef alltaf sagt og við sem erum forvörnum að fyrirkomulega áfengissölu aldrei sjálfgjöfi. Það mjög viðkvæm vara og í okkar tilfelli þá fyrirkomulega áfengissölu bara einn liður í mjög stóru mótilið sem heitir íslenska mótilið. Við getum sagt að hverju má ekki selja áfengi á íþróttaleikvöngum, að hverju má ekki selja áfengi hér og þar, að því að þetta svona og svona og það hægt að selja þetta og allt þetta. Þetta bara miklu stærra samhengi fyrir það. En það sem athyglisvert að nú vill þeir sem eru hagsmunaaðilar, nú vilja þeir loksins fara að breyta lögum til að samræma megi gera það sem hefur gert ólöglega þá í 4-5 ára mínum mati. Já. Það sem að mér finnst verst við þetta er að ég veit ekkert betur en fyrir nokkrum mínútum þegar við hófum umræðina hvort þessi netsala löglega eða ekki. Við getum ekki annað ef þetta erlend netsala, nú ég að saka maður líka öðrum máli, ég kærði sjálf á mig sem fræktur orði. Já. Þegar ég keypti ég meðvitað íslenska tegundir. Ég kaupi sem sagt norrlenskt áfengi sem þá í gegnum erlendan netsölu og það þá að senda það út til að verði erlend netsala, ég veit ekki hvernig. Þannig raun og veru það sem við upplifum, við sjáum bara að við erum að horfa bara á algjörlega hefðbundi form smáslu og þá pólitíska ákvörðin hlýtur að snúast það, ætlum við sem samfélag hafa svona fyrirkomulega áfengisölu og þá það bara þingið að breyta því. Með það ekki búið að breyta þá verðum við bara að virða það reglu sem í gangi. Í fyrsta lagi Árni nefnir þannig sænska hæstaréttardóm, svo kallaðan Wine Finder dóm, þess að danskt fyrirtæki sem seldi sænskum neytendum áfengi á netinu. Og var nú mikið áfall fyrir sænsku ríkisengarsöluna þessi dómur. Það var Systembolaget sem var stefnandinn í því máli og maður var ekki hressir með niðurstöðuna sem var svo að þessi netverslun væri heimil. En það rétt, sænski hæstirétturinn segir sem svo að fyrstra áfengið var statt í Danmörku og flutt til Svíþjóðar. Það var ekkert að þessu. En það hins vegar ekki hægt að yfirfara niðurstöðuna beint yfir á íslensk löggjöf eða laga umhverfi. Það ekkert í íslenskum lögum sem segir að netverslun erlendis megi ekki geyma sínar vörur á Íslandi til að flýta fyrir afhendingu. Þannig að
Það er ekki heldur í Svíþjóð. Ég held að það sé ekki hægt að draga neitt saman sem merkir þarna á milli. En svo kemur að þessu með sko hvort það eigi að breyta lýðheilsumódelinu. Og það er mjög gjarnan talað þannig í þessari umræðu og það er bæði stjórnmálamenn og fólk sem að nálgast þetta svona frá hérna forvarnarsjónarmiðinu eins og Árni og nú tek ég fram að ég hef bara sko til að áfengisforvarnir séu mjög mikilvægar og hef gert mitt til að taka þátt í þeim. En hérna það er svona þetta, já, að ríkis einkasalan sé svona hornsteinn lýðheilsumódelsins. Þá erum við að horfa fram hjá því að það er, sko, ríkis einkarétturinn hefur hólast að innan bara svona smátt og algjörlega hljóðalaust og án í rauninni athugasemda stjórnvalda með svo margvíslegum hætti. Það er bara mjög margar aðferðir til að kaupa sér áfengi án þess að það gerist í vínbúðinni. Það er náttúrulega skemmst að minnast að hérna, Íslenska ríkið einkavæddi stærstu vínbúðu landsins á Keflavíkurflugvelli og hérna þrátt fyrir sko ákveða áfengislagana einkarétt ríkisins á smásölu áfengis og þar var reyndar verið að sko framselja einakona stöðu til einkafyrirtækis og við hjá félagi atvinnurekenda sendum fjármálaráðuneytinu erindi og sagðum hérna þarf þessi framselda einkasala ekki að fara eftir sömu reglum til dæmis gegnsæi viðskiptum við birgja og jafnræði eins og ríkisbúðin þurfti að gera. Og svo var það bara nei, þetta er einkafyrirtæki. Það er ekki að fara eftir neinu reglum í því efni. Sko, ég fæ allt léttinni mitt í gegnum svona vínklúbb sem ég er í. Það er hérna vín sem kemur bara aldrei við í vínbúðinni og það starfa margir tugir slíkra klúbba og eru þúsundir manna sem kaupa sitt léttin þannig og það er aldrei gerð neina athugasemd við það. Ég get fengið afhentan óopnaðan bjór bara í 10-11 og Keflavíkurflugvelli þar sem að lögreglumaðurinn stendur við hliðina á manni og var að kaupa sér kók sko. Það er ekki hægt, við prófum það, það er ekki hægt, við prófum það við ég prófaði það, ekki vel. Þá hefur þú bara, þér orðið á eins og mér, en við prófum þetta. Og þetta getur maður gert bara í vegasjoppum sem eru með sko veitingasölu og vínveitingaleiðum, bara mjög auðvelt að kaupa bjór og hafa hann með sér. Það er ólöglegt bara reynilega, samkvæmt lögum. Samkvæmt lagabókstafnum það má það ekki, það er ekki gerað neinar athugasemdir. Ef þú myndir reyka pub hérna niður á Laugavegi, þá máttu ekki til áfengi út af pubinum. Lögum skal land byggja en ólögum land eyða. Það er búið að leyfa sko hérna smásölu framleiðenda á framleiðslustað. Þar vantar eitt inn til dæmis. Þar var hins vegar sko það var okkur sem var búið að eiga sér stað mjög lengi áður en að lagaheimildin kom. Og aftur athugasemdalaust. Af hverju var það athugasemdalaust? Jú, mögulega vegna þess að þessir viðskiptahættir misbjóða einhver almennu siðferði. Það hérna, ef svo væri, þá myndi til dæmis þessar hérna, 30 netverslanir sem eru starfrættar í dag hafa mætt allt öðrum viðbröðum. Ég er þeirrar skoðunar að sko, áfengislögin eins og þau eru séu komin úr takti við réttarvitund almennings og það er aldrei gott. Ég held að, og það er líka kennimálsins áfengislöggjöf, sko, vegna þess að það er dæmi löggjöf, nú kom hérna sala af framleiðslustað fyrir minni fyrirtæki, þar átti tvennt að koma reglugerðum magn og lýðheilsumat á þessari aðgerð, hvorugt hefur átt sér stað. Það er að segja, þú getur keypt bara heilan vörubíl og vilt í því dæmi, og það er ekki búið að gera neitt lýðheilsumat á breytingum. Ef við tölum það að þá getum við farið tilbaka bara til þegar að bjórinn var leyfður. Þá var áfengisneysla í landinu mjög lág, það bil 4 lítrar. Þá var svipuð umræða svo Ólafur núna breytingar á áfengislöggjöfinni, hvað skeður og það var alltaf sagt að það skeður ekki neitt með bjórnum og alls konar svona hlutir. Þó að það hafi ekki orðið heimsendir við það, þá fór sem sagt allt í það far sem að lýðheilsusérfræðingar sögðu. Þessu áætlunin, það má gera ráð fyrir því að það fari upp með svona 2 áfengislítra af hreinu vínanda per persónu á einhverju tilteknu tímabili. Og það er það sem hefur skeð. Kerfinu sem erum við núna, þá erum við með ágætis árangur. Það er þetta íslenska módel sem er bara mjög víðtækt breytt, gagnreynt módel sem byggir á mörgum þáttum sem er haldið okkur bara í fínu lagi. Ef við tökum einhvers konar, segjum bara að ídrustu hagsmunir myndur á það og það væri bara allt gefið frjálst og menn mætti selja áfengi bara
hvernig sem og hvenær sem og allt þetta, þá vitum við það að effektin svona cirka 4,5 lítir á meðalneysluna og talandum opinberra rekstur og allt þetta og aðhaldi opinberra rekstur, þá erum við bara búið til alls konar útgjöld í samfélaginu sem eru mjög veruleg. Þannig að þetta í raun og veru sérstaklega eftir að menn eru búin að fatta að þetta ekki alveg að gera sig í þessu lagaleysi, að þá erum við komin inn í nýja umræðu sem bara hvernig hvaða áfengispólitík ætlum að hafa í þessu landi. Og það mjög skemmtilega og valið umræðu og við þurfum auðvitað að taka hana. Ég nefndi áðan að áfengi væri ekki eins og hver önnur vara. Mér langar aðeins að spyrja þig, Ólafur, liggur ekki alveg fyrir að fólk í vanda og ungt fólk og þeir sem við viljum að njóti ákveðinar verndar kannski umfram aðra, liggur ekki alveg fyrir að bara sólarhrings aðgengi eða fullt aðgengi að áfengi hvenær sem það eitthvað, það umhugsunar efni gagnvart þeim sem að við viljum vernda og gagnvart fólki í vanda. Sólarhrings aðgengið hefur nú bara verið þarna síðan ég var unglingur. Það har aldrei verið neitt vandamál að útvega sér áfengi. Það er víst leigubíla að þú gast panta góðan bíl og fylgdi vodkaflaska. Þeir eru enn á stjái. Ég held að ég hef nú gert það sjálfur í einhverjum eftirnátpartíum, en ég var nú svona bara hálfsmeykur allir löggan komi nokkuð og svona, þannig að það er svolítið öðruvísi í endurminningunni að gera það. Þetta nú gömul saga á ný, að það alltaf hægt að verða þessu út áfengið. Það að mínum að þetta miklu betra að hafa sem mest af versluninni innan ramma lagana upp á borðinu heldur en undir borðinu. En allar tölur í öllum löndum segja að aukið aðgengi að áfengi, aukið neyslu áfengis. Já, en þarf það að vera ríkiseinkasala. Hún undantekningi frekar reglan til dæmis í Evrópulöndum, hún er tíðkast á Norðurlöndunum, annar staðar en í Danmörku, en annar staðar ekki. Og ég sé ekki að það sé endilega minni vandamál í þeim ríkjum heldur en þeim sem að leyfa bara svona almenna sölu áfengis með einhverjum skilyrðum, einhverjum lagaramma. Ég nefndi þetta áðan að einkarétturinn er orðin hólureinan. Það er sagt að hann sé hornsteinn áfengisstefnunar, en það er ekki alvöru einkaréttur lengur. Og við getum líka nefnt áfengisauglýsingarnar. Það er gert, löggjafurinn gerir ráð fyrir það séu bannaðar og ekki til. Það eru enga síður aðstæður kringum okkur. Á þessum erlendum miðlum og hafa náttúrulega, þetta hefur lengi verið þannig að Íslendingar hafa haft aðgang að áfengisauglýsingum í gegnum erlend blöð og tímarit, í gegnum sjónvarpsútsendingar í íslenskum miðlum. Þú horfir á útsendingu frá einhverjum íþróttakappleik á íslenskri sjónvarpsstöð og þar sérðu auglýsingar frá Heineken, en Egils má ekki auglýsa þær. Og með tilkomu samfélagsmiðlana síðan hefur þetta gjörbreyst og þessar auglýsingar eru allstaðar í okkar miðla umhverfi, en af því að löggjöfin gerir ekki ráð fyrir það séu til, það var engar reglur þar. Löggjöfin gerir heldur ekki ráð fyrir það netverslun séu til, hún fjallar ekki hana, og fyrir vikið eru engar reglur. Þannig að ef við viljum nálgast þetta út frá lýðhelsu og forvarnarsjónarmiðinu, er betra að eins og pólitíkin hefur gert undanfarin ár, að stinga höfðun í sandinn, láta þessu þróunin hafa ekki átt í stað og segja að það þurfi enga breyta, eða að reyna einhvern veginn að ná utan þróunina og setja henni einhvern ramma og reglur og hafa fyrir vikið einhver áhrif á hana. Ég held að það sé miklu skynsamlegri og raunhæfari leið. Síðan er það þessi umræða magn vínanda á mann. Það tók ákveðið stökk með bjórnum. Þróun reyndar síðustu 2 ár, samkvæmt tölum Hagstofunnar, er að það að draga úr neyslunni. Nei, drikkir að auka, segir Valgerður Rúnarsdóttir, yfirlæknir S.A. Já, ég er bara að horfa á Hagstofutölunar. Það eru mjög getur tekið þær. Mér langar aðeins að bregðast nefnilega. Ég býta aðeins rólega samt. Af því þú talaður lýðhelsu módelið, eða lýðhelsu fyrirkomulagið, og það eru, þú segir réttilega, það eru margir þættir í því. Þegar ég er unglingur, þá er náttúrulega ástæða til dæmis í unglingadrykkju fullkomlega skelfilegt. Bara götu drikkjanir í bæ hverja helgi. Tók fleiri ára að koma sér í stand. Já.
og þar spila náttúrulega svo margt annað inn í, alls konar félagslegir þættir, samstarf, foreldrar á skóla, opinbert félagsstarf, hinn á þessi samtökur sem framvegis og ekki síst bara betri samskipti barna og foreldra. Ég meina, ég tók þátt í alls konar þegar mín börn eru unglingar, foreldraröldi og vakt á skólaböllum og alls konar hlutum sem að foreldrar mínir hefði ekki látið sér detta í huga að vera einu sinni til, sko. Nei, bara mér. Á sama tíma þess að þetta gerist og dregur mjög úr unglingadrykkju og hún verður minna vandamál. Þá náttúrulega, sko, margfaldast aðgengið áfengi. Sölustöðum ÁTVR fjölgar margfalt, veitingastöðum fjölgar margfalt, neyslan á mann eykst verulega, en þetta vandamál hins vegar batnar á sama tíma, sem segir mér að neysla á mann ekki endilega mælikvarði á vandamáli, og ég hef reyndar lengi sagt það, sko, að áfengi stefna sem miðar að því að fyrst og fremst að minnka alla neyslu á hættu að missa sjónar á hinnu rétta markmiði sem að minnka misnotkun. Það er svo margir punktar, sko, núna með okkar byrja bara, og þú veist, með sölufyrirkomulagi, ríki, ekki ríki. Nú er ég, sko, það getur vel verið, sko, Ólafur er náttúrulega fullur ákveðna hagsmunasamtaka sem er í viðskiptum, og í viðskiptum vil maður græða peninga. Og það er bara óhjákvæmilegt, maður sér það til þess bara þegar að þessi opinberu fyrirtæki með þetta, þá fer þó allavega það sem kemur inn í það sem þetta kostar. Meðan að þeir sem eru þá reyka fyrirtæki borga við sína skatt og skildur og allt slíkt, en það er bara þessi eðlis að þegar þú ert í business þá ertu selja sem mest, og það verður við þetta var við. Aðgengi eru þetta alltaf stórt atriðið, því meira aðgengi, því meiri drykkja, og talandi þegar koma auglýsingar, og þá getur við tekið bara dæmi núna, sko, það er ekki neyðarástand í áfengisölu. Ef fólk getur köpið sér áfengi, þá er það bara innan seilingar. Nú erum við að fá svona eitthvað svona nýja sýn af því að við tökum bara, sem ég hefur fundist alveg einstaklega óviðeigandi, að fyrirtæki eins og Hagkaup, í eigu okkar lífeyrissjóðanna miklu leyti, skuli ekki bíða eftir því að það sé lögulegt að gera eitthvað sem þeir eru að gera, og þeir hafa reyndar ekki sýnt þetta lögfræðis sem þeir segjast hafa að baki sínu, en á því svæði, Skeifusvæðinu, í 300 metrar radíus, það eru 4 áfengisverslanir. 3 svona einhverja sem eru semst að mínum að ólöglegar, og svo er áfengisverslu ríkisins. Og þetta verður auðvitað til þess að þegar að framboður svona mikið, þá koma auglýsingarnar líka, og mín innkoma í þennan bransa eru auðvitað fyrst og næst út frá velferðarsamtökum og velferðarsamtökum sem eru fyrst og næst að verja þarna réttindi barna og ungmenna. Áfengisauglýsingar, bæði ólöglegar og ekki ólöglegar, og alls konar kerfilauglýsingar, þær hafa líka fengið að slæti gegn. Það eru mjög fáar ákæru gefnar út í því sambandi. Og mörg á síðan er ekki. Fyrir utan það, og svo er það alveg klart mál, áfengisauglýsingar virka mjög vel, og ég get bara tekið nokkuð dæmi, ég er sjálfur, sko, ég er því lukkulega hlutur ekki, ég er afi, sem er yndislegt að vera. Og ég er að við sittum ég og afastrákurum sem er mikið áhuga á Star Wars, myndunum, og við erum að ræða þessi sverð þarna, grænusverðin og rauðusverðin og öll þessi tákn, og ég veit ekki neitt, og þá segir hann alltaf að við skulum bara googla þetta, og hann á svona eitthvað gamlan iPad, og við förum að googla þetta, og hann kemst á síðu sem er alveg greinilega síða fyrir 8 ára barn. Allt umhverju síðunar þennin, og það er Star Wars. Það sem kemur þar inn, það er fyrst kemur veðmálauglýsing, svo koma nokkar áfengisauglýsingar. Og þá fór ég að hugsa, við getum auðvitað ekki verið með eitthvað svona system þar sem að bara við veitum bara óheftan aðgang af börnum og ungmennum með alls konar svona áhrif sem er ekki. En ekki samt að kljást við allan heiminn eins og þú ert að gera þarna, og annað er það sem við höfum stjórn á hér. En svo er það ekkert mála, sko, þú getur ekki byrt hitt og þetta á samfélagsmiðlum. Ég meina, það má ekki byrta myndir af naknu fólki á einhverju samfélagsmiðlum, þá bara er það feita út. Ég held að ég fari með réttmála í Noregi, þá er einhver filter á áfengisauglýsingum á samfélagsmiðlum. Þannig að það er talandi tæknin og nýja tækni, þá er auðvitað að gera það. En ég bara áreita það, við verum að vera með einhverja stefnu í samfélaginu í þessum viðkvæma málaflokki sem vendar til með börn og ungmenn og þessa viðkvæma hópa gagnvart þessu. Það er rosalega þægilegt að geta. Það er allavega báðir sammála að það er algjört stefnuleysi í gangi. Já. Nei, sko, ég myndi ekki segja stefnuleysi, ég myndi segja að við erum með kerfi þar sem að fullt af fólki fer ekki eftir, og með ekki búið að breyta þá er það ólöglegt. Ef það er þörf sem ég sé enga sérstakka þörf að taka upp áfengislöggjöfina.
Ég er ekki sammála Ólafur því að það sé einhverja tæknibreitingar sem gera það er hægt að selja allstar. Það bara samfélag oft með takmörkunum, til dæmis í viðkomu vörutegundum og öðru slíku. En ég get alveg sammála því ef við förum að ræða áfengislöggjöfina, þá ég náttúrulega fulltrúi þess fólk sem vill hafa lýðheilsumarkmiðin númer 1, 2 og 3 og svo viðskipta sjónarmiðin númer 4, 5 og 6 meðan að kannski Ólafur og hans fólk vill auðvitað setja viðskiptin ofar því sem ég stend fyrir. Þú viltu öll áfengissala utan veitingahúsina eigi sér stað hjá ÁTVR? Nei, ég bara segja það, við erum með kerfi sem núna og það hefur verið tiltölulega mikið sátt áfengisstefnu Íslendinga. Við erum með fyrirtæki sem á alþjóðlegum markaði að selja forvarnamódel sem við höfum sannrækt hérna í Íslandi. Ólafur talaði áðan af það þegar það var ungur maður og það var ákveðin óreiða. Ástandi í kringum 80-90, það tók bara 30-40 ára að koma okkur þangað sögum hinn dag. Þess vegna finnst mér þetta mjög dýr tilraun ef við ætlum ekki að fara til lögunum, hleypa þessu svona slæta yfir þetta og láta þetta fara einhverju þróun sem ekki góð. Ólafur, hver munurinn á því að þú sennilega spennir á því bílbeltið þegar þú ekur á milli hverfa, hvort sem þið líkar það vel eða ekki, því að ríki segir þér að gera það og þú undirgengst það bara, það löggjöf, við þurfum að hafa bílbelti, annars brýtur lög. Bursið frá því hvort þú stefnir lífið þín og heilsu í hættu eða ekki. Hver munurinn á þessu að þú lætur það yfir því ganga að spenna bílbeltið og að þú sættir þig ekki við að áfengi sé þannig efni, varasamt fyrir marga og að það sé bara best að ríkið sjáu sölu þess. Eins og hérna, þá ég að tala utan veitingastaðan. Í fyrsta lagi þá hann kannski bara þannig að hérna, það svona almenna heilbrigðis skynsemi að spenna sig bílbeltið og ég sé líka þegar þegar ég fer í frí til Spánar og Þýskalands að þar gerir fólk það líka og gengur bara vel. Þar sé ég líka að hérna, það áfengi til sölu í almennum verslunum og það ekki neitt ófremdar ástand sko. Hérna, þannig að það kannski svarið við þeirri spurningu. Það eitt og annað hérna, í því sem Árni búin að vera að segja til dæmis þetta með að, sko, að peningarnir sem koma inn fyrir söluna fari þá í það í hvað við að segja, kostnaðin við áfengisvandamálið. Það mjög algengur misskilningur til miður að sko ríkið sé að græða stóra peninga á áfengis einkasölunni. En þetta græðir ríkið furðu lítinn pening. Já, græðir bara eiginlega ekki neitt á henni sko. Það skilur ekki hvernig þeir fara að því að klúðra þessum rekstri. Ef þú sundurliðar áfengishlutann og tóbakshlutann sko, þá sannlega mjög lítil framlegð af áfengishlutanum hjá áfengis- og tóbaksverslunni. En ríkið hefur eins og gríðarlega tekjur af áfengissölu í gegnum áfengisskattana. Það hefur haft meiri tekjur af áfengisskattum heldur en að veiðigjaldi til dæmis undanfarin ár. Og þannig að hérna, það tekjur sem að koma í ríkiskassan alveg sama hvort að hérna, það ríkið sem selur vöruna eða einkaaðilar. Og snýst fyrst og fremst sko, forgangsröðum bara í ríkisfjármálum. Hvert stjórnmálamenn vilja beina þeim peningum, hvort að þeir eiga að fara í meðferðarúrræði og forvarnir eða eitthvað annað. Þannig að það að sko ríkis einkasölu fyrirkomulagið sé einhver tekjulinn fyrir ríkið, það rauninni bara úrelt röksemd og rauninni búið að sína fram á að hún stenst ekki. Sko. En það þetta með börnin og áfengisauglýsingarnar sko, og ég bara alveg sammála því að það á ekki að beina þeim að börnum. En eins og ég segi, eins og ég nefndi áðan, það allt í okkar miðlaumhverfi. En löggjafinn gerir ráð fyrir þessi ekki til og þessum eitthvað reglur. Og hérna... Það þetta mjög skýra áfengisauglýsingar. Það bara bannaðar. Já. Það samt þarna á sko miðlum sem allir íslensk stjórnvöld hafa enga lögsögu yfir. Já. Og hérna, og þá spurning ég hver rétt að nálgunin í því. Og við höfum sagt lengi, miklu nær að fara allir með sænsku leiðina. Að segja áfengisauglýsingar bara til og eiga verið leyfilegar en með mjög skýrum takmörkunum það að hverjum það beinast á hvar þar birtast á hvaða tíma í sjónvarp og útvarpið eru birtar og svo framvegis. Við fyrir nokkrum árum sömdum sko drög að siðareglum byggð á sænsku löggjöfinni af því að það innan okkar vébanda mörg fyrirtæki í framleiðslu og sölu og áfengi. Og svo við erum bara tilbúin að stofna siðanefnd og láta okkar félagsmenn undirgangast þessar reglur, rétt eins og til dæmis bara siðareglur, auglýsingarstofa eða eitthvað álíka.
og höfum auðvitað sýnt ráðuneytum og þingnefndum þessa leið margoft, en það er alltaf sama niðurstaðan. Það er ekki kjarkur til að breyta nokkuð sköpuðum hlut og meðan á þróunin sé bara stað, en stjórnvöld og þeir sem eru í forvörnum á þeirra vegum missa tækifæri af áhrif á hana, og það, ég skil ekki hvernig út frá lýðheilsu og forvarnasjónarmiðinu það getur verið gott. Hver er skoðunin, Ólafur, á stórauknum sýnileika áfengis á íþróttaviðburðum? Nú blöskra bara mörgu venjulegu fólki að það fara að horfa á handbolta, fótbolta og meðbörnin og barnabörnin og allt vaðandi í áfengisneyslu yfir miðjandag á íþróttaviðburðum. Það er ekki gott að blanda saman viðburðum fyrir börn og slíku, Nei. Það er eitt með okkur að koma áður fyrir mig áfengisneyslu, þú sagði með ríki og ekki ríki. Þannig að það sem við erum að lenda í núna, nú fáum við fullt af póstum og við fáum líka í sambandi íþróttaleiki og annað slíkt. En málið er það að það bara kemur ljós til, þeir eru margir söluaðilar í þessu. Þetta er svipað eins og eldgamla þegar tóbakið, þegar var byrjað að hætta að selja, það mátti ekki selja tóbak undir 18 ára. Þá tók bara fleiri ár að fá fólk til að fara eftir því. Það sem er miðað við ríki og einkaaðila er að það er ákveðin hvati í að selja sem mest eða út einkaaðili, að því út í business. Ríki hefur ekkert enga rakk af því að selja eins mikið áfengi og hægt er. Það er sennilega betra fyrir ríki að selja minna áfengi upp á allan kostnaðsingum í heilbrigðiskerfi ef því er að skipta. En það er líka þetta og svo er auðvitað þannig að ég gerði sjálfur sjöföldun á skorpulifur á alls konar slús, það verður nefnilega gaman þetta þinglæknana, þeir taka nú bara heilan dag undir áfengi núna í ráðstöfnu. En það sem er líka þetta að það er þetta system eins og einn salinn sagði og hefur haldið startastöðu fram, hann segir unglingar kaupa í ríkinu. Og nú hefur sjálfur gert marga kannar í sambandi við hvernig fólk er að nálgast áfengi. Og það er svona fingur annarra handa þegar kemur átíðaferðin inn í þetta. En við höfum dæmi bæði af vettvangi og bara reynilega frá foreldrum. Þar sem að til dæmis, og við vitum bara að 13 ára barn kaupi bara með sínu korti áfengi af einhverju erlendri netsölu og það er bara komið heim til kortir. 13 ára og svo fer við komandi móðir og hún segir bara ég fer í lögreglu og ætlar að kæra þetta. Og þá kemur þetta ákveðið vandamál upp. Það er það þegar þú tilkynir svona mál til lögreglu, þá er þetta ekki bara lögbrot áfengssölu, heldur þetta barnaverndarmál líka. Þannig að foreldri sem á barn sem lendir í þessu, lendir í þeirri klemmu á ég að fara að melda þetta, þannig að barnið mitt lenda á skrá fyrir hjá barnaverndaryfirvöldum eitthvað slíkt. Þannig að söl fyrir komulagið og það er þannig að þú talar með haldbæra sannan. Ég er algjörlega með haldbæra sannan, ég er bara með algjörlega og það er alveg og það er örugglega einhver svona mál í gangi vegna þess að freisti vandinn að þetta að selja og vera ekki að gera neina svona hluti. Þetta er svipað eins og margir veitingastæði voru í gamla daga þegar fóru að ganga illa þá seldu við hverjum sem var á þess að segja það sé eitthvað. En það eru hnökrar í systeminu. Einhver forsvarsmaður netsala, erlendur netsali, hann sagði áfengisverslun ríkisins seldi unglingum og sagði þá að eftirlit hjá þeim klikkaði skilríki eftirlit. Átíðaferði með skilríki eftirlit innan hús sem eru 20-25 ára gamalt fólk sem fer og reynir að kaupa áfengi og þá er það spurning hvort að vísa frá skirtinni eða ekki. Ef það vísar ekki skirtinni þá er það ekki gott. Þetta yfirfæri menn þá áfengisverslun ríkisins sé að selja bara fullt af unglingum áfengi. Þegar að staðreyndin þessi þó að það klikki þá er ekki verið að brjóta lög vegna þess að þeir sem eru í tilrauninni hafa aldur til þess. Þegar við kíkjum á unglingaumhverfið og tölum við fólk út á vettvöngum og spurnum hvar færðu áfengi, þá er það þannig að það eru þessir menn sem Ólafur segir sem koma á svæðið unglinga og selja landa og allt þetta dótari og hvað sem þau vilja á einhverjum eftirlitsslutum svæðum. Það er líka því mjög algengt að eldri systkini og jafnvel ættingar kaupi fyrir börnin sín. Svo erum við að sjá þriðja faktorinn sem er netsala. Það er að segja bara unglingar virðast í einhverju tilfellum þó að einhvers staðar sé allt í fínu, að þá er einhverjur af þessum sem er að selja sem er ekki með nokkurt einast eftirlit á hverju að selja. En við erum sammála með ekki 13 ára gamalt barn fengi nokkur sinni afgreiðslu í átíðaferð. Átíðaferð, fyrir utan hvað er þið brjálæðislegt mál ef það kæmi upp hjá þeirri stofnun. Er þarna ekki komin ákveðin munur, Ólafur? Já, þetta kemur mér nú aðeins á óvart af því að það sem ég hef að minnsta kosti prófað að versla við netverslanir, hvort sem það er ríkisbúðin eða einkaregnar, þá þarf ég að nota rafræn skilríki til að bara
geta framkvæmt kaupin. Þannig að það þá, ég veit ekki hvernig það á sér stað, einhver nappar síma foreldrana eða eitthvað slíkt til þess að fá slíka afgreiðslu. Þetta var bara unglingakort, bara tilfellsögur. Það kemur mér spánstur í sjónir, af því að hann segist það var sannanir fyrir þessu. Já, eins og ég segi, það kemur spánstur í sjónir, ég skal ekki rengja það. Það sem ég hef reynt í þessu er að maður þarf að framvísa rafrænum skilríkjum, sem sagt þegar maður framkvæmir kaupin, og aftur skilríkjum með mynd við afhendingu, þannig að það er rauninni tvöfalt skilríkja eftirlit. Hinn dæminum að fólk sem ekki vunað aldrei fái afgreiðslu í vínbúðunum, þekkir maður vel og þau eru býsna mörg. En það var þetta sko með þannig að ríkið hafi engan hvata til að selja meira. Sko það var einu sinni þannig. Þegar ég hafði fyrst aldur til að fara í ríkið, þá fekk maður afgreitt sko yfir borð í á Snorrabraut eða Lindagötu eða Laugarásnum. Og þurfti að vita nákvæmlega hvað maður ætlaði að kaupa áður maður mætti. Svo breyttist þetta í svona meiri sko stórmarkað, eins og maður segja. Og sem ég segja, á þessum 30-40 árum sem að tók að ná tökum á unglingadrykkjunni tvöfaldaðist sko áfengisneysla á mann, útsölustöðum ÁTVR fjölgaði 4-falt og opnunartíminn lengdist og það var farið að halda námskeið og opna einhvern svona uppskriftavef og auglýsa stærsta vínbúðun okkar er á netinu og svo framvegis. Þannig að ÁTVR stundar markaðstarf og auglýsingar er stöðugt að í rauninni greiða aðgang að áfengi og ég ætla ekki að halda því fram eitt augnablik að það sé slæmt. Það er bara viðbragð við kröfu neytenda og ósköp eðlilegt og viðskiptahættir sem eru engan veginn úr takti við kröfu og réttarvitund neytenda sko. Þetta líka náttúrulega bara markað, mér dættur ég með því fleiri sem komin inn á þetta, því meiri samkeppni og mér dættur ég að því ég lenti ykkur umræð fyrir svona 2 árum, 3 árum jólabjórin. Það voru allir að framlega jólabjór og þá held ég að menna þurfti að hella niður fyrir einhvern ákveðin tíma sem má auðvitað vera það er auðvitað eitthvað krítist að það mátti ekki selja þetta eftir einhvern ákveðin tíma, en allavega þegar fóru að kíkja framleiðslutölunar þá var allir að segja að það er ekki hægt að selja þetta og þá var það þannig að það var búið að framleiða svo mikið af jólabjórum og það var ekki fólk til að drekka þetta allt saman. Þannig að það var svo mikið samkeppni að komast þar inn að það verður alls konar svona faktor og ég ætla ekki að auðvitað viðskiptalífið að vinna á sínum forsendum og geri það auðvitað er samkeppnin að við erum góð og allt þetta þar en það sem við gerum auðvitað dálítið setjum strik undir það er auðvitað þegar maður er með gríðarlega viðkvæma vörur. Mér finnst líka allir með ef við sjáum núna þetta regluleysi í púðadótinu þegar verið að selja fólki nýkontipúða sem er eins og bara hálfu síkartupakki sem hlutur í munnunar og að við sem ekki búin að sitja það inn í tóbakslögin sem eitthvað svona vendandi ákvæði. Ég sé þessar nokkra vörutegundir bara sem vörutegundir sem þurfa einhvers konar umgjörð sem að passar upp á alls konar þætti. Þú telur að vilja ríkisbúð fyrir púðana og tóbakið? Nei, ég myndi vilja setja púðadóti og allt undir löggjöfina. En þú telur svo að myndir vilja ríkisbúð? Myndi það hjálpa? Ég veit ekki hvort að það myndi... Þú segir að það virkir svo vel í áfenginu, myndir vilja ríkisbúð? Það má vel vera að vera stjórn. Og tóbak og sígarettur, hvað er það? Ég bara segja, ef þú tala um áfengi þá gett, við höfum náttúrulega tökum tóbakið. Við gerðum í Hafnarfirði þegar breyttist löggjöfin með tóbakið. Þá var það þannig að 10 árum eftir að lögin voru breytt, þá voru 70-80% versluna en þá að selja krökkum undir aldri svoleiðis tóbak og ef verslunni getur ekki gert það, þá er ég alveg sammála ríki verður það bara að taka að sér. Það er nefnilega áhugavert að snúa dæminu við og segja það er oft talað eins og ástandi sem var fyrir 30-40 árum sé ennþá að ríkið hafi raunverulegan einkarétt að sé mjög takmarkað aðgengi að áfengi og þessar undantekningar sem ég var að lýsa áðan séu bara hið verstamál og þá veltum við þá fyrir okkur hvað þarf til að geta snúið aftur í þetta 30-40 ára gamla ástand sem að fólki finnst svo eftirsóknarvert. Það myndi þurfa að fækka vínbúðum ÁTVR 75%, loka þeim hingað og þangað landið. Það myndi þurfa að taka vínveitingaleyfið af ótal veitingastöðum. Það myndi þurfa að fara í allar netverslunarnar sem eru núna regnar og loka þeim með lögregluvaldi og ákæra og fangelsa forsvarsmennina. Út í hvað erum við þá komin?
bara í samanburði við, eins og ég sagði að löndin sem við förum til í frí, þar sem er allt annað viðskipta umhverfi í þessu og virðist bara ekki vera neins sérstök lýðheilsu og til staðar. Sko, af því að ég get nú glattið með því, sko, að þegar við tala svona fyrirkomulag og allt þetta, að áfengisneyslu í suðurinu hún að minnka í heitulöndunum. Franskir vínbændur hafa stórar áhyggjur. Ég fór að kíkja það var ekki ég kíkti á rannsókn út af hverju, menn auðvitað kíkir fólk á þetta, hvað er í gang, hvaða faktor þetta? Skotar sig ásamt Íslendingum eina þjóðin ef við horfum okkur nær sem auka drykkju núna. Ég var sem sagt í raun og veru, ég kíkja á þetta, hvað er það, hvað þættir eru það? Við vorum að tala um íslenska mótil á hann og það er bara eitthvað sem er í þróun og það er einn á mörgum þáttum. Það eru margi þættir þar. Það er félagslífi, það er íþróttarhefingi, það er alls konar aðila, það er sörufylgum og allt þetta. Svo kíkir maður á suðrið og maður sér einhverja tölur að fara niður. Þá er það einfallega þannig þegar grant er að gá, þá er það eitt í þessu stóra mengi sem eðli vinnunar. Þegar að vinnan verður típisk 8-4 vinna og síðastan fyrir út, sem er matur og neysla áfengi og drykkjum. Leið og samfélagsbreytingar að breytast, þá kemur það sem effekt á lækkandi áfengisneyslu þar. Það er einn liður í þessu. Einn liður í búðinar og talandi þetta að við erum búin að vera íslenska mótilið, þetta er 30-40 ári. Ég sjálfur að þeirri kynslu að þegar ég var í barnaskóla, þá var almennt drykja á böllum fyrir hjá 13-14 ára krökkum. Allir eitt og drukku. Kringu 90 í sakalegri bylgju. Og þess vegna er þetta bara það er bara unnið á öllum plönum, sölufyrirkomulagið, aðgengið, verðið, þarna samskipti foreldra, alls konar svona vendandi faktorar og Þórólfur Þórlinsson sá merki félagsvísindamaður, þetta er bara alveg sannreynd útflutningsvara, þannig að við þurfum að halda því, þess vegna er ég kannski vill benda Ólaf á þeim á það að það auðvitað ekkert að taka eitt út engjun og segja að það er allt í lagi, það er svo gott ástand. Nei. En þú þeirra skoðanar Árni að ríkið hafi ákveðið forræðishyggju hlutverk? Sko, ég bara, það sem ég segi, við verðum bara að hafa kerfi sem bara virkar og við verðum að standa vörðum barn og ungmenni í þessu landi. Það er náttúrulega 1, 2 og 3. Já. Við erum næstu í búinu með tíman en Ólafur, mér langar aðeins að svona í lokin því fleiri rannsóknir sem eru gerðar á áfengi í rauninni því meira vitum við skaðsemi áfengis. Það er svefnleysi, ég nefndi áðan 7-falt nýgengi skorpulífurs á Íslandi með aukinni drykkju. Gamalt fólk er og miðaldra er í auknum mæli að lenda í vanda vegna áfengis, auk þess sem að maður veit nú aldrei hverju maður á að trúa varðandi unga fólkið en ég hallast nú heldur á því að þau gögn sem Árni hefur aflað meðal annars á félagsmiðstöðunum bendir til þess að unglingadrykkja sé aftur að aukast. Að sko með öllu því sem við vitum um áfengi sem krabbameinsvaldandi þátt og allt þetta er ekki eðlilegt að maður í þinni stöðu líti í auknum mæli til þess sem við byrjuðum á að ræða sem voru lýðheilsuáhrifin. Sko, það eru bara svo margar vörur sem eru varasamar ef það er nýtt í óhófi og áfengi hefur vissulega þar ákveðna sérstöðu sko. En bara af því vorum að ræða hérna til dæmis minnkandi áfengisneyslu í mjög mörgum Evrópuríkjum og nú bendi ég aftur á opinberar tölur segja að það sama sé að gerast hér hvað varðar sölu áfengis. Þetta verður ekki til vegna sko forsjárhyggju ríkisins eða því að það eru teknar upp ríkisbúðir til dæmis í Frakklandi. Ég held að frakkar myndu ekki láta sér það vel líka svo að ég taki nú bara ekki djúpt í árinni. Þetta gerist einfallega vegna upplýsingar neytenda og ég held að fleiri og fleiri, já, kynni sér þessi mál og takja ákvörðunum að neyta áfengis í hófi eða ekki meðal vegna heilsuáhrifana. En að það er að hafa vit fyrir fólki með ríkisforsjá er svona bara í mikilli andstöðu mínar grundvallar lífskoðanir. En sko ríkið er samt að hafa vit fyrir þær þegar segir þeirra spenna ríkisbeltið í bílnum. Ég þarf ekki neina löggjöf til að vita hvernig ég á að hafa með skynsamlega í umferðinni sko. Það er eitt ágætt svona ef við erum að endila sko með auglýsingarnar. Því að sko einn útstundingu var sko að vera með áfengisauglýsingu 0,0 og að því að ég var einhvern veginn að ræða mannsins að áfengisauglýsingar virki ekki, það er bara fólk skiptur áfengistegund
En auðvitað virka auðlýsingar og nú er að koma nefnilega, nú eru menn búin að auðlýsa áfengi sem 0,0 þó þau séu aðalega auðlýsa áfengi og við höfum grýtt sér að Ríkisútvarpi fyrir að setja svona 0,0 bara örskota stund og léttulega hvað það heitir. En það sem góðu fréttan því að áfengisauðlýsingar eða þessar auðlýsingar virka, þannig að fólk auknum að fara út í 0,0. Það klárlega jákvæð þróun. Það eru komnir til dæmis allsendis óáfengir bjórar sem að mörgum þykja bara jafn góðir og þeir áfengu. En ég held að kannski lokapunkturinn í þessu ég held að þurfi að gera breytingar á löggjöfinni til þess að hún taki mið af þróun bæði samfélags og viðskiptahátta og ég held að það sé gott bæði fyrir viðskipti og gleym því ekki til þess að áfengisframleiðsla er vaxandi atvinnugrein á Íslandi og mikla tengingu við ferðarþjónustuna. Það gott bæði fyrir viðskiptin og fyrir lýðhelsu vegna þess að það nást þá hlutur undir löggjöfina sem í dag látið eins og sé ekki til og fyrir ekki gildengar reglur. Ég held að vera þannig, nú erum við komnir að því að það dálítið kjarni málsins, því að nú erum við komið með, það er dómsmál þarna gagnvart ákveðnu fyrirtæki og það mun auðvitað taka sér tíma og allt þetta með öllu þeim kímum og öngum sem dómsmál fari og svo kemur einhver niðurstaði því. Alltaf alveg saman hvernig það mál fer, ef það er bara dæmt eins og ég held að verði þetta sé ólöglegt, að þá erum við bara með þá stöðu sem og þá komið verkefni fyrir Óla og hans hagsmunasamtök að fara að vinna þá einhverju policy making, einhverju nýrri áfengistefnu. En ég held að lagabreytingar sem slíkar í þessu málflokki, tóbak, áfengi, að það er alltaf spurningu svona heildarstefnu, meðan alls konar annað form viðskipta getur verið alveg óháð því hvað það hefur og það er eiginlega efnuna sem slíkir en það er þá bara ný umræða nýja áfengispólitík en við höfum alltaf haft ágætis áfengispólitík. Heyrðu, það búið að vera forvitnilegt að kynnast sjónarmiðum ykkar tveggja sem sumpart eru ólík, eðlilega og ég veit ýmislegt sem ég vissi ekki áður. Kæri þakkir Árni og Ólafur. Takk. Takk fyrir. Og þættinum lokið í kvöld. Við þökkum ykkur hlustendum og áhorfendum fyrir samveruna og þökkum einnig viðmælendum fyrir þeirra merka framlag sem og flesta aðra daga sem við stöndum í dagskrárgerð hér. Þakka mínu tæknifólki og þakka ykkur sérstaklega sem eruð yðin við að deila efni samstöðurinnar. Mörg ykkar eruð mjög jákvæði í okkar garð og gerið okkar efni sýnilegt. Við höfum í rauninni ekki aðra dreifingarleið en ykkur. Ef ykkur líkar við efni samstöðurinnar endilega miðliði áfram eða lækið okkar síður og sérstakar þakkir fær sá hluti ykkar sem styrkir samstöðuna tilfallandi eða mánaðarlega með framlagi og það er hægt að gera með því að fara inn á vefslóðana samstöðin.is og finna þar napp þar sem ástendur áskrift. En á morgun verður eilítið öðruvísi dagskrá heldur en við stöndum fyrir frá mánudegi til fimmtudags. Þá verðum við með beina útsendingu klukkan 4 þar sem Gunnar Smári fær góða gesti til að taka púlsinn á fréttum og þjóðmálum þeim sem að þeim finnst markverðast að ræða og tíðaranda og á laugardaginn mjög áhugavert og fróðlegt helgispjall. Þá tökum við oft lengstu viðtölun okkar á laugardagsmótnum og yfirleitt mjög góðir gestir. Verðum síðan með úrval af efni vikunar einnig á laugardegi og á sunnudag klukkan 20:40 verða þeir bræður Gunnar og Sigurjón Magnús með flaggskip þessara stöðvar að mati margra syni Egils og alltaf vel manna þar og margir halda því fram að þar fari fram besta þjóðmála umræða hverjar viku. En ég heiti Björn Þorláksson og takk fyrir samfylgdina. Verið þið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.